heiti María Lilja og hérna Oddný Eir með mér. Við ætlum hér að kynna fyrir ykkur dagskrá kvöldsins sem þétt sem nær og hér mikið af góðu samtali. Við ljúkum hér þætti á viðtali Björns Þorlákssonar við Jasmínu Vasokovic sem fæddist í Bosníu. Hún að tala heimþrá. Eitthvað svona sem útlendingar á Íslandi finna vissulega fyrir. Ég lágu þeim nú ekki. Hún eiginlega að bera saman, heyrðist mér, ætlar að bera saman sko kosti og galla eiginlega bara í þessum tveimur heimalöndum sínum sko. Já. Og ræða þetta táknmál sem Íslendingar nota, sem reynist stundum þeim sem að koma til landsins er svolítið flókið. Já, hvað hún við táknmál, veistu það? Eða verðum við bara að sjá? Við verðum bara að sjá. Ég held að þetta hið ósagða, hvernig menn svona tjá sig með líkamannum stundum og bara tala einhvern veginn undir rós. Ég get ímyndað mér það. Einmitt, ég get ímyndað mér það líka. Það er mjög gaman að heyra hana, hún bara svo skýr og skemmtileg. Það verður gaman að heyra hennar sjónarhorn. Það MA-dagurinn. MA, það hérna Menntaskólinn á Akureyri. Hann á ekki alþjóðlegan dag. Nei, en það smátenging af því að sko ME, sjúkdómurinn, það komin ný klíník einmitt á Akureyri. Já. Sem heitir Akureyrarklíníkin. Þar sem eiginlega þeir sem eru með svona langvarandi áhrif COVID og þeir sem raunverulega greindir með ME sem þá langvarandi áhrif oft af vírusýkingum oftast. Þannig að til rannsóknar og meðhandlunar og greiningar þarna í þessari klíník. En það þessi svona alþjóðlegi vitundarvakningardagur í dag, svoleiðis að ég fékk formann ME félags Íslands. Já, Helgu Edvardsdóttur og Stefaníu Veigu Sigurjónsdóttur, dóttur hennar. Já. Hún aðstandandi sem þá eiginlega segir okkur svona frá því hvernig að alast upp með móður sem eiginlega, og þær tala hennan sko söknuð eftir oft þessari mannesku sem var, hvernig sá sem eiginlega greinist og líka ekki síður eiginlega þeir sem greinast ekki kannski verða svo ólíkir sjálfum sér einhvern veginn í sérstaklega í orkunni sko. Einmitt, þetta svona sístækkandi hópur að virðist. Þannig að það verður áhugavert að heyra einmitt líka frá aðstandanda hvernig lífi breytist með einstakling sem tapar orkunni heima við. Og við hugsum þetta svona sem að þessi vitundarvakningur, þá hugsaði þetta viðtal til þess að hlustendur og áhorfendur gætu hugsanlega þekkt sína, eða svona væri hljómgrunnur við þeirra sögu að því að það ég held að sé óbærslega margir sem eru ógreindir og fá þá mjög svona, eru greindir með kulnun eða þunglindi eða eitthvað svoleiðis, alls konar annað og fá þá eiginlega svolítið vitleis ráð endurhæfingu. Þannig að þetta er svolítið mikið í húfi að átt að sjá að það þetta, því að það eiginlega bara svona venjuleg endurhæfing gerir illt verra. Þetta áhugavert. Herðu, ég fæ til mín Eyjólf Eyvindsson, góðvinn Rauða borðsins og við förum hérna yfir svona heimsmálin. Svona, byrjunarpunkturinn alltaf rómanska Ameríka og löndin í sósíalismanum og svona við fórum reyndar allan heim svolítið í dag. Svona vítt og breytt og ræddum heimsmálin svona út frá því sem að gerast og út frá sósíalismanum þá svona einna helst. Það var gaman að hlusta á fyrra spjalli þannig að það var ekki tæmt. Nei, við þurftum einmitt að frá að hverfa. Það var þétt setið þann daginn þannig að við náðum svona aðeins að tala í ofboðslega stuttu máli um þetta fangelsi og gengjamenninguna í Rómönsku Ameríku og þetta stríð Trump gegn innflytjendum og svo fórum við svona eins og segjum við vorum komin til Kína og Gaza og þetta tengist allt. Þetta í samhengi. Já, en Gunnar Smári fær til sín konu Rannveigu Ágústu Guðjónsdóttur sem varði doktorsritgerð feður sem beitt hafa ofbeldi.
hún svona velti fyrir sér hvort að og hvernig ofbeldismenn geti breyst og hvort að samfélagi geti gert eitthvað svona til þess að aðstoða þá og hjálpa þeim að verða bættari og betri menn. Virkilega áhugavert og ég held að þetta sé svolítið svona þarft innlegg að við þurfum auðvitað að hjálpa okkar veikustu hlekkjum aftur svona inn á braut. Þetta svona frekar mikilvæg endurhæfing einmitt. Já, ég myndi segja það. Þetta væri það. Þá Björn Þorláksson með viðtal við Þorvald Logason, spillingafræðing, siðferðilega meinsemdir líðandi stundar í þjóðfélaginu. Vaxandi ítök útgerðirnar í upplýsingaheiminum, þeir fara hérna víðan völl, þetta svona spilling og fjölmiðlar, svona saman í einni alslemmu, mætti segja. Virkilega áhugavert. Tala Íslandsbankamálið og ýmis svona, Já, mjög gott og ítarlegt spjall. Tveir fróðir málefni. En við ætlum að byrja hérna rauðborðið á skemmtilegu samtali sem að ég átti borð í Ríkey hérna við bara Faxaflóahafnir. Ég hitti þar fyrir bræður í dag sem að höfðu ekki komist út á sjó vegna öldugangs meðal annars og smá bilunar og ég fekk svona hérna bræða mér borð. Það var engin öldugangur við höfnina, við Reykjavíkurhöfn. Það var eiginlega bara alveg æðislegt veður. En þeir það kjaftaði á þeim hvertuskan og þeir eru bjartsýnir svona fyrir framhaldinu, strandveiðarnar voru að hefjast og þeir eins og segi bara líta bjartir fram úr veginn en þeir fara nú aðeins inn á stóru útgerðina líka og erum með svona pælingar og meiningar að snúa einhvern innvörn í sókn, auglýsingaherferðir jafnvel og annað sem bara koma. Þú var svolítið hillu af þessu trillu sjómannslífinu þannig að maður er bara heppin að þú bara komst tilbaka og Já, ég reyndi að fá pláss hjá þeim en þeir voru bara með lítinn bát já, þetta hefur alltaf verið þetta er svona fjarlægur draumur, þetta einhvern daginn þá mun ég eignast þrillu og gera strandveiðmaður. Kjartan Sveinsson var einmitt í spjalli við Gunnar Smár daginn og þetta er svona mjög heillandi maður getur ekki annað en svona fundið fyrir ákveðinni þrá sko, Já, þetta er svona rómantískt en þeir einmitt sögðu mér að þeir hafa svona rómantíska þrá í þægilega innivinnu eins og til dæmis hérna inn í hlýju stúdíói svona þegar það er vont í sjóin þannig að þetta er kannski svona já, við gætum skipt nema ég fengi þá bara bræludagana sem að væri kannski svona síðara En já, það er bara rétt eftir auglýsingar. Ég bið ykkur bara að doka við og minni á að á samstöðum.is er hægt að gerast áskrifandi og styðja þar með við þetta góða verkefni sem þið hafi hér fyrir augunum og eyrunum. Við bara biðjum ykkur að bíða í örfáar auglýsingar og þá fáum við að sjá strandveiðmenn. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Samlokubrauð, maltbrauð, tjekknesbrauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Þarftu að tala um borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Ég komin til þess að trufla þig aðeins í vinnunni og ykkur. Já, við erum bara svona að fylgjast með strandsveiðmönnum, bara svona í beinni eiginlega. Hvers vegna fóruð þið ekki út í morgun? Það var nú smá bilir í hjá okkur en aðalega út af því að það er bara rosalega mikil alda út í Flóa.
Það er 1,5 til 2 metra haldan. Og það bara of mikið veltingu fyrir okkur. Og hvað þýðir það núna þegar þið hafið bara þetta nokkra daga? Já, það þýðir bara tekjutap, ekkert annað. Þannig að það bara eins og við vitum að þá að veðrið sem stjórnar hvað við getum sótt hart á þessum litlu bátum. Þannig að það er svona bremsa, náttúruleg bremsa. Já. Er maí þá ekki svolítið slæmur mánuður svona til þess að hefja strandveiðar? Best væri náttúrulega ef strandveiðarnar hefðust bara í mars, vegna þess að það er besta fiskirý hérna. Þó maður kemist kannski færri róðra, þá er fiskurinn svo gott fiskirý. Já, þetta væri bara lengra tímabil en sami kvótinn. Já, mætti alveg gera það mín vegna, sko. Það er allavega, en þetta er pólitísk ákvörðun, þannig að við verðum að sætta hvað pólitíkursnir segja og reyna að þrýsta á það ef við getum. Við erum náttúrulega ekki eins öflugir eins og stærri útgerðirnar sem virðast hafa bara óendanlega mikið pening til þess að setja í áróður. Og þeir náttúrulega vinna fyrir sína hagsmuni og þeir hafa burði og getu í það og sumir segja að þetta sé nú frekar óforskammað hjá þeim, sko, hvernig þeir hafa komið fram, sérstaklega í auglýsingum og annað slíkt, til þess að reyna að ræja niður smábátaflotann og strandveiðikerfið. Hvernig hafið þið séð Oceans með David Attenborough? Þar talar hann ansi vel strandveiðar en svona verr stóru útgerðina í rauninni. Ég hef ekki séð það, en ég hef séð umfjöllun það. Ég hef séð umræður þetta á strandveiði spjallinu og Facebook. Já. Og ég veit svona upp og ofan hvað hann er að tala og þetta hefur verið vitað í áratugi að til dæmis botnvörpuveiðar, hvernig þær fara með botninn og þeir sem hafa einhvern tíma séð botntroll og þeir geta ímyndað sér það ef þetta skrönglast yfir matjurtagarðin hjá þeim eða bara bakarinn heima hjá þeim, leggur allt í rúst, all tré brotna, blóm slitna upp. Allt, það fyrir allt í helviti, svo fara enga fugla eða neitt í garðin hjá þér í mörg ára eftir. Ja, það er ekki skemmtilegt. En segðu mig, hvernig hefur gengið svona þessa fyrstu daga? Það hefur ekki gengið neitt sérstaklega fiskirý hérna í Faxaflóa, bara frekar dræmt og mjög dræmt eiginlega, má ég segja. Við erum bræla alla síðustu viku, við fórum 3 róðra og við náðum ekki skammtinum í neinu þeirra. Sjórinn er mjög svartur, suðvestanátt. Hún er aldrei góð fyrir fiskirý hérna í flóanum og þannig að það virðist bara að vera eitthvað dræmt hérna á þessu svæði, en ég hef heyrt að það er betra fyrir vestan og norðan. Er það einhver möguleiki? Getið þið svona hoppað á milli svæða, landsvæða? Nei, við erum fastir við bara veljum okkur svæði í upphafi, það er 4 svæði á landinu og við erum á svæði D, það er hérna frá Hafnarfirði og upp á Mýrar hérna. Svo tekur svæði A við, það nær frá Mýrum og alla vegana vestur fyrir Vestfirði. Og svo tekur svæði B við og annað slíkt, en þú mátt ekki landa á nema þínu svæði. Þú getur í rauninni farið lengst en landa svo, það eiginlega kannski bara er ekki. Já, en við höfum takmarkaðan tíma, samkvæmt lögum eigum við bara að vera úti í 14 klukkutíma. Þannig að það takmarkar okkur svolítið farsviðið. Og svo bát eins og þessum sem ég á sem gengur ekki nema 10 mílur. Það takmarkar hvert þú kemst. Ef þú ætti að hraðskreiðum bátum sem ganga 20 jafnvel meira, þá var það alveg möguleiki í góðu veðri. Ertu búinn að vera í þessu mörg ár? Ég er búinn að eiga þennan bát núna í 2,5 ár. Þar á undan átti ég bát í 12-13 ár. Hætti í millitíðinni, fór að gera annað. Og breytist eitthvað svona á milli ára? Fiskirýnu? Já, það er aldrei það sama. Þetta er bara eins og kannski rjúpna veiðimenn og aðri þekkja, þú færð ekki sömu rjúpun á sama staðnum og í fyrra, Það er bara þannig. Fiskurinn er með sporð og hann syndir bara, þannig sem að hann hefur eitthvað að éta. Já, og það virðist ekki vera nóg hérna í Faxaflóa allavega. Það er vísbendingu það að það er sérlega fiskur í flóanum. Hann hefur svo mikið æti, annað, mögulega, að hann vill ekki taka önglan okkar. Hann hefur bara eitthvað annað að borða. Þannig að á meðan hann ekki svangur, þá fáum við lítið. En af hverju er svona strandveiði? Af hverju ertu í þessu? Mér finnst nú bara mjög gaman að þessu. Mér finnst gaman að sigla, gaman út á sjó, sérstaklega í góðu veðri. En það getur
nú ekki alltaf gott veður. Og svo er þetta frelsi bara sem fylgir þessu svolítið. Og svona öðru leyti sem ég hef gaman af. Og já, einhvern veginn alinn upp bara litlu sjávarþorpi út á landi og það var einhvern veginn bara síaðist inn í blóði hjá manni. Já, lá svona beinast við. Já, ég er búinn að gera margt annað sko í gegnum tíðina. En þetta hefur alltaf verið svona eitthvað sem mér hefur fundist rosa gaman að gera. Þetta til ég að segja mig hvað heitir? Já, ég heiti Garðar Berg Guðjónsson. Takk hérlega fyrir. Já, þið fóruð ekki bræðurnir út í dag, en ég heyrði því svona hvíslaði að einhverjum hérna upp á bakka að þið værið að hugsa að fara út í nótt. Já, það getur vel verið ef að aldan lægir líka. Það tekur smá tíma en það er svona, já, snemma í fyrramálið sem að væri möguleiki. Af hverju eru þið í þessu? Er það þessu bróðinn? Ég bý í Noregi og þetta er bróður minn og við vorum búin að ákveða í sumar að vera á saman bátnum og ég sem bátsmaður. Og nú er vertíðin bara rétt að byrja þannig að ég bara krossa fíkurnar. Þú ert vongóður? Ég er vongóður, já. Tek einn dag í einu og hef aldrei látt veðri hafa áhrif á skapið á mér. Þannig að það er nú ágætis veður hérna og sjórinn sléttur svona hér í kring en það er ekki það sama að segja hérna út á miðum. Nei, við erum alveg í skjóli hérna þannig að ef við kemur aðeins út fyrir hérna þá er bara komin brælanskot. Verður ekkert sjóveikur? Nei, það eru mörg ár síðan ég var sjóveikur síðast. En ég man það. Það var ekkert gaman. En það gengur yfir. En hvernig leggst þetta í þig svona, já, þetta tímabil? Ég er bara bjartsýnn. Já. Þannig að ég segi eins og bróður minn, að maður hafa gaman að þessu. Ef maður er eitthvað að láta þetta hafa áhrif á sig, þá líður maður ekki vel, held ég. Er eitthvað sem að mætti betur fara hérna, bara við höfnina? Svona betri eitthvað skona þjónusta eða, bara eitthvað aðstaða? Já, altså þjónustan er góð og hjá markanum líka, en ég sé það hérna hinum megin að það er stundum mjög þröngt fyrir trillurnar að fara út af því að einhver prammi liggur hinum megin og það er bara mjög þröngt og getur náttúrulega skapað smá hættu. Þeir mætti nú aðeins laga það, að gefa trillunum smá meira pláss, koma sér út. Ef að, þú hefur tækifæri til þess að koma svona skilaboðum til ráðherra, hvað myndir þið segja við þau? Ég myndi segja við þau að bara halda áfram að berjast fyrir því sem þeir eru að gera og láta ekki hlutina hafa áhrif á sig þannig séð og meiri hluti þjóðarinnar styður þessar ríkisstjórn þannig að og þeir eru með meiri hluti á þingi þannig að þeir eru bara að geta leikið sér að þessu sko. Þú heyri ég fylgst með áróðri stóru útgerðarinnar. Hvað finnst þér það? Ég hlæja þessu bara. Ég von ekki að íslensk þjóð hlusta á þetta sko. Ég neita að trúa því. Af því þetta er hálf vitlaust sko. Þetta er of galið sko. Þannig að ég hristi bara hausinn og ég vona að þjóðin gera það líka. Já, manni svona heyrist það. Já, þeir vilja nota mikið pening í þetta áróður og eiga örugglega mikinn pening og ég bara eins og ég segi, ég talaði við Arthur formann smábátafélagsins og ég sagði við hann að búa til aðra auglýsingu fyrir okkur akkvart það sama nema bara að við erum drillgallar. Ég hlakka til að sjá það. Já, hann ætlaði að hugsa málið. Ertu til að segja mig hvað heitir? Ég heiti Valur Berg. Takk kærlega fyrir. Þetta er draumurinn. Já, það er ekki alltaf svona gott veðri svo hérna inn í höfninni. Ég segi það nú oft við fólk, ég er búinn að vera að vinna líka í að fara með túrista hérna út, bæði hvalaskoðun og veiði og lundaskoðun og alls konar mörg ár. Og þeir skilja ekkert í því eða við segjum að við komumst mikið dagar brjála veður og það er bara alveg logn í höfninni sko. Þeir fatta það ekki sko. Nei. En það er bara vitlaust við hérna fyrir utan. Já. Það er bara þannig. Þetta er ekki mikið pláss. Nei, það er svona, þetta sitja hérna á stýrið og... Þetta er bara nóg. Og ég er líka með siglingatölvu hérna líka, sem ég get opnað hérna. Og svo er líka með bara venjulegan plotter hér.
dýptarmælir, allt þetta helsta. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakarí, íslenskt handverk síðan 1830. Gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Já, komið þið sæl og blessuð. Ég heiti Björn Þorláksson og á mánudögum þá höfum við svolítið verið að fjalla fjölmiðla, stundum spillingu. Og í dag þá ætlum við kannski að reyna að sameina umræðu þetta, fjölmiðla og spillingu, því stundum nú stutt á milli. Það bara einn gestur sem kemur til mín í þættinum í dag, það Þorvaldur Logason. Hann nýbúinn að nýta sér gervigreindina til að þýða framúrskarandi spillingarbók sem að Þorvaldur skrifaði fyrir 2 árum cirka, Eimreiðar elítuna, og ég ætla að fá að heyra af því hjá honum. Og við ætlum líka að ræða svona til dæmis koma inn í umræðu sem var hér við Rauðaborðið í Sonum Egils í gær uppgjöru við bankahrunið, hvaða orðræða í gangi gagnvart því, hvað höfum við að segja njósnamálin og þau mál sem komið hafa upp, og hvernig Ríkisútvarpið að manna umræðu þætti, eigin umræðu þætti spillingu. Þetta eru svona meðal þess sem við ætlum að ræða. En velkomin til okkar, Þorvaldur. Takk fyrir. Hvað heitir Eimreiðar elítan á ensku? Hún heitir Locomotive Elite, a corruption story, eins og þetta, og hét sko Eimreiðar elitan spillingarsaga. Þetta bara beinþýðing sem ég hendi í loftið þarna í rafbókaformi. Já. Þessi bók þín, hún vakti sko hjá mörgum mikla athygli. Já. Kannski fór hún ekkert mjög hátt í fjölmiðlunum. Já, sko, ég fekk nú bara, sko, fyrir utan Ríkisútvarpið, það sem ég var kannski aðalega að tala Ríkisútvarpið. Já, sem náttúrulega langöflugasta stofnunin. Og ég fekk bara, Bylgjan tók þessu vel og Vísi tók þessu vel, Jakob Bjarnar tók þetta mjög langt og flott viðtal, og Samstöðin tók þessu vel og Heimildin mjög vel, og þannig að, sko, ég fekk allstaðar góðar viðtökur, bæði í almenningi og fjölmiðlum, öðrum en náttúrulega Morgunblaðinu og RÚV, sko. Já, þetta var svolítið ónákvæmt hjá mér. Ég var kannski mest með einmitt svona þessa stærri ráðandi fjölmiðla í huga, að þegar kemur að hinnu ritaða orði, þá náttúrulega mokkinn eiginlega bara eina blaðið sem gefið út, dagblaðið, og Ríkisútvarpið einmitt eins og þú sagðir sjálfur, náttúrulega með alveg gríðarlega sterka stöðu. Já, ég glemdi nú dagblaðinu líka, DVF, sko, þeir tóku svo vel líka, en það náttúrulega segin saga, sko, að þeir, sko, Ríkisútvarpið, umfjöllun í Ríkisútvarpið langöflugasta, áhrifamesta tæki til að selja bækur, sko. Það bara búið að margreina það, sko, og prófa það. Þannig að ef þeir frista mann úti, þá hefur það mikil áhrif, sko. Já, og Ríkisútvarpið í huga ennþá sumra Íslendinga, svona ákveðin hornsteinn eða vísbending það hvort bók nægilega mikils virði til að hugleiða innihald hennar. Þannig að, sko, ef að segja pólitísk ábyrgð Ríkisútvarpsins þegar kemur að gaggrínum bókum spillingu, sem sannarlega mikið mein hér í þessu samfélagi, sú ábyrgð mikil. Hún gríðarlega mikil, og sko, ég finn að taka fram að ég fekk umfjöllun, sko, eftir jóltölur, svona lokaþætti eftir jól, því að, þú veist, salan nú svona, 7-8 mánuðum eftir útgáfu, sko, því að salan í raun og veru dottið niður á mestu leyti, sko. Þannig að kynningin verður miklu veikari, sko. Þannig að, en ábyrgðin gríðarlega, og það alveg, finnst mér alveg greinilegt að, sko, það engin, sko, sterk móttaka gagnvart fræðibókum, gaggrínum fræðibókum þarna inni, sko, núna. Nei. Þetta fjallum mikið af náttúrulega bókmyndum, svona almennum bókmyndum bara, og skáldsögum og svoleiðis, og oft flottir þættir hjá þeim, sko, eins og síðasti bara þættir í
Hjá Agli, á vestan hérna, ég veit ekki hvað þú séð hann, sko. Jú, já. Feikilega flottur, sko. En við hinir hérna, fræðimennir, eru dálítið, gagnrýnu fræðimennir, eru fyrstir úti, sko. Ég er alveg saman og þau eru mjög góð í að fjalla hluti sem ekki eru umdeildir. Já, sem ekki umdeildir. En þegar kemur að viðkvæmustu efnunum mörguleiti mikilvægustu sem einmitt og þar sem að Ríkisútvarpið hefur yfirburði á alla aðra fjölmiðla. Algjör yfirburði. Ríkisútvarpið er ekki háð markaðslögmálum. Nei. Það eru engin auglýsendur sem að geta bara hótað, heyrðu ég hætti bara að auglýsa hjá þér ef þú birtir þetta. Nei. Eins og er með litlu einkareknu fjölmiðlana skjálfandi með ekki við neinum áfullum. Nei. Og eru hérna, sko, það er eiginlega með ólíkindum, manni finnst það í fullkomnum heimi, þá ætti Ríkisútvarpið að vera sá fjölmiðil sem að myndi mest lyfta undir gagnrýni umræðu. Já, og leita dálítið að þeim röddum sem að hafa ekki sterkar rödd í samfélaginu, sko, og lyfta þeim mjög upp, sko. Og ertu sammála mér með það að við höfum séð svona, við höfum séð þróun í þá átt seinni ára að það er eins og þau verða alltaf smeykar og smeykari að fjalla grjóthörð álitefni. Það var alltaf þáttur spillingu í síðustu viku sem að var samt engin þáttur spillingu. Þetta var hjá Ríkisútvarpinu í Silfrinu á mánudaginn fyrir viku og efnistökin voru svo máttleysisleg og val á viðmælendum, það virtist allt miðast við að allt væri öruggt og við myndum svona frekar sko taka pottlokið og þrýsta því niður frekar en að leyfa gufun að koma upp. Já, sem var það sem var í gangi fyrir hrun, sko. Sem var það. Öll umræðum spillingu henni var haldið niður bara mjög sterkt, sko, sérstaklega í Ríkisútvarpinu og Ríkissjónvarpinu, sko. Það var ekki vafa það og það var þessi regla sem að kannski við held ég rætt áður með að það mætti ekki fjalla spillingu fyrir kosningar, sko, þegar mest liggur á, sko. Mikilvægasta fyrir kosningar. Mikilvægasta umræðum. Að kjósendur fái upplýsta umfjöllun það bara hvaða þingmannsefni séu tengd og spilt. Hvað er skaðlegast samfélaginu eins og við kemur í ljós í hruninu, sko. Þannig að og það var sko allstaðar í öllu samfélaginu var þessi stemming að það væri engin spilling og umfjöllunin sko var dálítið skammarlega, það var dálítið glæpur að fjalla spillingu, sko. Og hérna síðan kemur ákveðið tímabil eftir hrun sem er mjög öflugt, sko, Ríkisútvarpið vaknar og fjölmiðlar vaknar og fáum Kjarnan og svona, það gerist ýmislegt og svo afturför. Blómaskeið. Já, blómaskeið. Já. Síðan greiðlega afturför og menn eru náttúrulega líka endursemja söguna dálítið mikið, sko. Já. Við þurfum að vara okkur verulega mikið á, sko. Við ætlum að koma því aðeins betur á eftir. Já. En ég er sem sagt hrósa bókinni þinni, mér finnst bókinni góð, ég las hana á sínum tíma og ég nota hana aðeins hérna sem heimild við mína eigin spillingabók sem mér skilst að ég eigi ekki að ræða í þætti sem ég stýri sjálfur af hagsmuna ástæðum, sem ég skil alveg. Já. En hérna það er bara svo lítið skrifað spillingu upp á síkastið, það er erfitt að skilja mann segið höfundarverk eftir. Maður verður að leita í einu höfundarverk, það er erfitt öðruvísi. Stundum. Þetta er fræðivit, sko. Já. En sko, hérna, er langt síðan þú fékkst á hugmynd að þýðana yfir á ensku? Sko, ég taldi það að ég á enga pening, sko, er bara með ein útgáfu sem er basli sjálfur og bara eins og með þessa bók, sko. En þannig ég taldi það alveg vonlaust verk, sko, að þegar hún er það svona fræðilegt eðlis og það mikil sig, sko, þetta er svo stórt umfjöllandi og mjög íslenskt að sumu leyti, sko. Þetta hrunið sé eitthvað alþjóðlegasta fyrirbæri sem atburður sem hefur á sér stað og á kannski meiri erindi við heiminn heldur nokkuð annað í nútíma sögunni, sko. Þannig að það er risastórt, sko. En það var sem sagt ég taldi þetta bara erfitt og ég hafði ekki pening til að ræða góðan þýðanda og svo kemur þessi vitvél, allar þessar nýju vitvélar og ég fer að prófa þetta og þetta er náttúrulega, þetta er bylting, það er ekki vafa það. Þetta er risastórt, stór byltingi fyrir á svo marga vegu náttúrulega, en fyrir rithöfunda og fyrir fræðimenn sem að hafa ekki sterka útgefundur heima fyrir það úti, þá er þetta bara algjörlega einstakt því að þessi vél
hún þýðir, sko, þó því til þessum bara ágætur í ensku, sko, þá treysti mér ekki til að skrifa texta af þeim gæðum sem við skrifum á íslensku í bókunum, hérna almennt, sko, held ég. En svo prófaði þetta og útkoman bara með ólíkindum, sko. Að hún skuli skilja íslensku svona vel, skuli þýða hana svona vel, það alveg makalust, sko. Þannig að þú byrjar bara á því að henda öllu skjalinu í hana? Nei, það nú, eins og vandi, þetta ekki þannig? Nei, því miður. Það var í draumaveröld, sko. Ef við kennum þá, kannski eru þessar sko, þýðingastofur hérna konum með svo leiðis, sko. Þannig ég velti fyrir mér, sko. Af því að þetta svo eftirsótt tæki, þá hefur maður ekki, svo ég upplýsti nú áhugasamar fólk það, þá hefur maður ekki aðgang að nema, sko, maður verður að mata hana bara síðu fyrir síðu nánast, sko, bara nokkra síður. Já, það svolítið. Já, og því að jafnvel þó ég sé með keypta aðild að þessu, þá tekur hún ekki við ykkur rosa miklu, af því að, sko, hún krassar stundum á heimsvísu, sko. Vélinn, sko, af því að það svo margir sem vilja nota hann. Hvaða forrit nákvæmlega ertu að nota? Ég nota með ChatGPT og það náttúrulega þetta minnstalega kom kannski fyrst og var stæðst, sko, en svo nú kínverska síður og það fleiri að koma út allt, sko. En hún algjörlega mögnur í þýðingunni, sko, og það ég fylgdist bara að vera að þróa þetta, ég notaði fyrst 3,5 og svo þetta ég bara fara aftur, komum 4 og það komum 4 og ég þurfti bara að láta hann aftur því að maður sá mismuninn hvað hann að bæta sig í þýðingum og skilningurinn bara með ólíkindum en maður þarf að mata þetta svona síðu fyrir síðu og fara svo vel yfir því að hún getur stundum sko skálda bara eitthvað sko. Hún getur bara bætt og sko að því að við erum í svo viðkvæmum málum að það þarf að hafa allt upp á 100% sko. En hún var að bæta við ásökunum, spillingarásökunum, einstaklingum, sko. Já, af því að einhver hluti þessara vinnslu skapandi með einhverjum hætti, ekki? Já, sko, þetta ágiskunar vél. Ágiskunar. Já, hún að giska dálítið á það sem maður vill fá, sko. Já. Og svo endar hann stundum bara í einhverjum skáldskap sem í þessum bransa stór hættulegur, sko. Þannig að þú þurftir að faktjekka hverja málsgrein. Já, hverja málsgrein og lesa mjög vel yfir allt, sko. Og þannig að þetta heilmikið mál en þú veit ekki kannski leggja út stóra fjármuni, sko. Nei, en kannski einhver 100 klukkstunda. Já, þetta mikil vinna, þetta áfram mikil vinna, sko. Já. Og hvað kostar svo ritið á internetinu rafrænt? Svo það, sko, þeir sem nú kannski svona innra basla og hafa ekki erlenda útgáfa þá geta það nú alveg dálítið glemt í að þetta verði, ef það ekki með reyfara eða einhverja stórkostlega skáldsögur, sko, þá verður þetta nú ekki neitt bestseller og verðið mjög lágt, sko. Bara markaðan þannig, þetta heimsmarkaður og það bara lygilega lágt, þetta bara 1000 kall, sko. Já, þannig að sko ef einhvern hlustanda núna eða áhorfanda vantar þessa bók sem heimild, þá var kannski kostur að aka á bókasafnið og fá hana þar, ef við komum á hann ekki, sem kostar kannski bensín sem nemur 1000 krónum með slit á bílnum, en hann gæti þarna allt eins bara náð sér í bókina, rafrænt fyrir aðeins 1000 krónur. Hver slóðin? Hvar finnum við hana? Þú finnur þetta bæði á Amazon og Apple Books, sko, Amazon Books og Apple Books og Kobo bóka, þannig að þetta mjög auðvelt að leggja þetta, Lokomotiv Elite, sko, flettir maður því bara upp eða Þorvaldur Lóðsson með TH. Og þá kemur þetta mjög gott aðgengi að þessu og auðvelt að ná sér í þetta, sko. Og það var nú bara, ég vil segja, það var kanadísku fræðimaður sem var að hafa samband við Transparency International bara í helgina og vantaði upplýsingar hann var að skoða spillinguna á Íslandi og vissi ekki neitt eins og hann sagði. Vantaði og þarna gæti ég bara hendi hann einn í bók og hann list mjög vel á þetta og bara eitthvað sem hann hefði ekki aðgang að. Einmitt. Minnir mig á að finnskur starfsmaður Ríkisútvarpsins í Finnlandi hafði samband við mig í tvígang í fyrra sumar vegna umfjöllunar ætlaðrar spillingu á Íslandi og þá saknaði ég þess mjög að ég geti ekki sendt honum handrit á ensku af besti vinur aðal.
það er kannski mest tilgang þarna, svona, bara þetta sé aðgengilegt. Þetta verður ekki stórkvöldið sala, en fræðimenn og einstaklingar sem vilja fræðast Ísland, þetta læri mikið af þessu. Já. Þetta bara frábært. En sko, bókin þín gekk vel, þú prentaði hana 2 svar. Ég prentaði hana 4 sinnum. Nei, var það 4 sinnum? Já, en það var svo litlu, þetta voru svo litlu. Þetta dýrprentur, þetta vöndur, geisla vöndur prentun hana, fyrstu prentarinn hrota. Ekki stóru upplög. Ekki stóru upplög, en þetta endaði í 4 og svo 1 í viðbót erlendis, sko. Já. Þannig að þetta var feikilega mikil prentun, sko. Og 1500 eintök kannski einhvers sluðið seld. Fyrir svona stóra og mikla bók, það er mettsala, sko, á fræðir sviði, sko. Það er mjög gott. Já. Hérna, ertu með eitthvað framhald í kollinum? Ég ekki með neitt framhald í kollinum. Ég hef ákveðið samband við erlenda aðila sem hafa tekið mjög vel undir að skoða þetta. Bæði í Hollandi, Bandaríkjunum, Svíþjóð, Bretlandi. Þannig að ekkert svona til að upplýsa núna. Nei. En Ríkisútvarpið spurði í forundran fyrir slettri viku, einhver spilling á Íslandi? Og hérna... Við erum ennþá þarna, sko. Við erum ennþá þarna. Það ennþá einhver hluti þjóðarinnar og þar á meðal fólk sem vinnur við fréttir sem vill trúa því að við séum miklu saklausara og betra ríki, geðfelldara ríki heldur en við erum. Og það verðist vera sem að sumir hafi kannski fengið smá kalda sturtu yfir sig núna með afhjúpunum Helga Seljan sem blessunlega komin aftur yfir á Ríkisútvarpið eftir að hafa verið flæmdur burt í rauninni, sko. Og hérna, hann hefur verið að sýna okkur með þessum njósnamálum og öðru sem hann hefur fjallað að Ísland er sannarlega ógeðslegt og snýst hagsmuni og glæpamennsku eins og Styrmir talaði um. Já, sko, einn af þessum normönnum sem ég stuðst við í bókinni og lögfræðingur, sko, sem lýsir ágætlega þessu bábilju bæði til þess að njósnamálinu núna, sko, ákveðnu hugmynd bæði spillingarleysi svona þessari skandinavísku velferðarsamfélaga og spillingarleysi lögfræðinga. Hann lýsir í raun og veru og segir lögfræðingar eru spilltasta stétt landsins. Og þeir fara kannski með skilgreiningavaldið að einhverju leyti. En við heyrum það til dæmis í þessum þætti í Ríkisútvarpinu, þessu umfjöllun Helga Seljans og viðbrögðum við njósnamálinu að lögfræðingar tala dálítið sjálfan sig eins og þetta sé alveg ótrúlegt að lögfræðingar, lögmenn, skilurðu, og það er bara neykslistótt, sko, eins og látið eins og að þessi stétt sé alveg sérstaklega varkár og heiðarleg. Meðan þarna norskur lagaprófessor sem segir bara, þetta er bara spiltast að stjætla. Veit ekki af því kannski? Nei, það er náttúrulega hluta vandamálinu, þú horfir ekki að svona. Og þeir sleppa meira minna allir bara í hrunnu, sko, og geta tekið dómarasæti þráttur að hafa afskrifað sér á sjálfum sér gríðarlega skuldir, sko. Bara í embætti, Kaupþingi og annar staðar, skilur. Er ekki líka staðareynd að við horfum mjög í gegnum fingur við endurskoðendur? Jú, og ég tók nefnt eftir hérna þætti í samstöðinu, að segja, öflugum þætti hérna í gær. Já, Sinna Eils. Jú, ég myndi fyrir maður er rögglega náttúrulega. Hérna, sem sagt, þá vorum við að tala endurskoðendur, við vorum að rífast það hvort endurskoðendur hefðu verið dæmdir og það eru tveir dæmdir og aukaaðilar fyrir smábrot, sko. Ekki smábrot, en fyrir, sko, miðað við það sem var að gerast. Og bara til að svara þeirri spurningu sem var að reyna að svara í gær, þá er það bara alveg klárt að meira minna allir, eins og Ásgeir Brynjar sagði, meira minna allir endurskoðendur sluppu ótrúlega, sko. Og þarna voru, og það var aðrir endurskoðendur lýst í blaðagreinum að þarna voru gríðarleg brot endurskoðenda á ferðinni og það að allir þeir hafi sloppið gerir það að verkum að brýtur niður forvarnir á Íslandi gagnvart slíkri spilling og þeir spurðu, ég man ekki orðrétt, þeir spurðu bara hvort að menn væru þá ósagnæmir gagnvart meiri háttar brotum á endurskoðunarlögum, lögum endurskoðun, sko. Og það er grafalvarlegt mál.
En sauðsvarti almenningur slapp ekki. Nei, hann fékk sko allt á herðarnar. Heldur betur. En það eru mjög elitísk það elitískur munur á því hvaða stéttir sluppu sýnist manni þegar í uppgjöri hrunsins. Þú sem ert sérfræðingur í þessu eftir þína bók, ert ekki sammála því? Jú, algjörlega sammála. Og það eru tvær stéttir til dæmis, endurskoðendur og lögfræðingar, algjörlega ótrúlega. Sko. Og það maður sér það til að umfjöllunum þetta njósnamál núna. Það áframhaldandi vandamál af því náttúrulega þeir eru búin að búa til einhverja helga mynda sjálfum sér, lögmenn. Ef menn hefur tekið lögmenn, sko þeir koma að meira minna öllum þessum svikasamningum, markaðssvikunum og öllum þessum liar's loan, eins og William Black kallar þetta, lega lán í raunveru sem átti aldrei að greiða tilbaka. Sko lögfræðingar sitja alltaf borðið. Þeir bera enga ábyrgð á því sem eru að gera sem fræðimenn eða sem lögmenn og svo framvegis. Gagnvart þessum atburðum öllum saman og sjáum bara hversu helga myndir hafa á sjálfum sér. Það er verki á kafi í þessum spillingamálum. Sko. Já, það er kannski ágætt að árétta það þessum tímapunkti að það er ekki frétt að lögmaður standi sig vel. Við gerum ráð fyrir því að lögmenn eins og aðrar starfsstéttir standi sig vel. Við erum að tala um þann hluta lögmanna sem hreinlega þetta eru fúskarar, þeir eru spiltir, þeir láta glepjast af tíðaranda sem færir þá úr góðum vinnubröðum yfir í vond og jafnvel glæpsamleg vinnubröð. Og við ætluðum að draga mikinn lærdóm af þessu hruni, en af því að þú varst að tala um þáttinn í gær Syni Egils, í seinni hlutanum þá heyrði ég ekki betur, en þar væru bara mættir einhverjir fulltrúar sem væru að endurskrifa söguna sjálfum sér í hag og ákærendum í óhag. Og þeim sem að leituðu réttlætis og vildu réttlæti, nú svolítið verið að segja okkur þá sögu, þrátt fyrir allt, að það hefur verið gengið allt og langt í norna veiðum. Já, sko þetta saga sem, sko heimildamyndin fræga í Ríkisútvarpinu á 15 ára afmæli hrunsins, hún þarna, sko. Akkurat. Hún þarna og það náttúrulega Hvítþvottur. Þetta er stóralvarlegt mál, sko. Og við getum séð okkur menn hafa verið eftir hrun og fyrir hrun að vera að kaupa fjölmiðla og fjármagna fjölmiðla með gríðarlegu tapi. Það þá bæði Björgólfur Thor og hann Westman og aðrir náttúrulega útgerðin og svo framvegis. Þannig að menn hafa smá saman og við erum kannski komin á þessu 15 ára afmæli þarna. Þá erum við komin á einhvern stað þar sem menn telja sig geta endurskrifað, komni nóg langt frá, ekki til að gera þetta heiðarlega upp eins og held ég við vorum að reyna að gera það, heldur til þess að endurskrifa söguna. Við erum á þeim staðdóldi núna þess að menn telja sig geta gert það. Á það vegu, og ég heyrði það í gær, þessum ágæta þætti, að andrúmsloftið fyrir hrun hafi verið með svona útrásinni og vingar og þessari skuldsetningu og góðæri og þessari ofæði öllu saman. Almenningur hefði verið með því, en síðan hefði komið annað andrúmsloft eftir hrun sem var svona ofsóknar, menn vildi dæma það og fóru offari og svo framvegis og samanbæri pólitískar ofsóknir gagnvart Geir Haarde og að þeirra mati og svo erum við að tala að menn hafi farið offari í dómum, sko. Það er þannig í bókinni hjá Velding og fleirum og þessum bankastjórnar hafi verið að reyna að segja og stjórnmálumenn og útrásarvíkingar. Ég sé ekkert, sko, í því rétt nema hugsanlega það sem við vorum að tala um gær, að menn hafi gengið og langt í hliðranum, sko. Og þar hafi menn og ég held að dómstólar hafi og ekki verið að manna hliðranir rétt kannski. Nei, og ekki gert þetta faglega og almennilega og mann hefði ekki passað upp á hluti þar. Það er eina sem ég hef séð og því liti rétt í gær, sko. En hitt, sko, stóra sagan einhverjar ofsóknir, hún algjörlega fráleit og ég tók eftir því í gær
við erum kannski staddið þarna sem stjórnmálin segja, jú, það voru glæpir þarna, við fengum þarna í gær, einn frá Framsóknarflokki og einn frá Sjálfstæðisflokki, jú, þeir viðurkenna það eru alvarlegir glæpir þarna, eða kannski eitthvað erfitt með að segja alvarlegir, en það voru glæpir þarna sem sagt og þeir voru framtir, en það hefur verið glæpir svipaðir annar staðar og menn hafi farið ofari. Hvort ekki rátt. Það er algjört einkenni á Íslandi að glæpirni hérna, fjármálaglæpirnir, voru alvarlegir. Þetta er ofboðslega erfitt fyrir Íslendinga að horfast í augu við þetta og stjórnmálamenn og aðra. Sko. Það er bara bollegjandi staðurinn. Ég hef borðið þetta undir bandaríska endurskoðendur og þeir bara gapandi að því að það hefur verið að bera saman sko, það sem gerist í Bandaríkjunum með hérna, junk bonds og þessu undirmálslán og allt þetta. Það er alveg bollegjandi að það sem gerist á Íslandi er miklu klárari og stærri glæpir. Það er mjög erfitt að sanna það sem var að gera til Bandaríkjunum, mörguleiti. Lögfræðilega mjög erfitt. En hérna er þetta algjörlega bollegjandi. Svo stóruð með markaðsvikinni, bara hlægilega einföld mál. Sko. Og líka þess að var nefnt fyrir umboðsvik sem menn hafa reynt að taka niður líka. Sem er reynda stórt mál líka. Þannig að, og það sem er algjör sérstæð á Íslandi, er tæming Seðlabankans. Já, einmitt. Og þessi mikla og stóra þáttaka stjórnmálamanna. Geirs og Haarde, Davíðs Oddssonar og Kjartan Gunnarsson í Landsbankanum. Þessi lokomotífeli, þessi elita, þáttaka hennar, svona hátsettra stjórnmála, bein þáttaka. Ég meina, Geir situr bara með Sigurðin Árnasyni og planar þessi svik angað evrópska Seðlabankanum og Seðlabankalúks. Bara situr bara með honum, heima hjá honum. Ég man ekki, þeir voru náttúrulega nákvæmlega, ég man ekki hvona meginn þeir sátu, sko. En sko þetta sem að Seðlabankastjóri Luxemburg kallar bara stórglæp sjálfur þegar hann kemur hérna til lands og Lárus Velding lýsir þessu í bókinni, hálftíma stanslaus öskur. Hálftíma stanslaus öskur og kallar hann bófa, en hann vissi ekki. Geir satt við liðina þeim, planaði þetta. Sko, þetta er algjör sérstaða. Og nú er Geir nýbúinn að endurskrifa einn feril í nýrri ævisögu og fékk strax drottningaviðtal hjá Rúvurunum í Kastljósi og svo er fjallaðan bókin í Kiljunni og hann er svo skemmtilegur hann Geir og það er bara látið eins og þessi helgumaður. Ég dró nú upp myndband og postaði á Facebook daginn sem hann var því miður ekki birt á réttum tíma. Það er G. Pétur sem þá er fréttamaður Ríkisútvarpsins, hann er að reyna að taka viðtal við hann. Og hann spyr alvöru gagnrýninna spurninga og Geir náttúrulega bara brjálast. Já, ég sá þetta með það, magnað sko. Og þetta er því miður ekki sýnt fyrir en of seint. Þarna hefði sko fréttastofa Ríkisútvarpsins átt að sýna þetta viðtal, þessi viðbrögð Geirs, hans, ef að segja, innri mann eða annan mann, þarna. Sko óklift í fréttatímanum og þetta sko leiðir hugan að því að til þess að öll þessi glæpamennska gæti átt sér stað á Íslandi og réttilega ert að benda á, við vorum bara verri en aðra þjóðir eins og þú er búin að rökstyðja að til þess að það gæti orðið þá náttúrulega bregðast fjölmiðlarnir alveg hver á fætur öðrum og þeirra vakt er sumpart með uppkaupum og svona þá er hún þá skiptir hún minna máli en ella og kannski hefur ekkert breyst. Í morgun þá heyri ég Guðmund Kristjánsson sem er bæði held í formaður SFS og forstjóri Brims. Þetta er sannlega einn valdamesti. Já, er það líka formaður? Útgerðar Mógúll Íslands. Ég heyri hann í viðtali á Bylgjunni. Þetta eru elítutengslin sko. Já. Svo þetta net sko. Ég heyri hann í viðtali í morgun á Bylgjunni. Byrja á því að rauna eitthvað yfir Ríkisútvarpið og gefa í skyn að Bylgjan sé frjáls fjölmiðill. En hjá Ríkisútvarpinu, starfsmönnum Ríkisútvarpsins sé einhver stefna og hann í upphafi viðtalsins þá henda því einhvern veginn út í loftið að það var eiginlega ekki hægt að skilja öðruvísi sem svo að það var bara áratugir síðan hann hefði fengið viðtal í Ríkisútvarpinu.
eða hans sjónarmið hefðu komið fram. Já. Ég hafði samband við Heiðar Örn, Sigurfinnsson, fréttastjóra Ríkisútvarpsins, og hann svaraði fyrirspurn minni að Guðmundur í Brimi var bara síðast fyrir nokkrum vikum í viðtali á Ríkisútvarpinu. En þarna hann mjög ósvífinn í yfirlýsingum. Heiðrún Lind Marteinsdóttir, hún nýkomin inn í stjórn Sýnar. Stjórn Sýnar? Já. Hún stjórnarmanneskja í Sýn núna. Hún framkvæmdastjóri SFS. Mogginn komin í eigu útgerðarinnar. Sýn mögulega á leiðinni inn í eigu útgerðarinnar. Þá þeir koni kannski að þá þeir að mynda þetta sem ég myndi fjalla um bókinni, þessi langverandi barátta að mynda risastóran fjölmiðlaauðhring. Sem þessi elita hefur verið sem ég kallaði heimreðarleilduna og þessi klíka núna sem tengdist útgerðinni, hún búin að vera að reyna að mynda þennan auðhring og tók niður Jónana, Jón Ásgeir og Jón Ólafsson og baráttu gegn þeirra veldi og markmiðið hefur alltaf verið að búa til þennan auðhring og svo út kannski lýsa sér þeim kannski loksins að takast það núna. Kannski það að takast það. Og sko á sama tíma og Ríkisútvarpið hefur mist bitið og þyrfti aftur að fá tennur, þá eru þeir sífellt að saka það að vera með agenda og ganga of hart fram þegar hið öndverða almenningi augljóst. En ef þú heyrir einhvern hlut nógu oft og valdaskekkjurnar í samfélaginu verða gríðarlegar, þá endar það með því að þú ferð að lepja upp og trúa vitleysu. Já, heldur betur, því miður, þannig virkar áróður virkar bara og jafnvel þú trúir honum ekki, þá laumast hann inn og það sést nú kannski að viðbröðum við þessari makalausu auglýsingu þarna, þessu auglýsingaherferð og minna talandi að komast ekki að, skilur. Já, þú tala auglýsingaherferðina sem gegn hækkun veiðigjalda? Já, SFS. Ég meina, talandi að komast ekki að, skilur, hver annar getur rekið svona auglýsingaherferð, sko. Og þeir segja líka, sko, hún algjörlega mismunandi, þetta alltaf sjálfsmark ársins, vel orðað. Þeir segja samt, sko, hún samt áhrif, sko. Að þau kemur upplýsingunum að, sko. Jafnvel þó fólk tækir sér illa, trúir sér ekki, þá hafði hún samt áhrif. Og sumlítið hafa rétt fyrir sér og það alltaf líka dálítið óhugnilegt, sko. Það líka bara mjög óhugnilegt að sko völd útgerðarinnar sé orðin svo mikil að það sé ekki bara það að sko það séu dæmi að útgerðarmógular hundelti fólk vegna skoðana þeirra, til dæmis sá sem að gagnrýnir eitthvað í sjávarútvegi og starfsmaður hjá stórum útgerðarfyrirtækjum, hann þarf ekki að kemba hærurnar í starfi. Nei. Og með sko þessum vaxandi fjölmiðla ítökum, ef rétt að þeim að takast að mynda þennan hring sem þú ert að tala um, þá náttúrulega gæti svo farið að lokum að meiri segja gagnrýnin status á Facebook sem einhverjur hópi almennings skrifar, að hann bara muni kosta afleiðing. Var það ekki á RÚV daginn sem menn fór að sko taka viðtöl út landið og fólk vildi ekki tjá sig? Var það ekki? Í sjálfblásum? Jú, það kom framhjá þeim í svona bara framhjálaupi að vegna hagsmuna og tengsla við útgerðin út á landi þá er fólk íbúar landsbyggðarinnar mjög tregir að tala um þetta frumvarp. Já, einmitt, tjásugum frumvarp. Af því að sko við vitum það, mælingar sýna það að almenningur 80-90% telja eðlilegt að þessar leiðréttingar séu gerðar. En fólk þorir ekki að segja það. Vegna þess að mógularnir eru með stóran hluta af íbúum landsbyggðanna í vasanum. Ég þekki það ágætlega, ég bjó 25 ára á Akureyri. Ég heyrði Samherja og fann Samherja náttúrulega anda ofan í hálsmál íbúana. Ég var sjálfur alveg upp í sjávarútvegsplássi og það var nú ekki orðið einkavætt á, sko, en maður þekkir alveg aflið sem að þessi fyrirtæki hafa, sko, gríðarlegt afl, sko, yfir samfélaginu og þetta algjörlega ráðandi aðilar, sko. Þannig að það sem er að gerast náttúrulega Alþingi núna náttúrulega þetta það sem menn eru að vera stöðva þingið í sinni vinnu, þetta er ekkert annað, þetta er bara stöðva lýðræðislega framgang mála.
á mjög grófan hátt með málþófi sem öfgafullt og sko það sem ég rakst á mínum rannsóknum sko sem eftir hrun og lýsir þessu núna sko það til dæmis margir, ég veit að það margir sjálfstæðismenn sem bara sáttir, finnst þetta ekkert öfgafullt þessi hækkun veiðileyfagjalda og margir framsóknarmenn eru það líka og svo framvegis. En það sem að einkennir þetta og maður tók eftir 2013 það sem þeir gengu alveg ofboðslega langt líka. Þeir fóru í, reyndu í leynilegu samráði að fá verkfallshreyfinguna í allsherjar vinnustofu og þóttust vera í einhverju samráðsferli. Það sem að vinstristjórnin lét plata sig í samráðsferli það því hann skildi ekki andstæðingarna sem að fást við og það sem ég að segja, andstæðingarna sem að fást við þetta kvótaveldi, lénsjaraveldi í raun og veru, það ofboðslega forhert. Þannig að sko, þetta sem gæti verið bara sáttatillaga, þessi frekar hófara veiðigjaldshækkun. Alls ekki langt gengið. Það samt ráðist á það af ofboðslegri hörku. Og það þetta sem var einkennir sko, og pínlítið óhugnilegt þetta eðli sko. Það óhugnilegt. Já. Að þetta sé svona grimm sérhagsmunagæsla og hún grimm eins og ég lýsi í bókinni það sem rángtúlka beita fyrir sér allavega óheiðarlegum lagatúlkunum sem voru kannski ágæta fræðilega upphafi hjá Sigurði Líndal og öðrum en voru svo augljóslega bull og rugl sem svo var þessu hent sko. En þetta var notað til að blekkja almenningu þetta kvótakerfi að við getum bara fengið þetta tilbaka, allt gefið frjálst og allir fengið sína einstaklingsrétt og veiðirétt aftur. Þetta var bara helbert bull allan tíman. Eða sko, fyrsta árin var að segja að þetta var kannski eðlileg akademisk pæling, en hún stóðst aldrei og þetta var frábært tól til að blekkja almenning það að áætlanir kvótagreifana og þessara ráðandi flokka hefur alltaf verið að ná varanlegum eignarréttum yfir þessari auðlind Íslendinga. Og það hefur þjóðin alltaf sko bara verið brjáluð út í þeir sem uppgöta þetta en það voru bara svo fáir nú að snemma. Og það sko á einhverjum tímapunkti verður frekjan eiginlega bara skefjalaust ofbeldi. Núna eru þessi gæjar búnir að þeir hafa verið svona untouchable svo lengi. Eiginlega allar götu frá því að þeir sigldu öllum flotanum í land þarna eftir hrun. Og hafa síðan grætt á táfingri núna mörg ár í röð. Alveg brjálaðislega fjármuni á hverju ári. Þeir verða frekari og frekari. Peningarnir sem eignast fara stóruleyti í uppkaup á öðru atvinnulífi en því sem tengt sjávarútvegi sem skiptir mjög miklu máli vegna þess að þá alltaf fleiri og fleiri Íslendingar háðir geðþótta þessara gæja. Og það brýtur nú samkeppni og það einmitt hluta því að margir sjálfstæðismenn og framsóknarmenn og margir í viðskiptalífinu eru orðnir reiðir sko. Þeir vita að þeir eru aldrei öryggi með sitt fyrirtæki, þetta óheiðarlega því að það einhver aðili sem getur fengið bara auðlindarentuna og nota hana til að fjármagna meðan þeir þurfa sko lána okkur vöxtum til að reka sitt. En þóttir séu reiðir, þá eru þau líka svo hræddir að þeir þurfa bara svona hvísla, ég er reiður við eldhúsborðið með makka sína. Ég er reiður, ég þori samt ekki að segja það upp átt. Það kemur ekki mikið upp átt. Nei sko, vegna þess að staðan er orðin slík. Þess vegna held ég að þetta veiðigjalda frumvarp núna og þessi heljarslóða orrusta sem er í gangi og verður í gangi á milli, ég ætla bara að segja það upp átt, á milli afla sem sumpart virðast hafa spilst verulega á milli þeirra og hins vegar einhverja svona umbóta sinna og hún snýst ekki bara veiðigjöldin, hún tákgræn. Þetta er eiginlega síðasta von, síðasta úrræði stjórnmálafólks til þess að segja aðeins til að byrja með bara hingað og ekki lengra. Og ef sko þessi mér líkur við að setja sér tákgrænir peningar sko, sem myndur nást þarna frá þeim að ef hún vinnst, þessi orrustöða þá getur það snúið leiknum. Og það gríðarlega mikilvægt að sjá það í Bandaríkjunum
bara hvað ógnulegt, hvað hlutinni gerast hratt, við búum með eitthvað lýðræði og lýðræðisfyrirkomulagi. Þetta á að vera leiðandi lýðræðisríki í heiminum. Akkurat. Og augabragði. Allt í bara handarskóla. Og það er bara komin einhver valdshyggju brjálæðingur þarna. Og hann getur gert eins og með sömu aðferðafræði eins og ég lýsi í raunveruleika, það er að brjóta niður checks and balances, sko. Brjóta niður allt aðhald, hvort það er ná tökum á Hæstarétti, ná tökum á fjölmiðli, brjóta niður embættisvaldi og faglega stjórnsýslu og allt þetta. Og þetta gerist, sko, það er bara nokkrir mánuðir, skiljum. Það er bara nokkrir mánuðir, þetta er óvenjulegt og hluta þessu er svo greinilega einmitt þetta, þessi misskipting auðs og það eru menn sem eru og sameiginlegri auðlind okkar allra landsmanna. Og það eru menn sem eru orðnir svo ríkir, þeir bara missa allt tengsl við veruleikann og fara bara að hegða sér bara eins og bóvar út í eitt. Það er það sem gerist og þetta gerist út allt. Og sko það er annað sem dettur í hug núna að við höfum hneykslast á að hægri hönd Bandaríkjaforseta sé Musk og einhverju svona ríkustu gæjarnir. En hver er staðan hérna heima á Íslandi? Hafa ekki verið ríkustu gæjarnir sem hafa verið næstir forsætisráðherrum hérna liðins tíma? Er ég ómikið? Er hún að laga mikrofónin? En hefur það ekki verið bara þannig hér? Hefur ekki Bjarni Benedikts, var hann ekki sjálfur afsprengi hérna auðmanna og hafi ekki alltaf verið auðugustu mógular landsins, meir og minna, þétt við hlið forsætisráðherra hér? Nú trúum maður því að það sé ekki alveg sú staðan með Kristrúnu hún ber allavega einhverju leyti ennþá hérna, hún nýtur þess að sko eins og Aston Lauer sagði vald spillir, algjört vald gerspillir, hún er ennþá það ungi starfi að við getum ætlað okkur það að núverandi stjórnar meirihluti sé minna spiltur heldur en meirihluti sem væri búin að vera óslítið við völd áratugum saman en sko þeir eru margir möskrarnir hér á Íslandi. Já, mikil ósköp. Og við náttúrulega, sko, samfélagi hjá okkur, lýðræði samfélagi þróaðist náttúrulega miklu seinna heldur en annar staðar og það sem er náttúrulega einkenni og vaktið kannski furðu mína og marga annara þegar var að tala um þetta óspilta Íslanda, þetta einmitt þetta samband sem við erum að tala um milli auðmanna og stjórnmálana, þetta var bara, það var bara engin munur. Það ég meina, hvort maður er Tórsveldi eða einhver Hábeinveldi. Sko, Davíð Oddsson satt bara sem fundastjóri Eimskips sem var höfuð Kolkrabbans, skilur. Og þegar hann er kosin formaður, held ég, Sjálfstæðisflokksins, þá er hann bara með menn, held ég, sko, stjórnarformann eða framkvæmdastjóra Eimskips held ég við borðið, held ég, ef ég man þetta rétt, sko, og svo Brynjólfur Bjarnason við hliðina á hann sem, sko, sem sagt, valdið er alveg, sko þessi tengsl á Íslandi og þess vegna er svo gott að rannsaka spillingu á Íslandi, þeir eru svo gjörsamlega borðleggjandi augljós og þetta sáu menn í Skandinavíu, sko. Menn sáu þetta í Skandinavíu og það sem Ásgeir var eitthvað gæði hvað menn voru vakandi í Skandinavíu og héldu sig frá eitruðum samskiptum hérna á Íslandi að þeir vissu alveg þessi nánu tengsl stjórnmála. Ásgeir Brynjar ritstjóri vísbendingar. Já, hann átti góðan leik í gær og ég ætla að hrósa Gunnari Smára líka fyrir það hvernig þeir voru að reyna að vinda ofan á þessari söguskoðun sem virtist vera að fæðast. Já, hún virtist vera að fæðast. Hún fættist nú kannski aldrei alveg. Allt snýr á haus í eftirmálum hrunsins. Já, og Íslandsbanka, veist, það var fjallað um Íslandsbankamáli í gær og það sýnir okkur líka hversu stutt við erum komin, sko, og hvað við erum endalaust að vandræðast með einkavæðingu. Just mjög áhugavert að heyra hérna efasemdir hans Ásgeirs Brynjars gagnvart einkavæðingu Íslandsbanka. Þú heyrir ekki þessa rödd mikið í fjölmiðlum að menn sé að efast um einkavæðingu Íslandsbanka? Nei, mjög lítið. Manstu hvað hann fann henni helst til foráttu í umræðinni í gær? Kannski að rifja þau? Já, sko, við finnst að merkilegur punktur í honum, mjög merkilegur, sem ég líka verið að velta fyrir mér. Byrju, af hverju er einkavæða Íslandsbanka núna án þess að vera búin að gera upp bara lagalega, bara sko bara alveg grundvöllin lagalega síðustu einkavæðingu sem eru það bara sakamál ennþá. Þegar allt verður vitlaust. Já, þegar allt verður vitlaust.
Það kom svolítið óvart að það sé ekki búið að nýta. Já, hvað er mér lengi að þessu og hann bendi líka á það og það er búið að sameina fjármálaeftirlitið og Seðlabankann sem ég er mjög ósammála og var ekki niðurstaða rannsóknarskýrslunnar, en það ætti að gera, alls ekki og menn hafa verið að bera, það er annar mál sko, en varðandi þetta sko, það er ekki búið að gera þetta upp, það er eitt risastórt mál og mínum veit að alveg frálegt að byrja á þess að gera það upp fyrst. Já. Síðan er það að menn er að reyna að halda því fram að fyrsta Íslandsbankasalan þarna núna eftir hrun sko 2021 fyrir ætla sig ekki fyrir 4 árum cirka 2021 það sem menn dömpaði þessu bara á markaðin stórum hluta og selja til margra aðila og þeir heldur því fram í gerð þetta hefur rosa vel hefnað ég er algjörlega ósammála því algjörlega ósammála því vegna þetta voru 50% undirverði og þessi aðferð að henda þessu á markaðinn og selja þetta á svona miklu undirverði braskvæðir markaðinn því það er það fullt af mönnum sem eru veltengdir og vita hvernig þetta kemur og hafa aðgang að fjármagni henda sér inn og kaupa helling og hlaupa út aftur þetta er vondsala næsta salan og fyrir utan það að bara selja 50% undirverði er bara lélegt umbóðsala eða bara verðbíðasali fyrir einhver stórfyrirtæki sko. Þú var rekin á staðnum sko. Þannig að menn halda þessu fram samt að þetta eru stjórnmálamenn hér Rósasræði sko. Og síðan komum við í næstu einkavæðingu Íslandsbanka og þar eru menn að segja já, verðið er gott, það er rétt þetta var mjög gott verð og en þar eru menn ennþá í svona frösum sem hafa verið í gangi til löngu fyrir hrun og líka þessi frasa sem að selja þetta bara að því að svo margir að kaupa að það sé frábært ekkert að þessu stendst en svo eru menn með þá með þá hugmyndum að það gefa afslátt til að örva markaðinn þetta var líka fyrir hrun við notuð þetta sem afsökun til að selja ríkisfyrirtæki undir þeir. Það fyrir bara hrollur niður rykksúluna þegar maður heyrir þessi sömu gömlu rögg. Þú eru að örva markaðinn. Ég skrifaði það í bókinu, þú þarft ekkert að örva markaðinn á Íslandi. Þetta er bara fyrir þróunarlönd. Þetta er sko, þú þarft bara góðar upplýsingar, heiðarlega sölu og gott fyrirtæki. Og síðan sér bara markaðurinn sjálfan sig. Þú þarft ekki, ríkið þarf ekki að gera þetta afslátt. Nei. Með toppvöru algjörlega toppvöru þú veist að allan þvílíkan gróða business þú múrt að selja þannig að og svo eru menn að segja núna og mjög óttast að þau farið í það jafnvel núna að þau eru með svona tilboðsmarkað sem að fá einhverja svona fagfjárstað og selja snöggt með einhverjum tilboðum að því að ég heyri líka bankasýslu fórstjórn að segja þetta þessum tíma að því að afsláttur í útlöndum þá er að vera afsláttur hér að þessi venjan og þetta er þessi normatífa hugsun sem að heimspekin varar mjög við það er að segja þú ert með eina reglu fyrir allan heiminn raun og veru það er að horfa, við erum með mjög sérstaka bankamarkað bara algjörlega einstakann því að það er engin almennileg utanaðkomandi samkeppni þau eru með belti og axlabönd þau eru með veðtryggingu stórgræða í vernduðumhverfi það þýðir það þú verður að nálgast þetta þannig hugsa þetta áfram markaði þeir markasvöru og þeir vöru sem þú ert að selja ekki eftir einhverju reglu það er einhver venja með toppvöru einstakar aðstæður, einokun hugsaður úr því, þá gefur ekki neitt afslátt nema rauðan döðan sem kemur út að ljósa þessir erlendu aðilar sem áttu að vera beita fyrir þeir náttúrulega voru ýmist ekki til staðar hugsanlega bara gamalt fé úr runnu sem kemur erlendis frá eða bara menn innleysa áhættulausan hagnað sem er algjört no-no í þessu en það sem mér finnst ekki aðdeglisvert með Íslandsbankasöluna er að núna eru komin ríkisstjórn sem gerir þetta bara nákvæmlega sem ég lýsir þetta í bókinni tillöguna sem ég held að sé ef við tölum spillingarrannsóknir og verðmæti þeirra svo að það sé ekki formlega sagt
hvernig á að segja, spillingafræði, hvernig á að selja banka. Þá þetta tillaga sem núna fyrir, eða var uppalega tillaga allavega, að selja þetta markaði, setja sér, ég held þið séu með það, að þið setja sér ákveðið lágmarksverð, selja þetta yfir dálítinn tíma. Ekki henda þessu öll út, ekki selja þetta hratt, heldur selja þetta bara og hætta þá að selja ef verðið ekki nóg hátt. Ég held alltaf að fara þetta svona og ef maður, verðum þetta kannski spillingarna svona að segja, þetta veldur stórskaða, við höfum ágæta reynslu af þessu. Og þeir virðist vera að fara í þessa leið núna, en það gerðar eins og var gerðist með alla einkavæðingu. Það voru gerðar einhverjar breytingar frá fyrstu tillögunni. Á Alþingi núna, stundum þetta bara ráðherrar sem grípa inn í og Bjarni Ben breyti til dæmis upphaflegu bankasýslu tillögunni, virðist vera, í síðustu einkavæðingu til hins verra þannig að þessi afsláttur kom inn gagnvart Eldaðalinn sem var bara fals hún búk allavega þannig að það spurning núna ég ekki alveg búin að átta mig á því hvað felst í þessum breytingum þennan tilboðsmarkað sem var ekki inn í upphaflega en ég ger mig vonur við þurfum að fá svar í því og almenningu þarf við þurfum alltaf að fá svar af hverju þetta breytast, hver komið með puttan í þetta og en grundvallar hugmyndi þarna held ég að sé það langbesta sem við séð í einkavæðingu hingað til og þetta sé rétt aðferð. Ok. Kæru áhorfendur og hlustendur, ég heiti Björn Þorláksson og ég stend í dag þennan ágæta mánudag 12. maí fyrir umræðu eins og oftar fjölmiðla og spillingu og hjá mér Þorvaldur Logason sem skrifaði fína bók Eimreiðar elítuna spillingarsögu sem nú hefur verið þýdd yfir á ensku og við erum að fara víðan völl spillingamál sem hafa verið til umræðu síðustu vikur meðal annars og voru núna síðast að ræða hvað skyldi varast við Íslandsbanka söluna. En Þorvaldur, það sem hefur verið kannski nýtt, getum maður sagt, í spillingarmálum þjóðarinnar svona á götuhorninu umræðulega, það eru spilltar löggur. Auðvitað höfum við alltaf vitað að það eru spilltar löggur á Íslandi, en þetta eru svona dálítið svona svakaleg dæmi. Sem að hafa birst okkur að jafnvel bara lögga á einhverju umferðavakt hún sé á milli þess sem hún lyftir einhverju gylfu og sektar þig fyrir ofraðan akstur og þá sé hún bara í einhverju njósnastarfsemi fyrir einkafyrirtæki og þetta sannarlega ógeðslegt. Það eitt sem að mig langar til þess að vara við og það að við erum af því að við vorum að tala á hann að leiðrétta umræðina. Ég held að þessi atvik sem hafa verið dregin fram þau mega ekki enda einmitt í því að þetta séu einhver algjör undantekningatilvik sem að við ættum ekki að taka neitt mark á. Ertu ekki sammála því að þetta bara hluti af íslenskum veruleika sem aldrei hefur verið neitt skárri heldur en annar erlendur veruleiki í öðrum erlendur ríkjum þrátt fyrir að sumir okkar séu alltaf að reyna að lyfta okkur á kostnað annarra þjóða. Ég held reyndar samkvæmt svona þessum mælingum og könnun þá hefur þetta verið yfir skára á Norðurlöndunum almennt. Mennarðu lögregluspilling? Já, lögregluspilling. Bara spilling nú lægri settra embættismanna. Þessi maður á götunni. Embættismaðurinn á götunni það raunverulega ástæðan fyrir því að menn hafa lifið þeirri blekkingu að við verðum miklu minna spilt þessi embættismaður. Hann minna spiltur samkvæmt svona könnunum. Af því við erum með aðra tegunda spillingu, við erum ekki með mútur, við erum ekki með peningaumslög, ekki mikið af því. En þetta reyndar mútur Já, reyndar. Þetta mútur En við erum ekki með mikið af þessu. Samkvæmt könnunum. Það frekar lítið. Þetta frekar lítið þarna. Þannig að við getum hrósað okkur af því en þetta gríðarlega alvarlegt og viðbrögðin líka voru mjög merkileg. Þessum hlupu í vörn og fyrir með mikill vörn fyrir lögreglumannin og menn alltaf voru fyrst alltaf að tala þetta bara svona sem svik við lögregluna og þetta á ekki vera svona eins og var sagt inn í gær nei, við vitum öll að þetta svik, við vitum öll að þetta á ekki vera svona en af hverju segja mann ekki halló,
Þetta eru mútur. Það er verið að múta lögreglumanni. Hvenær kom það? Hvenær kom þetta orð mútur fram? Það búið að fellum þetta heilengi. Men veigra sig að nota orðið mútur sem blasir við. Og þetta er vandan við umræðinu spillingu og viðurkennu spillinguna. Menn fara þú sást nú viðbröð lögreglumanna bara, ég var ekki hvort það var félag lögreglumanna eða það var mistök. Já, svo fara mann í einhverja tilfinningar, sorg í hjarta. Jú, og málun og draumi. Það er alveg eðlilegt í sjálfu sér, en fyrst er viðbröðin verið að segja bara, þannig er brot, þannig er bara mútur. Og þannig er mjög gríðarlega alveg inngripin í líf manna. Og að brota á persónuvernd og persónuverndarlögum, það hefði átt að vera fyrstu viðbröð. En það var ekki, sko. Svo var annað sem ég hef aldrei skilið í íslensku samfélagi. Að sko, ég trúi á það að allir eiga að fá annan séns. Algjörlega. Afbrotamaður. Alveg, klárlega. Geta koma út úr fangelsi og fengi vinnu og allt það. Endilega. En það er oft hér í þessu ríki okkar allt og mikill séns gefinn gagnvart siðleysi. Og þú færð aðeins og mörg tækifæri sem siðleysingi. Nú ætla ég til dæmis að allavega gegnum alvarleg svona allavega gegnum hvítflipaglæpum allavega. Já, í gegnum þá, en það nær líka neðar, sko. Það er eins og með með til dæmis hann Jón Óttar. Sem að ég opna eiginlega mína eigin spillingabóka á með viðtali við Helga Seljan. Þar sem að Helgi Seljan ræðir þátt Jóns Óttars. Hvernig hann í rauninni bara samkvæmt Helga situr svo svakalega hann. Skuggaleg lýsing. Þetta er svakaleg lýsing. Ég skil ekki að blaðamannafélagið sé ekki búið að halda ráðstefnu það sem þarna kemur fram og ég skil ekki þögnina og þöggunina til dæmis svona alvarleg tilvik. Þetta er gríðarlega alvarleg tilvik. En ég held að þessi Jón Óttar sé bara enn á flegi ferð með að fá gigg. Já, það er mjög, það er vel orðað, fá kika, það er vel orðað, sko. Ég skil ekki neitt. Nei, og ég var gáttaður strax, sko, þetta var þetta, sko, kennari minn í afbrotafræði. Var hann? Hann var kennari minn í afbrotafræði og var góður kennari. Grínast? Nei, bara dagsatt og hann var góður kennari og ég átti þetta merkilegt samtal við hann, sko, ég var svona að reyna, ég var komin dálítið á sporið með alla þetta spilningu og var að reyna að átta mig á umboðsvikum. Hann hefur kannski ekki verið besti laupinandi. Já, hann þekkti þetta greinlega þannig svolítið vel. Og ég var að spyrja, ég tók eftir ákveðin túlkun hjá honum á umboðsvikum. Það var mjög væg og var eftir svona dálítið sem Jón Steinar var með sömu túlkun og þessi túlkun hefur verið notuð til þess að segja að bankamenn hafi ekki svikið umboð sitt þegar voru til dæmis með öllum þessum markaðsvikum. Það hafi verið markaðsvik en ekki umboðsvik. Af því að þetta er svona dálítið fræðilegt en það var það að gömlu umboðsvitarlögin, ég veit ekki hvað það er ennþá að segja sko ásendingur að skaða fyrirtæki og menn hafi túlkað þetta mjög bókstaflega. Túlkunni sem að mínum að þetta gengur ekki upp. Ég var svona að reyna að spyrja út í þetta. Hæstiréttur túlkað þetta sem betur fer þannig að þetta hafi verið umboðsvik líka. Þú ert ekki viljandi sko í beinu, þetta er ekki einhvern sadískur illvilji, það túlkar ekki þannig, heldur sem sagt með gjörðum þínum, með þess að brjóta lög eins og markaðssvikin eru, þá ertu að skaða fyrirtækið og þú átt að vita það, skilur. En þarna er hann semst, þarna hitti ég hann þennan merka mann og var mjög skemmtilegur og fín afbrotafræðingur og svo sé ég hann þarna bara einmitt fyrir að tjá sig umboðssvikatúlkunina í Milestone-málinu og þessu og svo sé maður þess að fréttir hann hefði verið að taka gögn, sko. Og maður var bara alveg gáttaður, svo er þetta bara þakka niður og þetta virkaði risamál á snúnum tíma, þetta er bara sjálf hrunmálin, risastóru hrunmálin, hann er lögreglumaður, sakaður af sérstökum saksóknara að hafa stólið gögnum og maður sagði þetta er risamál. Svo kemur bara saksóknari, ríkissaksóknari og tekur þetta mál og það bara deyr einhvern veginn á þess að maður skynji að það hefði verið sett að stað einhver stór rannsókn sem maður hefði haldið að ætti að gera. En það verið aldrei hafa verið gert.
Og það oft þannig að sko ríkissaksóknari vill bara fá til sín eitthvað ofta tíum gera lítið, hafa lítið frumkvæði einu, fá til sín einhvern gögn, líta og segja að þetta, eins og þetta lítur út þarna, ekki líklegt til sakfellingar. Á meðan, það sem órannsakað, allt sem órannsakað, það bara, það gufur upp. Það bara látið og talið, sko. Þannig að ég held að þessi margir að spyrja sér því, af hverju var þetta ekki tekið almennilega fyrir á sínum tíma. Það er mjög furðulegt. Og eins og þú segir, sko, hefur engar afleiðingar seinna. Nei. Þú bara heldur áfram gigginu, sko. Já. Fær bara ný gigg. Já, einhvers staðar er hægt að ganga of langt í umburðarlyndinni. Gagnvart síendurtekinni skaðlegri hegðun sem bitnar á góðum borgurum og jafnvel bara eyðileggur geðheilsu, mikilvægra manna, eins og dæmir Já, og þarna, þetta eins og þú segir, þetta hefði átt að því að það menn væri ekkert þú veist, þessi menn hefði ekki átt að fá verkefni þarna fyrir þrotabú. Það virðist líka sem að sérstakur saksóknari hafi gerst sekur dómgreindarbrest með að fela Jóni Óttari mál eftir að hann var hættur hjá embættinu vegna grunnsum og hlutir væru ekki allt í lagi en það eitt og út af fyrir sig engin röksemd gegn því að yfirvöld hafi verið að reyna að gera sitt besta til þess að leita réttlætis eftir hrun en það er náttúrulega sko íslenska fúskið, ófagmennskan, hún er svolítið órofa tengd smæð samfélagsins og skorti á vönu fólki til þess að grípa til og ráða í verkefni. Og sem að sér all fúskið kringum meðferð þessara gagna sko. Já, það er mikið fúsk varðandi meðferð þessara gagna. Og það sýnir það er maður sá það einmitt í þessari afbrotamfræði þegar maður var í kynast þessari afbrotamfræði hjá Jón Óttari að sko fræðin sko málins sem maður las frá Bretlandi sko meðferð, hvernig þau voru meðferð þeirra sko hvað var margfalt faglegri heldur maður nokkuð tímann séð hérna á Íslandi sko það var ekki vafa því sko. En hvað segir þú Þorvaldur? Er siðferðiskennd Íslendinga einhverju leyti veikari heldur en sumra annarra þjóða? Já, ég hef lýst sko sumuleyti og sumuleyti sko, ég hef lýst siðferðið, ég held að stend við það sko, að siðferðið sko við erum svona við skiljum siðferðið nú með tilfinningarlegra og sem getur verið mikill styrkur sko, þannig að við björgum breskum sjómönnum hérna við Látrabjarg og annar staðar skilur frá Brá og leggjum okkur í bráða lífshættu þrátt fyrir að þeir sé að ræna okkur hérna lífsbjörginni skilur þetta er algjörlega einstakt sko og við hérna það er það besta í þjóðinni saman komið í bara þessar einu sögu þetta er stórkostlegt sko og við skiljum sko siðferðið svo tilfinningarlega og við hjálparsveit fljótur að koma til hjálpar allt og öllum þegar á bjátar en við ekki heimspekilegir siðfræðingar sko að því að kirkjan er veik heimspekin er veik þannig að við skiljum ekki reglur og prinsip og meðferð reglur og prinsip hvenær þau eru viðeigandi, hvernig á túlkaði, hvernig á lýsa upp aðstæður við opbóðslega léleg þarna sko. Og hættir okkur ekki svolítið til að stilla siðferðisskilningi okkar upp að einhverju leyti tengt hagsmunum? Jú, svo erum við svo tengt og við lendum í svona eilífum flækjum með hagsmuni sko, allt viðskiptalífið alls er að spagetti í samgrunni við stjórnmál og þannig að við lendum í eilífum flækjum frændi og vini. Og það liggur við að svokallaði svona prinsipistar að það sé bara hlegið af þeim. Þegar manni finnst að þeir ættu að lýsa veginn vísa veginn ætlaði ég reyndar að segja en að vísa veginn getur stundur því að maður líka lýsa veginn, lýsa götuna að það stundur hlegið að þeim og þeir eru sakaðir hræstni þeir sem vilja tala fyrir prinsipum eitt dæmi, þegar Jóhanna Sigurðardóttir í hrunstjórninni ákveður að lækka eigin laun til að koma móts við
bara bláfátækt samfélag sem að riða til falls Já. Að þá heyrir strax úr ranni mjög margra Íslendinga að hún sé populisti, að hún sé hræstnari, að Guðni forseti hafi fengið þetta líka þegar hann ætlaði að láta einhvern hluta launan sinna ganga til góðra mála eða eitthvað og bara það er eins og það sé í huga ofmargra, segi ég, gengið út frá því að við séum alltaf eigingjarnar, gráðugar verur sem erum ekki með mikla siðferðislega samkennd. Já, þetta er alþjóða vandamál og ég held að þetta sé hluti af nýrfrjálshyggju, þetta er gríðarlegur áróður alþjóðlega. Þessi árás á góðu manneskjuna stundum sagt þetta er góða fólkið sagt með svona niðrandi tóni. Þetta er einmitt þessi, þú lýstir þessu vel, þetta er þessi heimsmynd menn séu, þetta er frumskógarmyndin við séum öll í slagsmál, þetta er Hobbes og við séum öll eigingjarn og þetta var innprentað fyrir hrun við séum bara eigingjarn og það séu gott, ekki góð og þetta er hluti af þessu vandamáli en síðan getum við sagt að við höfum vókað aðeins yfir okkur og við eins og hún orðaði þetta ágætlega Tóra við erum með fullt af frábærum hlutum Úkraínustríðið veist að það standa móti því og standa móti Gaza og standa móti og í COVID þó að menn hefur gengið allt og langt þar þá þetta gott að fá samstöðu þar gagnvart þessari veiru og með aðgerðum ríkisstjórnarinnar og allt þetta ofbeldi gagnvart konum og all þessi barátta hún í eðli sínu frábær málstaðurinn frábær en einhvers staðar fórum inn ég held að Facebook dálítið þannig í svona persónulegum fordæmingum og pólitískum réttrúnaði hafa menn farið yfir og það hefur skemmt málstaðinn dálítið mikið held ég sammála menningarstríð sem í rauninni skiptu engu máli endalaus rifrildi hvaða fornafn við ættum að nota hér eða þar öll orkan í það og þá ekki hugað hennum stóru brýnu málum sem verið að véla bak við tjöldin og meðan og við sjáum til dæmis bara transfólk sem aftur góðu málstaður það er ofboðslega viðkvæmni maður á móti því að transkonur syndi með konum í einhverjum keppnum maður á móti því afskaplega eðlileg skoðun en það verður svo mikil heift og svo mikil árásir og það verður bara mannhatari og þetta fer í trömpisti þetta fer allt í rugl og þetta finnur bara gegn málstað maður fara svo oft yfir hinum menn og þarna menn að vóka yfir sig ég held að það sem kunna skýra hluta af þessu svona hjálparleysi gagnvart því sem skiptir mestu máli í heiminum að þá förum við að setja alla okkar orku í eitthvað sem að við förum að trúa að skipti alveg óbærslega miklu máli og við ætlum að nota það til þess að aðgreina góða og vonda fólki og við ætlum að upplifa okkur sjálf á einhverjum í rauninni ekkert allt á stórum skoðunum oft en við látum eins og bara allt sé undir einmitt og maður sér Afríkufeminista kalla þetta forréttindafeminista Vesturlanda af því að þeim finnst þetta ekki einmitt við vera að hanga í aukaatriðum þegar grundvallarprinsipin eru ekki í lagi og svo náttúrulega þessi sturlun að það er bara heilu starfstéttirnar sem að virðast vinna við það að móðgast fyrir hönd annarra og þetta skilar fasismin sem við erum að sjá núna allan heim hann er auðvitað ekki afleing grunnurinn þessi misskipting og þessi öfgafulli kapitalismi en þetta en þetta ýtir undir ofbeldi þessi Ibsen fjallaði þetta í Villöndinni það var karakter þar sem var svona réttrúnaðar og Nietzsche fjallaði þetta líka þegar að vera að vara við þessum réttrúnaðar konformisma og þessar fordæmingar áráttur persónulega. Í Conclave og nýju myndinni páfakjörið segir einhvers staðar að ekkert sé hættulegra en að vera viss
alla hluti. Já, einmitt. Þannig að það tengist líka þessu. Það tengist þessu, sko. Já, þetta sko, það að mörg að hyggja og hérna gaman að geta rætt aðeins svona heimspekilega álitefni við þig því að þar þú jú sérfræðingur. En sko, leiðin út úr þessum leiðilega kafla sem að sumir orða þannig að við höfum vókað yfir okkur. Já. Við vitum svo mikið hvort það tekur eitthvað skárra við. Nei, við erum með einhverja heimurinn á undarlegri siglingu núna og við erum náttúrulega að sjá í Bandaríkjunum og út allar með Ungverjalandi, þannig tala ekki Ísrael sem er allar hryllingur, sko, að Rússland er náttúrulega, við erum að sjá þessar elítur sem við hefum kannski verið að fjalla og það er svo ofbáðslegu hættu, ef ég ætti að skrifa eitthvað forspárleitt hættunar og elítum, almatur hvað er að gerast í Bandaríkjunum núna, bara nákvæmlega svona og ég fjalla einmitt upplýsingar elítur, hvað þeir eru að koma upp, þessi nýja hagkerfi, nýja tækni. Og sko, við vitum ekki hvert þetta er að fara með okkur en sko, þetta er að fara að vera hraðleið og skuggalega átt til fasisma, sko. Það er bara þannig. Já, og spilling, og það er merkilegt, sko, með Transparency International var að vara við spilling, að spilling væri sko, eina meginorsökin fyrir mengunar vanda heimsins. Já. Og sjá nú hvað afleiðingarnar hefur í pólitísku vanda, sko. Það er vel hægt að segja að þetta sé aðalmál heimsins. Það sé spilling. Og fátækir greiða gjald spillingarinnar, sagði Frank Pái nýláttinn. Já. Það er svolítið, ég vitnaði til hans í upphafi minnar spillingabókar. Fátækir greiða gjald, góð orð, sko. Já, mjög góð orð og það er ekki allir sem átta sig á því. Nei. Að hér viljum við kannski tósa okkur upp í öllum þessum menningarstríðum, við látum eins og við séum hluta einhverju elítu sem við erum ekki neitt, en okkur langar til þess að vera það og þá tölum við niður almannahagsmuni og okkur langar til að vera í einhverju deildarna fyrir ofan okkur sem við komumst aldrei í en okkur sagt að við kannski komumst í ef við hegðum okkur og tjáum okkur með ákveðnum hætti. Og mér finnst ég sjá á Facebook-feedinu mínu að alltaf svona fleiri og fleiri hópi almenning séu farin að tala svona skuggalegri röddu auðræðis og fasisma, ef ég bara segja það annars vegar. Já, og það er, sko, við erum náttúrulega lifum, sko, þetta eru ótrúlegu tímar og það er náttúrulega að vera að fjalla þetta allstaðar að sko, við fyrsta skipti erum við að horfa á frá stríðslokum að horfa á bara þjóðamorð, sko, og við erum að horfa á þetta fyrst skipti í beinni útsendingu og þetta gjörbreytir sín, sko, það var talað að heimspekingar hafa talað það, menn fjöndu nú bara sjálfsmorð margir frægir heimspekingar, sko, Stefán Zweig og Weiss, Simon Weiss Simon Weil, sko, af hverju, af því að það var engin von. Já, þeir horfðu lengi niður í hyldýpið. Já, þú veist, það er engin von, sem sagt, síðasta þjóðarmorð breytti heiminum, breytti síninni, það er engin von, þetta er algjört siðferðilegt hyldýpið, það er ekki hægt að fá svör við neinu hérna, sko. Nú erum við að horfa á endurtekninguna í beinni útsendingu, sko. Þetta gjörbreytti sín manns á heiminn bara og þessi stuðningur Vesturlanda við það. Það er kannski stóru siðferðilegu fréttina bara að Vesturlönd geti hrapað svona og það sé svona mikið stuðningur á Íslandi, maður heyri það á Facebook, við þjóðarmorð og fólki sé svona sama og við talum siðferði, fólki sé sama getur bara litið fram hjá þessu eins og þetta sé bara ekki fólk og þessi lágmarkssamkennd sem að maður treystir á svona þessi mannúðlega samkennd sem ég las einhvern veginn þýskar konur sem held ég eftir fyrri heimsstyrjöldina, sko, og bara sendu út ákall, það var birt á Íslandi, sendu út ákall, sko, og bað fólk að horfa fram hjá glæpunum, horfa fram hjá öllu sem gerðist, bara beint ákall til tilfinningana og mannúðarinnar samúð, sína okkur samúð, ég veit, það er stórkostlega glæpir framtíð, en skilur við, burtið frá öllu sem er að gerast, sko. Þetta er ekki fyrir hendi hjá þessu fólki einhvern veginn og þetta er svo stór hópur, sko, í heiminn, sko.
En ef ég skil siðfræðinga og heimspekinga rétt, þá sko, það ekki eining í ykkar röðum það hvort siðvit sé mannskepnunni gefið. Nei, það er risastór spurning. Nei, ég held að það sé almennt að þetta fer í þá átt sko að við höfum þessa sérstöku, það sérstakur mannlegur eiginleiki að geta sett sig í spor annara, mjög sterkt. Og það höfum við framvitið og þaðan getur siðvitið sprottið og sterkur kjarni fyrir siðvitið, en það þarf ekki að vera sko. Nei, sumir telja að siðvæðing, við getum sagt að hún hafi hafist þegar forfeður okkar gengur fram á slasaðan einstakling og hlúðaðan. Það einn skilgreiningin á því sem greinir okkur þá frá hinum dýrunum. Já, það var nýlega að þau fundu bein. Já, fundu bein af einhverjum manni. Eldra held ég heldur en sko, menn af áður talið að... Og það var einhver sem að sinnt honum. Já, þannig að einmitt. En við sjáum þetta nú, það hjá dýrunum sko, að það sé að mæðurnar sem að fórna sér gagnvart vildirum sko. Já. Og bjarga fílsungum úr bráðri hættu og svona sko. Það þeirra eigin sérhagsmunir. Það er fjölskylda. Ég veit ekki alveg hvernig við komum staði með beinin. Nei, ég veit ekki. Það var einhver tenging. Ég þyrfti að fletta þessu betur upp. En þetta mjög spennandi spurning og ef til dæmis siðvit ekki manninum gefið, heldur lært og við komumst að því að okkur bara farnist betur í heiminum ef þú ert ekki bara með byssuna þarna í vasanum og þú ætla bara að skjóta mig fyrirfram ef skekinni að ég myndi ætla þér illt síðar. Að ef siðvitið er lært og hreyfanlegt frá tíma til tíma, þá skiptir náttúrulega óbúslega miklu máli að við höldum vöku okkar núna svona í árdögum rísandi fasisma. Já, það skiptir öllu máli og það óhugnlegt hvað þetta gerist hratt sko. Það mjög óhugnlegt. Og hvað sko hlut til það sem gerast í Bandaríkjunum er náttúrulega kannski enn eitt vitnisburður það að þetta fyrirkomulag forsetaræði sem Navalny þessum barðist á móti Putin og drepinn benti á að hann undir lokin sagði hann þetta að forsetaræði væri líklega stóra vandamál. Þetta bara þetta fyrirkomulag, þetta veldur svo mikill í dýrkun og menn geta safnað til svo miklu valdi að þeir brjóta niður allt siðferðið í kringum sig bara tiltölulega rætt Þannig að ég held að við séum betur settir með þingræðið og eitthvað skársettir en það vantar alltaf þetta checks and balances og ef það ekki fyrir hendi þá brjóta menn þetta siðferðið niður og sjáum hvað þetta gerist rætt gerist í hruninu bara nokkrum málum ótrúlegum tíma, bara 3-4 ár en það var byrjað stjórnmálamenn eins og Gunnar Smári var að reyna að benda á henni í gær og það erfitt að fá menn til að viðurkenna það. Stjórnmálamenn voru í fórustu og það þarf að halda því úr lofti og þeir byrjuðu að brjóta niður siðferðið innan fyrirtækjana með einkavæðingu það sem HF-un en undir ríkisstjórn þannig að við þurfum alltaf að halda rosalegri vöku allstaðar, greinilega það er bara segin saga. Ég man þessum sturlaða tíma fyrir hrunið þegar maður var að fá boðsferðir sem blaðamaður fréttamaður og fara út úr landsteinana og reyna að búa til einhver svona fölsuð augnablik einhvern ávinning. Ég hafði nú vitað að ég fara aldrei ég þáði aldrei slíka ferð. Nei. En tímarnir urðu svo skrýtnir á tímabili að það lá við að maður væri að stefna eigin atvinnuöryggi hættu með því að standa í lappirnar siðferðislega og þess vegna svo fyndið að þú varst að tala áðan að okkur hættir svo til að ofmeta svona dygðir okkar eigin stéttar
En við verðumst vera mjög næmir við Íslendingar fyrir voninni betra efnahagslegt hlutskipti og tengingar sem að koma okkur út úr því sem að ég kalla hungursnöðar komplexinum, eða þessum ótta að við eigum ekki nóg af því við erum á eyju, þá verður okkur bara hent útbyrðis. Það er náttúrulega það sem við óttumst helst, það er félagsleg einangrun og fátækt hér á eyjunni, djöflaðinni. Já, Ingibjörg Sólrún, maður eiga það, sko, hún var einmitt dálítið að skamma jafnaðarmenn og reyna að hvetja það áfram og svona allan framar áður hún fór í samstarfið þarna 2007 einmitt þennan punkt að það væri svo margir jafnaðarmenn að daðra við valdið og að það væri bara meira þetta vandamál innan hreyfingarinnar, sko. Og Bryndís Schram sagði einhvern tímann að stærsta fyrirstaðan fyrir umbótum hér á landi væri að fátæklingarnir, þeir vildu allir verða sjálfstæðisflokkurinn. Já, og það var þessi draumur, lýsist ágætlega sem draumum að einhverja viðreistnar stjórn alltaf hjá Grótum og jafnaðarmönnum, sko, eitthvað samband við sjálfstæðisflokkinn sem þau átt að leiða sjálfstæðisflokkinn til einhverjas frjálslyndis og betrum bæta sjálfstæðisflokkinn sem var náttúrulega þegar Sjálfstæðisflokkurinn orðinn ífrjálsgjumaður, þá var það náttúrulega bara kjánuleg hugmynd, sko. En Sjálfstæðisflokkurinn var ágætur framan af. Já, ég meina, margt gott fólk ennþá í Sjálfstæðisflokknum og fullt af góðu fólki. En dæmum stofnun sem að hrekur illa af leið. Já, í rosalegri kreppu núna. Já, mikilli kreppu núna. Alveg komið út í horn og það sést náttúrulega bara á Alþingi að þeir ennþá í aðferðum sem að virkuðu 2013 og þeir eru í öfgafullum aldrei og þeir listu sjálfum sér dálítið sem her hérna, kvóta elitan og sjálfstæðisflokkurinn sameiginlega sem svona þegar við stöndum saman þá erum við her, þeir sögðu þetta bara beinleiðis og þeir eru að nota svona það sem ég kalla stríðsáróður og þessar öfgafullu aðferðir en núna er þjóðin ekki að kaupa þetta. Nei. Það er mjög merkileg stund. Já, ég er sammála. Merkileg stund. Það er dagur vonar. Mitt í öllu myrkrinu, sko. Heyrðu Þorvaldur, ég óska þér bara enn og aftur til hamingju með þýðinguna á bókinni þinni. Já, takk fyrir. Og gaman að fá þig í þetta ítarlega spjall. Við höfum sannlega farið víðan völd. Og það er svolítið gaman að samstöðin er vettvangur fyrir umræðu þar sem þú færið ekki bara 4 morfismínútur eins og í Kastljósinu til þess að koma þínum sjónarmiðum á framfæri og niðurstaðan verður oftar en ekki svo að ekkert situr eftir nema bara innan tómir frasar, sko. Já, maður sér það hvað tímapressan hlýðast bara umfjöllunum bækur, sko, ok. Já, einmitt. Það verður þetta hálf gagnslaust, sko. Já. En ég veit meira þig, mannin á bak við bókina þína, eftir að hafa spjallað núna við þig. Og það mér gaman. Mér gaman að kynnast. Sannleiðis. Og greinendum í samfélaginu. Bara þannig að kæra þakki fyrir þinn þátt. Takk fyrir að bjóða mér. Og að því sögðu þá höldum við áfram dagskráni hér við Rauðaborðið, ekki fara langt. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Já, við ætlum að tala núna ofbeldi sem er samfélagslegt mál. Sumir getur ekki sagt að veri bara faraldur sem að samfélagi ætti að bregðast við. Gert það mýmsum hætti hérna við Rauðaborðið en núna ætla ég að tala við Rannveigu Ágústu Guðjónsdóttur sem er nýdoktor og varði doktorsritgerð sem að hét Feður sem beitt hafa ofbeldi. Er það ekki? Jú. Og hvað maður verður fyrst forvitið bara yfir þessari yfirskrift. Ertu að rannsaka feður sem að beita börn sín eða maka ofbeldi? Eða bara
Já, sko, einmitt, eða ofbeldi almennt, já. Ég er að skoða einmitt feður sem hafa beitt þá maka og eða börn ofbeldi, bæði út frá fjölmiðla umfjöllun feður sem hafa beitt ofbeldi og svo tók ég viðtöl við feður sem hafa beitt ofbeldi og ég nálgast svona, já, ofbeldi í nánum samböndum þar sem börn eru á heimilinu með þeim hætti að það hefur oft verið gerð svona greinamunur á því hvort að það að verða vitni á ofbeldi sé ofbeldi líka en mér, já, ég nálgast allavega þannig að það sé í rauninni sjálfkrafa bara ofbeldi gegn barni að alast upp við ofbeldi. Þannig að ég er ekki svona með eitthvað svona, já, ég er ekki mikið að fókusa á það hvort að þau urðu fyrir líkamlega ofbeldi sjálf eða eitthvað neinn þannig. Þannig að, já. En ertu að skoða vilja feðrana til að breytast, af hverju breyta þessu? Það er svolítið umræðinu og þú kannast við það verið fókusinn á þolendur og þá kemur reglulega upp og segja að þolendur eru ekki vandamáli, það eru gerendur sem er vandamáli. Af hverju eru ekki að skoða þá? Var það ástæðan fyrir því að hósta að skoða þetta? Já, í rauninni og ég kem inn í mitt verkefni hafandi skoðað ofbeldi í nánum samböndum út frá brotaþolum og mér finnst þetta svo ótrúlega mikilvægur partur af umræðinni að skoða ekki bara gerendur, heldur líka mitt breytingaferli gerenda. Ég held að það sé svo ótrúlega mikilvægur partur af umræðinni sem við þurfum að kannski bæði læra meir og eiga fleiri flókin samtöl af því að ég held að bæði fyrir forvarnir og úrvinnslu sé það ótrúlega mikilvægur partur. Breytingaferli, er það bati eða? Já. Það er líka breytingaferli að maður fer og beitir ofbeldi, hann er að breyta. Vissulega, ég vil helst ekki sjá breytingaferli í þá átt, en Þannig að þú ert að reyna að er hægt að sá sem að beitir ofbeldi, getur hann að lagast. Þannig að hann verði ekki skaðlegur. Einmitt, og hvað svona felst í þeirra, að þessir feður sem að ég ræði við, að þeir eru, þetta er auðvitað sérstakur hópur að því leita að þeir eru tilbúin að viðurkenna að þeir hafi beitt ofbeldi og vilja gera eitthvað í því. Og þess vegna finnst mér líka mikilvægt að skoða breytingar sem ferli, að það sé eitthvað sem er ekki endilega þessi svona línulega leið fram á við með bara þú byrjar hér og endamarkið er eftir x mörg skref eða x marga tíma þá ertu læknaður. Heldur einmitt kemur svo ótrúlega skýrt fram í rannsókninni að þetta er svo miklu flóknara hlykkjótt ferðalag fram og aftur og til hliðar og alls konar. Og þó þess virði að leggja af stað því að ef þetta er löng leið að þá er betra að þessi maður sé komin einhvert spöl áfram. Þó svo hann rökkur tilbaka. Já, algjörlega. Getur verið afturbati, heitir það ekki? Já, bati og afturbati. Best að byrja helst í gær, Þannig að, jú, algjörlega og þeir tala það margir hverjir, að þetta er eitthvað sem þeir þurfa að vera meðvitaðir og æfa sig í út lífið. Þetta er ekki eitthvað sem að þú klárar og bara einhvern veginn leggur á baki, heldur eitthvað sem að þú ert kannski stanslaust meðvitaður þegar kom krefjandi aðstæður eða þegar þú ert undir álagi að þá er þetta eitthvað sem þarf bara að vera meðvitaður Og er það þá þannig að menn hafi fest inn í einhverju hugsun eða hegðunarmunstri og það er átak að breytast? Já, algjörlega. Þannig stundu verið ekki dæmi að reyndu bara að fara í hína skálminna á mótnana, heldur hún vanur. Og hversu vel þið gangi að breyta hegðuðinni. Það er svona tekið dæmi, hvað er erfitt fyrir okkur að losa okkur úr alls konar svona farvegum sem eru í hausnum á okkur og sem að við erum tamin viðbröð við því þegar þú segir eitthvað við mig að þá rekki ég einhvern veginn í eitthvað gýr og annað. Þannig að þeir eru að leggja áherslu á það hvað þetta er mikið mál. Algjörlega. Og í þeim skilningi var það sem að mér fannst standa upp úr í þessu ferli að rannsaka þetta var ekki, að því ég hefði átt von á að það að rannsaka feður og ofbeldi myndi vekja tilfinningulega viðbrögð hjá mér líka, að þetta myndi, ég myndi þurfa að vera meðvituð bara að svona, halda í virðingu og mennsku og einhvern veginn, að vera alls konar svoleiðis einhverja tilfinningar sem myndi Það þér? Já, þannig að þú er ekki reið og vildi bara Já, eða bara, að maður er ekki mitt berja kallinn eða kannski frekar að maður sæti ekki með einhverja gremju að vinnur þessu, en það sem að mér fannst einhvern veginn sitja mest í mér eftir viðtölin sérstaklega voru óþægindi
og hvernig, þú veist, hvað það var ótrúlega mikilvægur og stór partur af þessu breytingaferli hvernig þeir tókust á við eða tókust ekki á við óþægindi. Hvað óþægindi? Og óþægindi í þessu, þú veist, það var bæði sko óþægindi sem þeir lýstu, eitthvað sem að, þú veist, það að díla við skrýmslavæðinguna og viðbrögð samfélagsins og hugmyndir sjálfa mig og sjálfsmyndinu og allt þetta svo óþægilegt og það þú veist, það erfitt að einhvern veginn að horfast í augu við eingjörðir og vilja breyta því en þú veist, einhvern veginn all þessi óþægindi sem þeir lýstu en svo líka óþægindin í viðtalinu. Óþægindin þegar að ég fer að spyrja út í, þú veist, viðhorf barnanna, hvernig heldur að börnin þín upplifið þig, hvernig, þú veist, eitthvað svona í kringum það, að þá líka bara, þú veist, óþægindin, þessi líkamlegu í viðtalinu, að þetta þú veist. Þá er þú að fá þá til að tala eitthvað sem að þeir hafa ábyggilega djúpa sektarkennd gagnvart og kannski helst af öllu vildu komast í gerðin þennan dag aðeins að ræða það. Já, og ég held að, þú veist, og ég held að það sé eitthvað sem við getum líka heimfært á alls konar önnur breytingaferli, þú veist, því öll, kannski náttúrulega erum við að díla við alls konar og það að breytast um þetta sem þú segir, þú veist, þetta bara flókið og óþægindin svo stór partur í því, af því að, þú veist, til þess einhvern veginn að gera öðruvísi, að þá þarftu svolítið að geta setið í óþægindunum og einhvern veginn lyftum að hreyfa við þér. En þú veist, talar skrýmslavæðingu sem að hefur verið, ég held þetta hugtak sé búið til það ekki, til þess að vara okkur við því að þannig eitthvað sem að beitir ofbeldi, að ef við skrýmslavæðum hann og við bara viljum höggvonu í burt út úr samfélaginu, að það mun ekki lækna vandan. Nei. En þú ert að tala að ekki það þannig að sá sem hefur beitt ofbeldi kvartar yfir skrýmslavæðingu og vill kannski halda því fram. Þú veist, ég bara venjulegur maður með mitt sálarlíf og þó að ég hafi beitt ofbeldi þá litar það ekki allt sem að ég er. Er það þannig sjónarmið sem hjá þeim? Já, kannski, þú veist, einmitt. Þannig finnst það svolítið frekt, sko. Að segja að þú ert beittur ofbeldi og þú eru bara að sitja uppi með það. Já, nei. Þú ert skrýmsl. Þetta kannski frekar að, einmitt, að þegar að þeir fara svona að vinna með, þú veist, að reyna einmitt að breyta hegðun og vinna með sjálfsmyndina og allt þetta, að og enginn þeirra, alls ekki, enginn þeirra var einhvern veginn á þeim stað að vilja koma fram opinberlega og fá einhverja lof og klappa baki, skilur, alls ekki. Viðurkenningu fyrir að hafa gengist við því sem en kannski frekar, þú veist, þetta að það verður flóki líka að vera partur af samfélaginu og kannski vilja einhvern veginn að reyna að finna eitthvað svona flöt á því að geta tekið þátt í samtölum en á sama tíma fatta að þetta ekki þitt samtal að taka, eða skilur hvað ég meina að svona, það var ykkur sem ég talaði um sem tölum það að ég ger mig grein fyrir ég á ekkert erindi inn í þetta samtal, þú veist, verandi með mína reynslu. Samtal þá umræður ofbeldi í nánu samböndum? Já, þú veist að ég mitt sem gerandi á ekkert erindi það að vera eitthvað að tjá mig um þetta eða svona en að vilja á samanskapið þetta ekki vera stimplaður bara eilífu amen sem bara ofbeldismadur, þú veist, og það líka flóki kannski sérstaklega, þess vegna finnst mér föðurhlutverki svo mikilvæg partur í þessu að því að þeir eru líka þetta, þú veist, að svona díla við þessar svona ólíku sjálfsmyndir að vilja vera á finnast þeir jafnvel bara góðir feður og það eitthvað sem þeir eru svona að leitast við að vera og á sama tíma að vera einhvern veginn að horfast í augu við og einmitt, að reyna að breyta þessu svona hegðun og sjálfsmynd sem ofbeldismenn. Og þetta leið sem að barnið og makinn vilja kannski líka verði farin að faðurinn beitti maka sinn ofbeldi. Það ekki þar með sagt að makinn og barnið vilji það að föðurinn verði ekki faðir. Já, nákvæmlega einmitt og ég held að það sé líka eitthvað sem er mikilvægt að við einhvern veginn svona skoðum sérstaklega því að við vitum alveg að sko feður sem beitt af ofbeldi eru í samskiptum við börnin sín, hvort sem við viljum það eða ekki sem samfélag og það ekkert alltaf einmitt. Oft, það stundum við þekkjum bara dæmi þess að þeir eru kliftið frá börnunum og algjörlega
og þetta þú veist, einmitt, og þetta alls konar flókin samtöl. Ég held líka það sem mikilvægt að við getum átt sko mörg samtöl samtímis sem samfélag. Eitt gildi ekki fyrir alla. Einmitt, algjörlega. Og en að því svo sýna rannsóknir okkur líka að reynsla barna af feðrum sem beita ofbeldi svo flókin og marglega og hún þarf að fá að vera það. Af því að það líka, þú veist, það bæði þarna börn sem virkilega vilja bara klippa og ekki vera í samskiptum og fá þessa fjarlægð og þurfa að halda í þennan svarthvíta veruleika. En svo líka fullt af börnum sem að vilja halda áfram að umgangast feður sína og jafnvel í 50-50 forræði, viku svona systemi og vilja bæði einhvern veginn, náttúrulega ekki að beita ofbeldi og vilja breytist, en elska það samt líka og vilja líka samskiptin. Þannig að við verðum einhvern veginn geta náð utan þessa svona marglaga veruleika í umræðanum. En hættir okkur ekki stundu til þegar við erum að horfa á svona dæmi kannski úr einhverju fjarlægð að segja eins og svo að barnið kannski ekki fært að leggja dóma á þetta? Jú, algjörlega. Því það blindað af þrá eftir föður, hvort sem hann uppfyllir föðurskyldu sínar eða ekki. Og þetta einmitt löngum barnsins eftir að eiga gott foreldri rosalega sterk. Já. Og börn geta fyrirgefið foreldri sínum ótrúlega hluti. Já. Og hvað þú að segja? Eigum við að leyfa þeim að gera það eða eigum við bara kannski að ræða þetta aðeins? Já, ég held þessi meira komin þangað því að því mitt þetta svo marglaga og mörg samtöl en ég held að með því að beina sjónum að feðrum og breytingaferlinu þá séum við kannski svolítið að búa til allavega samtal og mögulega samfélag þar sem að það allavega líklegra að það geti gerst, þú veist, einhvern veginn ef við erum einhvern veginn meðvitaðri og meira að ræða þessi breytingaferli og kannski þannig kannski að svona stýra þeim möguleika og einhvern veginn í átt að feðrum sem beita ofbeldi að þá séum við á sama tíma líka kannski auka líkur á að börn geti átt meira að segja og að það sé verið að hlusta eftir þeirra sjónarmiði bæði þannig við séum að venda þau en líka þannig að þau hafa eitthvað mála að segja. Af því að það þessi svona umræða hvað barninu fyrir bestu og svona barnavernd að hún miðar oft svolítið út frá því sem að foreldrar eiga rétt á. Foreldrar eiga rétt á samskiptum við barnið sitt, bæði feður og mæður og fjölmiðla umræðan sem við lesum. Það reyndur orðað þannig að barn á rétt á samskiptum við foreldrar sína. Já, og þannig eitthvað sem að allavega, í praktíka þá eru viðurlögin óskup lítil við því að við erum ekki með mikla refsingar eða einhvern veginn, það ekki mikið sem gerist ef að barn krefst þess að fá að eiga samskipti við foreldra sitt. En foreldri vil ekki hitta það, að þá einhvern veginn voru lítil viðurlög við því og meðan að það getur alls konar kerfi farið í gangi ef foreldri vil hitta barn sem ekki vil hitta það. Og það eru margir, þetta kallað eitthvað ekki, svona feður sem eru bara fjarlægir sem sinna ekki skyldu sínum. Já, einmitt, það er alls konar. Tölur hópur af fólki sem hefur gert það. Einmitt. En bak við þetta svona trú á að fólk geti breyst og bætt sig. Já. Það ekki alveg ríkjandi hugmynd í okkar samfélagi. Mér svolítið svona, þetta bara drullusokkur og við bara afskrifum hann fyrir út úr samfélaginu. Það var nú sem algjörlega ótengt mál sem til dæmis mér fannst að vera svolítið koma fram í máli Ástulóu, það sem var eitthvað sem gerðist fyrir 30 árum. Þá fannst mér koma svona ólík sjónarmið fram, að sömuleyti skipti þetta kynslóðum, það sem einhverjir sögðu eitthvað sem gerðist svona fyrir hún valla aftur að því hún getur verið ráðherra 30 árum setna en sumir sögðu nei þetta þannig mál að þetta, þú kannast, ég bara vísi þetta til þess að vera eitthvað annars þar að það þessi svona hugmynd í samfélaginu okkar að ef einhver fremur eitthvað af sér þá gera það vegna þess að hann slæmu maður drullusokkur og ekki halda að hann batni Já, og umræðan mitt sem ég greindi fjölmiðlaumræðan að hún barði svo trúlega sterkt merki að skipta svolítið í þessa svona fókusin var svolítið á þessi einstaka mál þar sem að virtist vera einhvern veginn svona svolítið annarkvort eða umræða að feðrum skipti fyrst þeir eru annarkvort góðir virkir nútíma norrænir feður
eða ofbeldismenn. Og það einhvern veginn snerist á svona pínu undirliggjandi markmið að finna svona einhver karaktereinkenni, eitthvað sem hægt að hengja á það annarkvort þessa góðu virkufeður eða þessa slæmu ofbeldismenn. Og það sem gerist líka að þetta verður svona pínu útilokandi, annað útilokar hitt. Og þetta finnst mér líka svolítið áhugavert, af því þetta birti svo líka í þessum viðtölum sem ég tók, að þeir eru greinilega mjög meðvitaðir þessa orðræðu, að vilja já, því það sem að gerist ef þetta annarkvort eða, þá þarftu svolítið sem manneskja, ef þú situr uppi með ok, ég hef beitt ofbeldi, að ég vil ekki vera bara þessi ofbeldismaður, þá þarf ég að finna eitthvað til að hengja mig á góði virki, að því ég vil vera þar í staðinn, einhvern veginn. Og sem að ekkert endilega alltaf slæmt, skilur, þetta viljum við að fólk kannski að leitist þangað frekar, en það sem að getur líka gerst að þá ef að vera með á pappirum fólk sem að þessi karakter eða típa að vera góður virkir feður, að þá einhvern veginn verður líka svolítið þessi undirliggjandi hugsun kannski að þeir séu ólíklegri þá til að beita ofbeldi. Sem ekki í raunin. Sem ekki endilega raunin. Því ofbeldi fer ekki svona manngreiningar álit. Nei. Og sá sem að virkar sem virkur faðir og birtir mikið að myndum af sér með fjölskyldinu og börnunum á Facebook. Það ekki þar með sagt að þess að við séum leggja til að við séum bara tortryggja okkur öllum. Þá það þannig, en það ekki þannig. Nei, og það líka mér finnst svona, ég svolítið hugsa þetta líka eftir að það kannski líka pínu bagalegt ef við hugsum feður sem beita ofbeldi sem eitthvað svona endapunkt. Að það verður að vera, sem samfélag verður að geta haft svolítið og hvað svo sem hugsunarhátt eftir að því að fólk hættir ekki að vera partur af þessu samfélagi eða vera til. Og það er ekki einhvern veginn svona kannski raunhæf möguleiki að henda öllu fólki sem hefur brotið af sér á eyðieyju eða það einhvern veginn að leysir óskup lítið ef við ætlum að halda áfram að vera með samfélagi og að klippa fólk út. Já. En þetta bæði svona einkanlegt mál og samfélagslegt. Samfélagið getur gert eitthvað, en kannski þegar uppi staðið þá þetta einkanlegt mál þess sem að breytir ofbeldi og ég býst við að beita ofbeldi sé svipað og önnur svona siðferðisleg hnignun. Ef þú stígur yfir eitthvað þröskuld þá hann hættu að hverfa. Ef þú byrjar að stela í vinnunni þá heldur áfram að stela, það er mjög líklegt. Ef þú byrjar að beita ofbeldi heima þá er mjög líklegt að gera það aftur. Já. Og þegar þú hefur einu sinni orðið fyrir svona siðferðislegri hnignun, þá er það svolítið svona kúnst í að byggja aftur upp þröskulda sem þú er eyðilagt. Nefnilega. Og ég held að það sé, þess vegna líka verðum við að geta horta á þetta sem þetta svona langtíma ferli. Að þetta sé eitthvað sem að þú leysir ekki á því að fara í eitt sálfræðiviðtal eða eitt tíma eitthvað staðar eða segja fyrirgefðu eða jafnvel sitta inni, skilur, að það eitt og sér gerir svo lítið og þess vegna verður við líka, þetta er einmitt þess að segja, bæði kerfislegt, samfélagslegt vandamál, en líka auðvitað einstaklings vandi og við verðum að geta unnið með bæði á sama tíma og sem samfélag líka talað bæði á sama tíma. Bæði talað einstaka mál, þar sem að einstaka fólk þarf að fara sitt ferli, skilju, en líka sem samfélag, hvernig erum við þannig líka með strúktúra og umræðu og kerfi sem líka viðheldur og réttlætir og alls konar. Og þú ert að tala að við þurfum að hafa samfélag, þá erum við að tala mjög stórt samfélag, við erum ekki að tala að hver og einn þurfum að hafa það bara í sínu næsta samfélagi, að við þurfum að hafa þessa menn inni sem eru kannski eru einhver liti veikir, hafa brotið og það er bara sagt í Biblíunni, ekki, allt sem við vildum ekki gera það gerðum við, allt sem við ætlum að gera það gerðum við ekki, þess að áttum að gera það gerðum við ekki, þannig að við vitum að manneskjan getur verið þannig og framið íllverk. Svo ertu að tala að við sem samfélag gætum við kannski betri í því að bara opnari fyrir því að það er svona fólk meðal okkar og þeir sem eru inn í samfélaginu okkar er ekki allt dillingar, það bara er ekki þannig. Nei. Og ég held líka, ég held að svona meðvituð
sjálfsrýni og meðvitund forréttindi og valdastrúktúra og allt þetta. Ég held að þetta sé líka svo mikilvægt sko fyrir okkur öll, þú veist, ekki að við séum ekki hugsaskilur í þessa lærdóma sem komu upp í verkefninu eða hvað sem það þú veist, að þetta sé eitthvað sem eigi bara við feður sem beita ofbeldi, að það séu þeir bara sem þurfi að geta setið í óþegjandum og lagast, heldur þurfi kannski líka svolítið að geta verið meðvitið sko valdastrúktúra milli fullorðinna og barna, af því að það eitthvað sem að við foreldrar yfir höfuð og fullorðið fólk í svo brjálæðslegri valdastöðu gagnvart börnum og það vald sem svo auðvelt að misnota og það líka svo auðvelt að sleppa því að sitja í óþægindunum eftir á eða eiga óþægileg samtöl við börn eða maka forréttindi og valdastrúktúra í gagnkynhneigðum samböndum yfir höfuð skilur, allt þetta og að við séum einhvern veginn sem samfélag sífellt líka að æfa okkur í að sjá þetta og eiga þessi samtöl þannig líka að það sé ekki eitthvað sem verður eitthvað algjörlega nýtt og óyfirstíganlegt þegar kemur að fólki sem beitir ofbeldi eða það séu bara einhverjir ákveðni samfélagshópar sem þurfi að eiga óþægileg skrítin flókin samtöl í sínum samböndum eða í sínu uppeldi að heldur sé það eitthvað sem að fólk kann eða æfi sig í. Þá að ræða þetta valdaójafvægi og valdaójafvægi ítrútur ofbeldi. Besta ofbeldisvörnin væri að eyða valdaójafvægi. Sko, einmitt, algjörlega og meðvitund valdaójafvægi og valdastrúktúra í samfélaginu þetta eitthvað sem við sem samfélag þurfum að gera til að fyrirbyggja ofbeldi. Rannveig, af hverju valdur þetta efni? Sko, ég fekk boðum að koma inn í verkefnið eftir einmitt að hafa skoðað kynferðisofbeldi í nánum samböndum unglinga út frá reynslu brotaþola og kynferðiseinelti. Við varum búin að skoða það og karlmennsku í vinnumenningu lögreglunar og búin að skoða svona alls konar önnur kynjafræði tengd málefni og þetta verkefni fannst mér svo brjálæðislega áhugavert af því að einmitt það hefur svo miklu möguleika á að skilja dýpra bæði hindranir og möguleika á einhvern veginn vandanum. Mér finnst þetta verkefni ótrúlega lærdómsríkt svo margt og svo miklu meira en ég átti von á einhvern veginn. Snert á svona grundvallarspurningum mannlegt eðli og eins og við höfum svo sem verið að gera hérna, getur fólk breyst og allt þetta. Og hversu erfitt það er að breytast. Einmitt. Og með mitt bæði þetta samspil kerfislæra þátta og einstaklinga og orðræður og dýnamík og allt svona. Þú nefndir kynjafræði en þetta, þú ert í menntavísindum með áherslu á gagnrýni fræði. Já. Þetta er ekki... Nei, ég er með masterprófi í kynjafræði, þannig ég tók meistaraprófi þaðan. Þú fórst yfir mennta... Já, svo fór ég yfir menntavísindi. Ég er með líka grunnám úr uppeldis- og menntunarfræði, þannig ég er með svona, er með angana út allt. Og þetta einmitt, menntun og möguleikarnir kannski í þessu snúa meira að því að þetta þetta feður sem skiptir máli fyrir uppeldi og menntakerfið og svona en líka bara inn í kannski samfélagið og svona möguleika á aukinni þekkingu þar. Og þú tókst annars vegar fjölmiðlaumfjöllun. Já. Þessi mál. Ræddi síðan við feður, ekki við börnin eða ekki við sólendur. Er munur eða af hverju ertu að skoða fjölmiðlaumhverfið? Er það góður mælikvarði á því hvernig samfélag metur þessi mál? Ég nefndi þarna Ástulóðu. Mér finnst það svona dæmi mál og ég veit ekki af hverju ég er að taka það dæmi. Mér finnst það bara dæmi mál sem að ég myndi ætla að mér finnst að koma fram að svona samfélagi bara skuldaði sjálfum sér svona svolítið rækilega umræðu ýmislegt sem að tengdi því máli. Því að þegar það kom fram þá virtist það vera svo óþroskað á margan hátt og menn verið að reyna að afgreiða þetta einhvern veginn inn í stjórnsýslunni eða á alls í pólitík og eitthvað vera sem ég fannst vera svona
sem að væri kannski best hægt bara að fólk myndi bara ræða saman yfir með kakói á síðkvöldum svona það, þú veist, hver manneskjan í samfélaginu og annars slíkt sko. Þannig að ég að velta fyrir mér þegar þú skoðar fjölmiðla umfjöllun, finnst þér það að vera gefa rétta mynd af svona afstöðu samfélagsins? Sko, bæði og. Mér finnst... Ég spyr sem blaðamara því að stundum finnst manni að við lifum í einhverju skán ofan á heiminum. Og þegar ég byrjaði að skoða fjölmiðluna, það var aðalega bara, það var svolítið, mér fannst einhvern veginn gott að byrja þar, af því að á þessum þegar ég byrjaði verkefnið þá byrjaði ég á fjölmiðlaumræðinni, svolítið til að kortleggja líka fyrir sjálfur mér, bara hvaða umfjöllin í gangi, af því að á meðan ég var að bíða eftir að finna viðmælendur og allt þetta og þeir stóðu nú ekki beint í röðum fyrir utan hjá mér. Þannig að já, ég þurfti smá svona tíma fyrir það. En þegar ég byrjaði að lesa fréttirnar, þá hugsaði ég mitt, ef ég hefði haft víðari aðgang að kommentakerfinu, þá hefði ég alveg til að skoða það líka, því að ég held ég hefði þetta helst vilja fá að vera að fluga á vegginn á vinnustöðum og yfir kakobóllum og allt þetta, þú veist, af því að það, ég held að sé svona ráasta umræðan kannski sem á sér stað oft bara meðal fólks og veita sjálf svona þegar, þú veist, eftir að ég fór rannsakandi að þá hef ég oft fengið svona komment frá fólki bara, já, ekki bara allir narsisistar, þetta ekki allt fyllibittur eða, þú veist, einhvern veginn. Þannig ég hugsa, þú veist, það væri svo áhugavert að fá að hlusta á þessi samtöl oft. En það sem að fjölmiðla orðaðin kannski, já, mér fannst svona möguleikarnir á að rannsaka hana snúast kannski helst svona ábyrgðarhlutverk fjölmiðla. Í því að, þú veist, að þegar af því að einmitt fjölmiðlaumræðan svolítið með þessum hætti, hún fókusera svolítið á annarkvort eða þessar týpur og eitthvað neins svona og það sem að mér fannst mikilvægt í því að með því þá missa fjölmiðlar svolítið af tækifærinu til að tengja við stærri kerfislega þætti og það það verður einstök mál það sem já, þegar verður, þú veist, kannski fókusin svolítið á þennan einstakling þennan geranda, þennan þólanda hvort einverulega skrímsli, það tálmunamóðurinn eða það ofbeldismaðurinn og þú veist, að þessi umræða sem að var einhvern veginn búin að vera rosa mikið í fjölmiðlum þegar ég byrja held ég þessi svona umræða oft forræðisdeilur og í tengslu við ofbeldi að þó að hún eigi að sjálfsögur rétta sér að þá einhvern veginn hún misti svolítið af tækifærinu til að kafa lengra og dýpra sem ég skil líka að fyrir fólk sem starfar í fjölmiðlum að það er kannski ekki það sem að borga reikningana og fara klikk og getur haldið áfram umræðu og einhvern veginn samkeppnisæfur en fyrir mér sem svona samfélagslega ábyrgð þá finnst mér það oft það sem vantar að fara einhvern veginn Við erum eiginlega spenntari fyrir slíkri umræðu hér við erum ekki sérlega spennt fyrir því að svona hann segir, hún segir eins og við erum svolítið spennt fyrir umræðu þar sem að hlustandinn eiginlega tekur þátt í því að svona móta afstöðu til einhverja mála frekar heldur en að hann eigi að bara velja niðurstuna sem að þegar er búið að afgreiða sem að mann finnst stundu vera svona ráðandi í fjölmiðlum og byrtist í þessu málu þá kannski þú stendur með, finnur til með, hefur samkennd með þólandanum og gerandanum, það getur verið sveiflast, getur bara út af ýmsum ástæðum sem að og svo eru kannski einhverju sem að finna til samkenndar með báðum. Já. Þannig að já, mér finnst einhvern veginn það mikilvæg partur að geta átt rými til að flækja og fara dýpra. Já, eins og lífið er náttúrulega. Lífið er ekki bara svart og hvitt þessum sattir. Það eru það En þú sagðir að það hefði ekki verið í biðröð hjá ofbeldismönnum að tala við? Nei. Hvernig fannst þú það? Ég fékk aðstoð frá góðum hliðvörðum inn í heimilisfrið og eins bara voru aðrir svona hliðverðir sem auglýstu fyrir mig á samfélagsmiðlum og í sínum hópum. Þannig að þú er náttúrulega fengið þá sem helst voru tilbúnir að gangast við sinni sök. Voru kannski búin að stíga skrefum að það sé mikilvægt að þeirra sjónarmið komið fram. Já. Búnir að ganga í gegnum svona einhverja meðferð. Já, var endur allir gangur að mynd hvar þeir voru stattir í því, sko. Já, það var ekki það búið að æfa þá upp í þá að vera... Það var mjög skemmtilegt raunin að sjá munin á því að því bæði fekk ég mennsku sem að höfðu aldrei farið og leita sér hjálpar. Voru bara svona rétt að taka þessi fyrstu skrifa. Einhverju sem voru að byrja að fara í viðtöl, einhverju sem að, voru komin mjög langt
og þeir sem kannski voru komni lengst að þá fann maður að þú veist, þá var æfingin orðin þannig að þeir gátu bara mjög auðveldlega svona nýtt sér þessi svona þerapítisku enn orðaforða, þú veist, og áttu ríkari orðaforða yfir tilfinningar og hegðun og allt þetta sem að, var mjög áhugavert að sjá líka hvar þeir voru stattir á þessu svona, í þessu ferli að byrja að horfast í augu við sjálf sig og eigin gerir. Ég sagði í upphafi að ofbeldi inn á heimilum og í nánum samböndum væri stórkostlegt samfélagslegt vandamál, jafnvel faraldur. Hvernig, ef þú lítur upp úr ritgerðinni og skoða svona málaflokkin, hvar eru við stödd í þessu? Er það að skána, er samfélagið að ná einhvern veginn að eiga við þetta? Það er að vera gríðarleg framþróun á síðustu 40 árum eða svo. Við getum farið að það kvennaathvarfið var stofnað, hvað er ekki 40 ár síðan þar? Já. Það eru gríðarleg framþróun, en samt einhvern veginn er þessi tilfinningum að eins og við setjum uppi með eitthvað eins og eilíft vandamál stundum, heyrið maður svona eiginlega, þetta getur verið bara aukast, kannski út af auknu ójafnvægi í samfélaginu. Það er og svo bakslag eins og í kvennabaráttunni. Hver er þín svona, nú spyr ég þið sem bara borgara? Þetta er ótrúlega ótrúlega góð spurning og svo marglega. Það er svo margt sem ég fer að hugsa. Ég bæði fer að hugsa út í hvernig við mælum ofbeldi og gefur auglið sem svona eigindlegur rannsakandi að þá hef ég, þú veist, fyrst mér mínum fókus betur varið þar, að því líka að það er svo ótrúlega flókið að mæla ofbeldi og að mæla, þú veist, hver er þróunin í fjöldanum, að því að það er tölur sem við höfum, sérstaklega kannski á Íslandi, að þær eru oft frá lögreglu og við vitum að það er ekki, og við vitum bæði að það er ekki allir sem tilkynna og það er ekki öll mál sem komu upp, eða mitt frá kvennaathvarfinu og það er nú heldur betur ekki allir sem fara þangað og svo þegar við erum að skoða svona erlendar tölur oft frá meðferðarúrræðum að þá er líka svo áhugavert að þegar við erum að skoða mitt breytingar og hvort að breytingar hafa átt sér stað og það er svona, kannski svona rannsóknir sem að ég pínu gagnrýni á er þessi svona fókus á hafa þeir breyst, virkar úrræði já eða nei, af því að þá verða eru þær tölur sem verða styðjast við oft kannski frá annarkvort meðferðar aðilanum sem getur þá metið, virka þetta já eða nei eða hefur hann breyst, eða frá mönnunum sjálfum, hef ég hægt að beita ofbeldi, já eða nei og sjaldnar í einhverjum tilvikum þó, er verið að spurja brotaþola hvort að breytingar átt sér stað og í næstum engum tilvikum börnin sem búa samt við þetta andrúmsloft. Þannig að mér finnst svona, þetta er eitt svona, hvernig mælum við ofbeldi, en svo líka svo mikill munur á fjölda tilvika og fjölda tilkynninga, af því það líka, við getum séð að vera aukningi fjölda tilkynninga sem er oft jákvætt, að við viljum að það sé verið að tilkynna, en hefur ekkert endilega alltaf, ekki endilega samansammerki á milli þess að sé fjöldi tilfella. Það getur verið lægri þröskuldu fyrir þolendur. Já, sem er gott, að það er, við viljum helst að það sé meiri meðvitund ofbeldi, meira verið að tilkynna. Og svo samt á saman tíma held ég að það er að verða ákveðið bakslag og við erum að sjá svona ákveðin afturför kannski eða svona skaðleg umræðu hjá ungmennum, í tengslum við kynjajafnrétti og sérstaklega. Ég er svolítið yngra fólki að það talar að sé bara aukið ofbeldi og svona grimmd bara í þeirra og sérstaklega náttúrulega ef við hugsum, að við verðum að skoða þetta í samhengi við valdastruktúra og jaðarsetningu og samtvinnun og allt þetta, þá vitum við líka, að fyrir fólk af erlendum uppruna, fyrir hinsegin fólk, að þá er þetta bakslag kannski mun áþreifanlegra sem við verðum líka að horfa til. Og já, þannig að þróunin, ég held að hún sé bæði. Ég held að hún sé bæði, vitum við meira en svo erum við líka eitthvað neina. Akkur mælum við ekki með þetta því að það er smælt spilling, þú kannast við það, þegar Ísland færist niður eða niður. Og það er bara gert tilfinningu fólks fyrir spillingu, þannig að
við gætum spurt fólk og kannski sérstaklega konur hvort það hefði orðið fyrir ofbeldi og hvort það óttist ofbeldi, hvort það séu öruggar. Ertu örugg á heimilinu eða í samskiptum hérna á vinnustað eða annar staðar? Og svo getum við bara fylgst með því hvernig það þróast frá 1980, nákvæmlega er ekki með eitthvað svona. Nákvæmlega. Því að markmiðið ætti náttúrulega að vera að konur væru öruggar bara í sínu lífi. Og það og það getur maður velt fyrir sér, skilur, kannski verið það eitthvað að skoða, tilfinning hvernig fyrir öryggi. Já, það er raunverulegt, alveg eins og í spillingamæninginni. Það er það bara með þessum raunveruleg mæleining. Já. Það er ekki sem að fer og segir, já, fólk veit ekki alveg hvað spilling er, það er ekki þannig, sko. Nei, það er kannski eitthvað að skoða. Næsta verkefni að þú ert nýdoktor. Já. Og ertu að starfa í akademíunni? Já, ég kenni hérna upp á menntavísindasviði. Ég deild menntunar á margbreytileika, er aðjunkt þar og þar fæ ég líka að takast á við það að vera að kenna einmitt fjölskyldur í nútíma samfélagi og fæ að blæra mitt stöf og kenni menntun og kyngerfi og svona. Þetta er mjög skemmtilegt fyrir mig líka að geta hitt nemendur og rætt við þau þetta. Þannig ætlar að halda áfram að rannsaka? Já, ég ætla að gera það og ég er búin að fá nýdoktorverkefni frá áramótum. Fer inn í mjög spennandi verkefni að skoða fjölskyldur og umhverfisvernd og þeirra sýn á réttlát umskipti og svona. Ekki ofbeldi? Ekki ofbeldi núna, nei. En ég veit ekki hvort ég hef alveg sagt skilu við það. Mér finnst bæði mitt svona þessi málaflokkur og feður finnst mér bara ótrúlega áhugavert, sko. Já, jafnvel, sko. Þetta er efni sem er svo mitt, það er flókið að fá viðmælendur og það er flókið að finna leið til að nálgast gögn án þess að sitja upp með að gera ekkert annað en að leita viðmælendum og einhvern veginn. Þannig að, mér finnst þetta áhugavert, sko. Ragnheiður, kæra þakkir fyrir að koma hingað og til hamingju með doktorsnafnbótina. Takk fyrir. Doktor Rannveig Ágústa Guðjónsdóttir. Já, takk fyrir. En við ætlum að vera hérna áfram með rauðaborðið. Við erum alltaf að reyna að skilja þennan heim og þetta samfélag sem við lifum í. Næstu kafli er eftir augnablik. Þarftu að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Komið sæl aftur og velkomin á rauðaborðinu. Ég heiti María Lilja og hjá mér er Eyjólfur Eyvindarsson, vertu velkomin. Sælblessuð. Svona til þess að ræða áfram Rómönsku Ameríku. Við byrjum hérna þess í síðustu viku á öryggisfangelsinu. Öryggisfangelsinu er hans Trump. Já, eða svona. Já, kannski verður það. Það er Secot í El Salvador. Og það hefur ýmislegt gerst síðan bara á einni viku og við ætlum svona að fara yfir, eða þú ætlar að fara svona yfir og segja okkur frá. Það voru kosningar í Ekvador. Já, það gerist nú ekki í liðinni viku en það sem búið gerist í El Salvador sem við tölum saman seinast er El Faro, þessi fjölmiðill sem kom fram með viðtöl við glæpagengja meðlimi sem eru annarkvort á flótta eða er eitthvað staðar vitnavendi eitthvað sluðis, að þeir sögðu frá þessu sem ég nefndi í síðasta þætti með að þeir hefðu hjálpað Bukele að vera kosin, að þrýsta á fólk hótaði í þessum hverjum sem er líklega til að kjósa eitthvað annað og það síðasta sem er frétt í því er að stjórn Bukele sem er alltaf ég veit ekki hvort að kallast stjórn en það er allavega að þeir eru með neyðarlög þannig að stjórnarskráin er ekki í gangi að þeir eru búin að hóta einhverju málsókn eða eitthvað gagnvart þessu fjölmiðli El Faro þannig að fólk getur farið þar inn og kíkt á það sem gerist í Ekvador er lengri saga þar er fyrir 1,5 ári eða meira þá voru forsetakosningar og það er nú Luisa González sem er vinstri kandidatinn og nú Boa sem bauð sig fram líka og þá var einn Villavicencio
sem var frambjóðandi sem var tekinn af lífi. Og það var bara öryggisgæslan hans var það léleg, það var, ef maður skoða þetta bæði inn á Greyzone og ég hef líka verið að skoða La Base sem hérna spænsku þáttur Ina Afina Genova og Macondo sem hlaðvarp sem hún og fleiri greinendur eru með líka. Og þá hérna átt að kjósa aftur núna og það reyndar eru líka neyðarlög í því landi. En það miklu lengri saga. Það búið að sko hérna Lenín Moreno sem tók við af Rafael Correa sem var vinstri forseti og Moreno var forsetinn, hvort þú manst eftir hann í hjólastól. Allt í einn daginn og þá vaknaði hann bara upp og sagði, heyrðu, já, við viljum bara einhverja nýfrúshyggju, bara leggja niður öll ráðuneyti, verður bara eitt ráðuneyti, innanríkisráðuneytið og við ætlum að skera niður til löggæslu og við ætlum að hleypa lögreglunni í London inn í sendiráð Ekvador til að handtaka Julian Assange. Akkurat. Og þannig að það var svona almennt séð sem bara svik við það sem hann var kosinn til að gera. Þannig að Luis González og frumbyggjar frambóð sem gera sem sagt bandalag núna og Noboa verður forseti þannig að haustið í 2023 og það sem venjan sem sagt samkvæmt lögum að sitjandi forseti getur ekki verið í embættinu, hann þarf að segja sig frá embætti og það ger hann ekki með þessar kosningar. Hann hélt áfram sem forseti og lét þar að ríkið sem sagt styrkja fólk, gefa svona bónus, bara svona eins og bónuskort eða eitthvað svoleiðis, þannig að fólk í svona fátækari hverfum sem var líklegri til að kjósa til vinstri gæti fara að keypta sér eitthvað þvottavél eða eitthvað svoleiðis og margir ráðherrar í stjórninni voru beinlínis að auglýsa framboðið hans. Síðan var jafntefli í fyrstu kosningunum og skoðanakannar sýndu að González myndi vinna með litlum mun. Síðan það er eitthvað svona uppákomur í aðdragandanum og svo kjördag þá sem sagt kjósendur vanið því að taka myndir af kjörseðlinum og deila sem segja að ég kaus þetta og þá það bannað og það lýst yfir neyðarlögum í einhverjum 4 eða 5 fylkjum þar sem að Noboa var ekki að fá mikla kosningu samkvæmt skoðanakönnunum sem því náttúrulega neyðarlög þá er veist ekki hvað gerist sko. Og svo allt í einu sama kvöld kosningadaginn þá vinnur Noboa með 10% mun. Þannig að þetta er náttúrulega búið að kæra þetta og það er allt í ferli en hann sem sagt samkvæmt þessu verður forseti aftur. Hann hætti aldrei forseti, hann bauð sér aldrei fram, hann bara heldur áfram og vinnur með 10% mun. Þetta er svona kunnulegt stef, er svona einræðisara. Þetta er það. Það er, það kom frétt í morgun um Argentínu aðeins, það var hann einhver fundur á einhverjum nasista gögnum, einhverjum kössum fullum af nasista dóti í rauninni bara í Argentínu sem eru nú kannski enga fréttir í sjálfu sér, það eru þetta fórumargir þannig. Já, þetta er frá 41, skilst mér. Já. En þú sagði nú svona við mig að þetta væri nú kannski til þess að svona dreifa athyglinni frá því sem væri raunverulega að gerast í Argentínu. Hvað er að gerast í Argentínu? Já, það er Javier Milei sem hefur nú verið fjallað við rauðaborðið. Hann segist vera hagfræðingur og er mjög sérstakur þegar hann lofar ýmsu sko, hann lofar að þú veist eins og Trump gerði líka að draga úr bákninu einfalda kerfið eða eitthvað svona. En hann er svona sé sko fastur 1953 eða eitthvað svoleiðis, hann er að samvinna, kollektívu, sem sagt bara samvinna eða samstarf að það er af hinu illa, það er hættulegt. Og svo skera þeir niður, sem sagt, bæði segja upp ríkisstarfsmönnum og skera niður og líka við sko eldri borgarana
sem eru rauninni bara, eru margir hverju fátækramörk. Og það fer allt í bál og brandana núna, náttúrulega búið að vera mótmæli og rosaleg repressjón, viðbrögð óvera lögreglu sem hún er ekki þekkt fyrir að vera neitt sérstaklega þægileg. Vínaleg. Það er eitt í þessu líka, þegar við sjáum myndir eins og frá Vestur-Evrópu með, þú veist, meira sem nú var í Bretlandi daginn, þá bara svona ámar ganga með Palestínuklúti, við sjáum alltaf, það er eins og þetta sé viðtekið að fólki sé mætt svona, en þá sameinust allir, ekki bara eldri borgarnir, heldur komi bara allar stéttarfélögin og bullurnar, fótboltabullunar, sem eru, bara þeir leggja ekki hendur á gamla fólkið, þeir eru ekki að fara að ráðast á gamla fólkið okkar. Og það síðasta sem var, það er að Trump hafi, svona alltaf frækt að Milley, hann gefur honum, hvað heitir hann fyrirbærið, Musk, gefur honum vélsög, það var svona að skera niður og vera, hvað sagði hann, anarkokapitalisti, eitthvað svona búa til einhver hugtök, þetta er alltaf bara nýfrjálshyggja og þetta er bara það sem hefur gerst. Anarkokapitalismi er einmitt bara nýfrjálshyggja, það er alveg. Bara í stjórnleysinu engavæðir allt. Af því að saga Argentínu er mjög sorglega því leiti að þetta land er mjög ríkt, þetta er mikið af auðlindum gasi og olíu og mikið undirlendi að allar skuldir, ríkið hefur tekið á þessu skuldir einkafyrirtækja. Þess vegna er ríkið svona svakalega skuldsett og þeir voru að samþykkja núna nýjan pakka frá Alþjóðagjaldeyrissjóðnum. Þannig að ríkið hefur alltaf tekið á þessu skuldir, banka og einkaaðila. Þess vegna er landið, þú veist. Og þannig eignast einkaaðilarnir landið í rauninni. Já, í rauninni. Eða Bandaríkin, það er annað hvort. Já, og það er greinilega hagsmunið þarna því að Trump tala við og það er sem sagt, það var komin ákveðin stefna hann áður í átti BRICS og samvinna við Kína og gera upp í kínversku yuan, ekki dollurum og Milley búin að snúa því við. Og Trump er að tala að styrkja hann að búa til herstöð og í rauninni, þannig að það er El Salvador, Ecuador og alltaf eitthvað leiti Kólumbía, þó svo Gustavo Petro sé en hann alltaf þeir eru að vinna gegn honum líka í Kólumbíu og svo Argentína, þannig að þeir eru að tryggja sér hérna fótfestu væntanlega. Já, hérna. Það er mikið í gangi í Venezuela, líka. Ég sá að þeir voru funduðu hérna, hvað heitir hann aftur? Hann hérna... Maduro, forsetinn. Já, einmitt. Forsetinn Maduro og hann hérna, er ekki Fílabeinsströndri heldur, Burkina Faso. Hérna... Já. Traoré. Já. Burkina Faso. Einmitt, já. Þeir hittust í Moskvu. Ég veit ekki, það er ekki fjallað mikið, það er aldrei verið fjallað mikið það á Íslandi, sigur dagurinn þegar að seinni heimsstyrjöld lýkur að Berlín endanlega fellur 9. maí og þetta er Sovétríkin Þetta er svolítið ótrúlegt svona sögulegt samstarf þarna ef að það næst. Ég meina þeir eru farnir að horfa til þessar svona suðausturs hérna í samstarf einmitt í BRICS og annað. Þetta sé svona það er að verða til eitthvað svona annars konar stórveldi hérna bara með Kína og Rússlandi og Ég getur ímyndað bara Burkina Faso og núna búin að eignast gullnámynda sínar. Frakkland, þeir voru með hermenn hérna bara þar til fyrir hálfári síðan eða eitthvað og það var það er hérna hreyfing bæði í Burkina Faso og það er nokkuð löndi viðbútar kallað Satzel-löndin sem voru í þessu ECO-súra hvaða hét sem var í Vesturveldin að teima þessi lönd inn í þennan pakka og búa til eitthvað svona flott eitthvað viðskipta samkommulag og þeir sögðu sig úr því. Núna á Burkina Faso gullið sem landið er mjög ríkt af og á fleiri auðlindir og þeir eru búin að losa sig við frakkana og þeir eru búin að skrúa fyrir úraníum sölu, auðga úran sem að frakkarnir fengu tiltölu ódýr. 1/3 af öllu úrani sem að frakkar hafa nota eru frá Burkina Faso. Þannig að þetta er meira þetta högg. Þetta er kannski bara það sem að gömlu nýlenduherrarnir þurfa að venjast núna. Þeir eru búin að vera að arræna þessu lönd í aldir og þó þessi farin að þá eru elituna sem voru þær voru settar yfir, núna er Burkina Faso ekki á þeirri leið. Nei, hvað Traoré, heitir hann ekki það? Jú, Ibrahim Traoré og það var
hann komst að því að sko, eða þeir komast að því það var einn háttsettur vinur hans, æskuvinur hans sem var hérna í þessari vegferð með þeim, sem var að vinna fyrir Vesturlönd og átti að reyna að ráða hann á dögum og það tókst ekki og í staðinn fyrir að sem sagt bara dæman eða fangelsan sagði bara ok, nú færðu annað tækifæri, nú getur þú gert landinu í gagn og bara segir okkur frá, þú veist, og við snúum þessu við þannig að þeir upprættu alla njósna netið sem var hérna, þannig að þeir losuðu þessu við, það fyrsta skrifin náttúrulega. Og þannig að það áhugavert að sjá hvað gerist. Rússland og Kína koma hérna inn eins og í Afríku. Þeir ímyndaði bara eins og miðbaugskínja, eða eitthvað af þessum löndum, þar sem ótrúlega auðavíð í landinu og Kongó líka. Ef þau ná vopnum sínum, þú veist, og geta látið þessa auðliti vinna fyrir landið. Ég meina Thomas Sankara, hann náttúrulega frá Burkina Faso, hann var við völd í 4 ár. Lumumba var í hvað Kongó, þetta mjög bara blóðadrifin saga og eiginlega allir svona hafa aldrei náð neitt lengur en kannski eitthvað smá tíma, en núna náttúrulega hnattræna Suðurljóns að tala með Global South, þeir ekki lengur hræddir við, þeir óttast ekkit Vesturveldin. Mér þótti mjög áhugavert að sjá Maduro á fundi hérna með Traoré í Moskvu. Já, í Moskvu. Og að því maður ímyndar sér einhvern veginn að þetta sé svona, já þetta sé svona, þarna sé sósíalismin einhvern veginn svona og hún sé vaksa hrygg þarna og eins og segir, þeir eru ekki lengur hræddir við Vesturveldin. Þetta er svolítið svona, þetta verður þýðingarmikið fyrir sko hérna Suður-Ameríku og Mið-Ameríku. Eflaust, sko, það eru sögur að því sko þegar að Suður-Afríka var apartheid og þeir voru að véla Namibíu sem gömul þýsk nýlenda og Suður-Afríka syðst Afríku, svo kemur Namibíu, svo kemur Angola og þar var sem sagt bylting eða sem sagt vinstri hreyfing og þetta hérna, 70 yfir 80 og þá dæla Bandaríkin peningum CIA í UNITA skæruleiðina svo kölluðu og gerði stærsta jarðsprengjubelti í heimi þarna við landamærin í Namibíu og þá kom Kúba með stuðningi Sovétríkjanna með lofther og ráðgjaf annað og þeir drógu stríðið á langi svo mikið að Namibía fór eiginlega á hausinn og Suður-Afríka var að hætta og það var upphafið endinum af apartheid. Og það er ekkert oft mikið talað um þetta og svo náttúrulega fór Angóla að gera það sem að þeir gera í dag. Kannski hafa fjallast þetta en þeir voru líka Che Guevara og þeir voru líka í Kongó. Já. Þannig að það er vissulega tengingarna og ég meina þeir sendu til Angóla, þú veist, ég meina allur austurhluti Kúbu og stórhluti Venezuela og Kólumbíu, þetta er náttúrulega fólk frá Afríku. Þannig að það er tenging hérna og ég meina sko Venezuela er í já sko Burkina Faso kannski ekki komið með sömu efnahagsþvinganir og annað eins og Venezuela en þetta er hins vegar bara lönd sem er raun að vera sjálfstæð og nota sínar auðlindir. Það sem að, já, svo annað sko, sem er hægt að nefna í þessu samhengi mitt við þessar sósíalísku þjóðir og þessar sósíalísku blokk sem virðist vera sístækkandi hérna, að það vor, já, svona óstaðfestar heimildir að það hafi flogið kínversk flugvél yfir Gaza núna bara í morgun og hún hafi hent út vistum þar bara í fyrsta sinn í einhverja 60 daga þar sem að komst inn matur á Gaza en þá var það Kína sem að einhvern veginn þetta er auðvitað í alveg svona og í svona global skilningi er þetta auðvitað ákveðið fokkjú bara við Bandaríkin og Ísrael en þetta er alveg ótrúlegt og maður sér sko að því að einmitt að því hún nefndi líka Sovétríkin þetta er svona, þú veist, þegar Sovétríkin sigruðu nasismann og þá maður fyrir sér einhvern veginn að þetta verði kannski, já, aftur sagan endurtaki sig og við eftir að sjá sósíalismar einhvern veginn knésið þetta síonismann og nýfrjálshyggjuna. Já, ég meina, það er við getum bara talað bara NATO og NATO er stofnað þarna eftir seinna stríð sko, það hefur sumir vilja meina að það hefur bara andkommunistist fyrirbæri. Þeir sem voru framkvæmdastjórar fyrstu árin og hafa gegn gangandi verið voru herforingjar sem sagt Vestur Þýskalandi frá úr sem sagt bara nasista tímanum sko og
þú veist, allt þetta tala að segja eitthvað friðabandalag og svoleiðis. Þetta alltaf beinst gegn og svo þessir sem að, eins og SS Galizin hérna í Úkraínu sem að voru síðan á Rimini og breski herinn, hann tók og sett Rimini og þeir vissi ekki hvað að gera og þá voru sendið til Kanada og fengu ríkisborgararétt og fengu það starf að vinna gegn verkefælishreyfingun í landinu og það er sama og Bandaríkin gerir líka við mikið af SS-fóringjum í Suður Ameríku, Operation Paperclip og þetta vinnur alltaf gegn ímynduðum svo við getum deilt það hvort það hafi komið kommunismi í Sovétríkjunum en það er greinlega mesta ógnin að fólk standi saman og vinni saman og já, það er kannski það sem við sjáum gerast núna, ég meina ef að löndin fann að tengjast þvert á heimsálfur án aðkomu vesturveldana og þeir hafa ekkert að segja og að tapa nýlendunum, að tapa aðgangi að auðlindunum í Afríku og Suður Ameríku, að þetta alltaf fyrir að vera meira og meira desperat. Við sjáum það bara náttúrulega eins og með þetta í El Salvador, Ecuador og Argentínu. Það er Já, maður sér líka hvernig Bandaríkin eru farin einhvern veginn að svona herða svona, ég veit ekki, svona klærnar einhvern veginn í Suður Ameríku og ég meina í Mexíkó. Það sem ég tók eftir því að hún forsetinn Sheinbaum, Claudia Sheinbaum, já. Akkurat, hún var komin í mál við Google sem var búið að breyta hérna Gulf of Mexico í Gulf of America, eða ekki? Jú. Sem svolítið áhugavert mitt sem hún einhvern veginn ætlar að standa einu upp í hárunni á Silicon Valley gæjunum sem eru einhvern veginn með Bandaríkjunum. Þetta er orðið svona þú veist, þó þetta séu ekki stríð með fallbyssum, þá er þetta einhvern veginn orðið svona hugmyndafræðilegt internet og svona hugmyndafræðilegt stríð, sko. Þetta er virkilega áhugavert að fylgjast með henni. Það er líka, það er einn New Atlas sem getur fundið á Telegram og YouTube og þetta, Brian Berletic sem er fyrir bandarískur hermaður býr í Tælandi og greinir þetta. Hann talar að mikilvægasta er upplýsingarýmið. Á lönd sem nefnir Tæland eða Kína eða Rússland, það sem að þessum aðilum Google, Amazon og öllum þeim er útilokað að komast inn í upplýsingarýmið. Það eru samfélagsmiðlar en þeir eru þess lendir, þeir eru ekki på Bandaríkjunum. Að því að strax og það gerist, eins og YouTube eða eitthvað annað, þá fylgir með ákveðin upplýsingaóreiða og falsfréttir og annað sem að... Já, fylgis og líka þessi gagnasöfnun, það er rauninni af því að það sem þeir vita, þessir gæjar sem eru núna bara á góðri leið með að taka og sölsa undir þessi Bandaríkin, það eru þessir Kísildalskallar og ég meina það sem þeir vita er að upplýsingar eru völd, sko. Því meiri upplýsingar sem þú hefur fólk, því meiri völd hefur yfir því og það er í rauninni það sem að þeir hafa verið að gera bara markvisst í, þú veist, eitthvað 20 ár. Það er bara að safna á okkur öll. Claudia Sheinbaum hefur bara styrkt stöðu sína sem forseti í Mexíkó. Hún er komin upp í 84% stuðning í kosningakönnunum. Er hún ekki bara, þú veist, nokkuð flottur fulltrúi? Jú, hún í rauninni kemur úr sama ranni og AMLO, Andrés Manuel López Obrador, sem að tókuði langan tíma að komast inn í kerfið, þau unnu forsetasætið eftir 3 tilraunir, 3. tilraun og hún tekur við að því og hún hefur frá því hún tók við lagt áherslur á frumbyggja konur og hún talar það er náttúrulega mjög sterk þjóðerniskennd hjá Mexíkonum og fólk kannski áttar sig ekki á því og allt sem við höfum séð frá Bandaríkjum bara frá því að maður sá Simpsons og svona eitthvað, það er alltaf verið að gera grín að Mexíkó sé eitthvað asnalegt og eitthvað. Já, svo er svolítið svona óæðra, sko, þetta er svolítið svona sjoppulegt. Já, þeir eru fullir og þeir eru með stóra hatta og þeir kunni ekki neitt. En Mexíkó er rúmlega 100 miljón manns og þetta er, þeir geta framleitt allt. Þeir eru með olíu, þeir eru með kol, þeir geta verið sjálfur sem nægir. Þeir eru næstasta land í heimi með silfur til dæmis. Og það að kalla Mexíkó flóa eitthvað annað, það er alltaf bara eitthvað bull, þú veist, og þetta alltaf var bara eitthvað svona flip til þess að espa fólku upp og líka það sem var núna með fyrst með þessa tollastríði sem féll niður að því að þú veist
ég meina það Bandaríkin er ekki mikið funksjónal sko. Bandaríkin eiga bílaversmiður í Mexíkó og hvað ætlaði að gera? Setja 50% tolla á bandaríska bíla sem eru að flytja inn til Bandaríkjana. Og síðan var eitthvað Trump að segist vilja senda hermenn og eitthvað og þetta með þessa glæpagengi og eiturlyf og smygl og eitthvað svoleiðis. Sko, eiturlyfin eru þangað til þau fara yfir landamærin, þau komin inn til Bandaríkjana. Það er síðasti spölun það sem er verið að verðmætast. Þannig að það er myndi að tala um það eins og með, hún er Mexíkó var afþakka allt þetta. Þeir náttúrulega það var Calderón sem var forseti og þá var þetta stríð gegn eiturlyfum. Sem leiti til þess að þá komu bara Bandaríkin inn og bara létu fólk bara marín fólkungulegan Mexíkó bara breytaði döðasveitir, bara tóku fólk að lífi sem voru þá væntanlega glæpagengi eða eitthvað. En þetta er svona fyrirsláttur af því að þú veist, ef það væri ekki eftirspurn eftir þessum eiturlyfjum í Bandaríkjunum þá væri þetta ekki mál. Þetta er einmitt það. Þú veist, þetta er svona lenska í vestrænni pólitík. Og kenna einhverju annarri þjóðum þetta. Þetta er nefnilega það, sko. Að vera alltaf plástra, eitthvað svona, þú veist, gott dæmi nákvæmlega þetta er til dæmis allir rasistarnir sem að þykjast ekki vera rasistar þess að dagana. Hafa berið þær hag íslenskra kvenna svo mikið og sterkt fyrir brjósti. Já, allt í einu. Að þeir eru farin að hatast út í innflytjendur og múslima sérstaklega vegna þess að þeir eru svo hættulegur íslenskum konum. Að því íslenska konur geta orðið fyrir ofbeldi. Það verður ekki ofbeldi nema höndum útlendinga. Einmitt, og þú veist, eða þá að þú veist, það séu bara íslenski kallar sem með konur eða eitthvað, ég veit ekki. Þú veist, þetta er virkar þannig og ég man ekki eftir að hafa séð þetta fólk einhvern veginn í druslugöngunni eða... Nei, okkur allt innu núna, þú veist, sko, ef við líka bara tökum Ísland og réttarkerfið, þetta er náttúrulega allt gegn í rauninni þolendum. Ástæðan fyrir það svo fáið sem kæra og þeir sem kæra loksins er tekið fyrir og þá loksins kemst í gegn og þú veist, þetta er rauninni bara gert til þess að fólk gera það ekki. Þannig að þau getur bara byrjað, ef þetta er svona rosalega anti-íslenskar konur og bara Íslendinga yfir höfuð og Íslands samfélag, þá getur bara byrjað á því að bara krefast þess að bæði að dómari séu ekki pólitískir eins og í Hæstarétti og annað og Sigríður á ekki að þingi Andersen og fleiri geti ekki komið inn og bara eyðilagt dómstig eins og Landsrétt og að það fari fjármagn í þennan málaflokk. Já, ég meina, maður átti að segja á því að það er, þú veist, það er þetta með hann segir, hún segir, sko. Borgin orði, já. Og það er ýmislegt, þú veist, það er auðvitað þú veist, vandamál að einhvern veginn þurfa að sanna að þú hafa orðið fyrir glæp sko, í þessu tilfelli allavega þó að það ætti en maður auðvitað vill heldur ekki snúa því við sko, því að það gengur ekki, það myndi einhvern veginn þurfa að ganga yfir allt þá og þú veist þannig að við séum ekki komið með eitthvað svona sérstakann rétt í að vinna úr þessum málum þá í bara með sérfræðingum og fagaðilum sem að þú veist getur bara nei bara að Breitlandi er með fjölskyldudómstóla og þeir taka utan svona, þú veist, heimilisofbeldi og annað sem er auðvitað, þú veist, þetta er bara það er miklu minni batteri og það eru svona fagaðilar sem að vinna að því að fá vitnisburði og annað og þannig að, já, það ég get svo sem talað endalast um það en það er auðvitað líka að því að við erum komin hingað heim, við erum svona alveg stökkum vítt og breytt heiminn í dag. Það er auðvitað ennþá mikið að Venesúelum hér en það hefur farið ansi mikið og harkalega fyrir því að það sé verið að brottvísa þessu fólki. Það er að senda á landi. Já. Og ert þú í sambandi við eitthvað af samfélaginu, Venesúela samfélaginu hérna á Íslandi? Nei, ég man bara eftir þegar að einu sinni var Reykjavíkurborg með fjölmenningadag fyrir sko, ég man ekki, það er örugglega næstu áratugur síðan. Þá var nýri Ráðhúsi, þá voru sem sagt vinni til félagsins Kúbu, Vík og svo var Básil hliðina og fólk á Venesúela þar. Nei, ég er ekki í sambandi við það en þetta er náttúrulega 2014 eitthvað svoleiðis þegar Guðlaugur Þór er utanríkisráðherra og svo er það Jón Gunnarsson sem að bara núna fyrir hvað eru
komin 4 ár síðan að hann opnaði hérna landamærin fyrir hérna efnahagsflóttamenn frá Venezuela því að hann sá fyrir sér að búa til hérna svona nýjan, svona bara mjög hægri sinnaðan hóp, andsósíalískan hóp innflytjenda. Þetta er taktískt, ég meina þetta þekkist. Já, þetta það sem gert hérna heima, það að þeir fá hæli sem eru sjáu hvað hræðilegt, þeir eru að flýja sósíalismann, þeir eru að flýja vinstristefnu, þeir eru eins og frá Víetnam sem voru meira að meina Han-kínverjar sem að Kína reyndi að stjórna Víetnam í 1000 ár, þeir gátu það ekki og keisaraveldi á þeim tíma náttúrulega það var ekki bara eitt sem var eitthvað hýttur en þeir bara drápa alla fjölskylduna þeir bara þurrkuðu út þennan legg og þeir komu hingað Han-kínverjarnir, það er alltaf frá hræðilega kommunista Víetnam og svo Úkraínu menninir sem að sumir fara heim til sín í sumarfríi, það var eftir fyrsta árið, þeir voru það miklu flóttamenn að þeir voru að skreppa heim í sumarfríi. Og þetta þekkist ekki neinstar annarstara því að það eru, dvalarleyfi eru tekin af fólki leið og það fer aftur heim en þá víst ekki við Úkraínu fólk en ég þekki líka með fullri virðingu fyrir því fólki sem kemur frá Úkraínu og vil búa hér, þá mér finnst ekki það bara æðislegt og held með þeim öllum innflytjendum sem að vilja hér vera. Það ætti þá að vera bara rétt, þeir búið að bjóða þessum fólki frá Venezuela að vera hérna, hversu ekki bara leyfa þeim að vera hérna. Það er einmitt málið sko, en svo það er vegna þess að það var nú reynda að sagja hana, þau fóru eiginlega öll að vinna hérna hjá skúringafyrirtæki Pabba Bjarna Ben og það var svo illa að fara með þau þar að þau svona runnaðu 2 grímur þau áttu að sjá því að óvinnurinn væri kannski ekki sósíalismin, heldur væri það kannski bara eitthvað svona einræðsherrar og peningaöfl. Já, sko, að því að megna þessu fólki er örugglega bara þú veist, það er bara vinnilegt fólk. Til að geta keypt flugmiða og svoleiðis, þá náttúrulega þarf það að vera með tekjur eða í stétt, sko, en svo náttúrulega voru einhverjir sem stofnuðu ferðaskrifstofu hérna, þá rauninni bara gerðu fólki það kleift. Og það er í gangi í Venezuela er í gangi hérna Vuelta a la Patria, sem að snúa heim til föðurlandsins og þeir hafa að taka við frá hérna Bandaríkjanum með líka. Þannig að fólk sko það er svo svakalegar efnahagsþvinganir að það er rauninni þú veist eins og Kúba til dæmis og Nicaragua, það er kannski best dæmin í Suður-Ameríku en fólk hefur farið sko fyrst ferðan til Kólumbíu eða Brasilíu eða Perú eða Ekvador og svo lenti það í hérna áföllum þar eða í árásum eða eitthvað xenofóbíu og kom aftur og hérna já það er nú bara dæmi bæði hérna kona ung móðir frá Venezuela og önnur frá Kúbu sem að var verið að brottvísa þeim frá Bandaríkjunum sem búin að búa þar eitthvað tíma og börnum voru tekin af þeim þess 2 ára dóttir og hún svo sendi Venezuela og þau voru núna hérna á 1. maí einmitt og þá var móðirinn og móðir hennar sem sagt að krefjast þess að fá dótturinn aftur. Við hefum nú ekki séð kannski svona dæmi en þetta er hluti af þú veist þegar hvað var þetta 1400 Venezuela búið sem kom hingað sko? Já, þetta var eitthvað svoleiðis, þetta er svo sem enginn gríðarlegur fjöldi en þetta var auðvitað svolítið svona, þú veist, svona miðað við að það eru venjulega þetta 200-400 flóttamenn sem að svona sækja hér hæli á hverju ári hann áður fyrir Venezuela sko og hérna að það allt í einu fór talan upp í sko með Úkraínu og Venezuela fór hann upp í 3000. Já, líka því þið settu þetta allt í sama sko, hælisleitendur, flóttamenn og útlendingar sem er að leita atvinnu, þú veist, og dvalarleyfi. Ég mitt utan Schengen. Já, að þá náttúrulega þetta kerfi, kannski var það ætlunum að geta sagt bara, sjá, það er allt í klausu kaup út í kerfið og kaup auðum hingað og þú veist, það bara og svo breyta lögunum og búið til flöskuhálsa og þetta er bara svona, það er svona sem að maður hérna, býr til rasista til dæmis. Já, ég held að sé, sko, því miður sko, það er alltaf byggt inn í kapitalíska kerfið er rasismi, það er alltaf að vera að flokka fólk þú veist, þú ert kýðfættur og þú ert með fregnur og þannig að þá ertu, þú veist, eitthvað sem ég get hérna arðrænt og tala niður til og þetta byggist alltaf upp á að varpa frá sér, þú veist, rauninni
finna aðalega sem þjóna þínum hagsmunum og það er við erum kannski bara að sjá líka annars með þetta með hvað þetta fréttin.is og þetta það er einhver aðalega sem að sjá tilgangið því að búa þetta til þegar það hleypa þessu upp en það er miklu grinnra á þessu heldur en okkur grunnar í Íslandi sko. Já, ég held að ég hef svona aðeins verið að fylgjast með þessum hóp og svona, þetta eru kannski 20 mannskir sem að hafa sér svona mest í frammi þó að það séu þannig einhverjir viðhlægendur og svona þá held ég að þú veist, einmitt eins og segir, það sé frekar grunnt á þessu en sem komið en það maður auðvitað hefur fylgst með þessi svona úr fjarlæði einmitt í Bandaríkjunum og þú veist á þessum stöðum þar sem og bara í Evrópu þar sem að uppgangur fasismans er núttilega bara með einhverjum svona stórkostlegum hraða. Við erum alltaf aðeins eftir á hérna. Já. Þannig að við erum með og það eru sko allar varúðarbjöllurnar eru einhvern veginn svona komnar í gang sko og að ef að við gætum ekki að okkur þá náttúrulega bara lendum við á sama stað og bara Ítalía eða já. Já, ég það bara, þú veist, Bretar og hollendingar þjóðverðir og ég meina, þetta er bara... Já, náttúrulega, hefðbundna vinstri eða þessi vinstri kratar eða þetta, þú veist, það einhvern veginn varð mesta róttæknin og sem að samt alltaf tekur vel í borgarleg gildi herna bandalög og hver komið þá í staðina, þú veist, AFD eða einhverju svona miðja hægri flokkar sem að hafa leyfi til að starfa þeir en náttúrulega það sem að kemur svo í ljós eins og Bandaríkjunum voru að nota Þýskaland sem hýsil til að flytja út næststærsti vopna útlendingin eftir Bandaríkjunum var Þýskaland til dæmis eins og vopn til Úkraínu eða til Ísrael þannig að það að með ekki bera Palestínu klút eða fara í mótmæli eða eitthvað þú veist að bara horfa upp á þetta ofbeldi sem verður að beita óbreytta borgara, óvopnaða borgara sko, þú veist, og 1. maí-göngur. Einmitt. Þetta er áhyggjuefni sko og maður sér að því að einmitt maður fylgist með þessari samræðu svona á internetinu eins og segir þessu opnarými þá erum við svona það eru vísbendingar það við séum einhvern veginn á leiðinni í sömu átt ef ekkert verður gerst. Já, ef að núverandi ríkisstjórn finnst það að vera bara mest merkilegt í heimi að Evrópusambandið og NATO séu bara, þú veist, á Bandaríkin og ekki segja neitt við það allt sem er í gangi þar, þetta bara, það sé fyrirmyndina, þá greinlega erum við að fara á sama stað. Egilur, þakka kærlega fyrir að koma hérna og ræða svona veröldina og sósíalismann við mig. Það er alltaf gott að fá þig. Takk fyrir að koma. Bara vonandi sem fyrst og tókið við því að það er meira hér að handan við auglýsingar. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube. Komið sæl, í dag er alþjóðlegur dagur ME og að því tilefni hef ég fengið til mín góða gesti. Það er nú formaður ME félags Íslands, Helga Edvardsdóttir og Stefania Veiga Sigurjónsdóttir, flugfreyja og aðstandandi. Velkomnar. Takk fyrir að koma á til hamingju með daginn, segir við nú bara. Já, takk fyrir að bjóða okkur. Ég var kannski að byrja á því að aðeins að rifja upp fyrir hlustendum og áhorfendum hvað ME er, vegna þess að margir held ég rugglast á svona skammstöfunum og hugsa kannski MS og bara þurfa, þeir sem hafa séð myndina Örmögnun út á jaðri, það var heimildamynd sem var sýnd í Ríkissjónvarpinu fyrir nokkrum árum, þeir muna nú eftir þessari skammstöfun og þið hafi nú verið duglega að kynna ykkur og í dag opnaði ný glæsileg heimasíða en getum við aðeins bara svona sagt fyrir hvaða stendur. Svo langaði mig að lesa hérna eitt texta af heimasíðunni mitt. Já, þannig að sko ME er hann er bara erfiður krónískur taugasjúkdómur. Já. Og svona kannski
eitt af aðaleinkennum hans eru svo kallar PEM-köst sem skammstöfun. Það stendur fyrir Post-Exertional Malaise sem þýðir að þú þreytist ekki að meðan heldur eftir á. Og PM-köst koma fram svona alltaf 3-4 dögum eftir að þú hefur reynt á þig og áreyslan, það skiptir raun ekki máli hvort það líkamlegt, andlegt eða félagslegt, áreiti hljóð og svona, þetta getur allt haft áhrif. Þannig það er oft svolítið erfitt fyrir ME-sjúklinga að stilla orkuna, þú veist, hvað má ég eyða miklu í dag, að því maður veit kannski ekki alveg hvernig verður eftir 3 daga, það hefur áhrif þá. Bókhaldið er svolítið flókið, orkubókhaldið, og þú komst til minni í spjallina í fyrra og einmitt vorum að ræða þetta hvað er oft, hvað er mikilvægt að greina þennan sjúkdóm vegna þess að oft náttúrulega fá þeir sem að glíma við svipuð einkenni þau ráð að hreyfa sig nú og einhvern veginn að hreyfa sig í gegnum, ná sér í gegnum ástandið með hreyfingu, en það getur í þessu tilviki haft bara mjög slæm áhrif. Þveröfuð áhrif í rauninni, þannig að við erum ekki síst, eins og núna í kringum alþjóðlega ME-daginn, þá erum við ekki síst að vekja vitund kannski til þeirra sem eru veikir og vita ekki einsinni, sem og bara, og kannski sérstaklega Íslendingar, við erum mjög gjörn á það að bara berjast áfram á hnefanum alveg sem að hvernig manni líður. Þannig það er bara verið svolítið einkennandi að fólk bara gerir allt og mikið og því versna bara. Þannig að besta notið er að fyrr. Þannig að og það Akureyrar klínikin svona ný klínik sem að sinnir þeim sem eru greindir eða eru með ME og sinnir greiningum og þessum sem eru með long COVID, kallast ekki langvarandi? Langvarandi COVID, jú. Þeir sinna báðum einmitt og eru kannski, þeir eru aðlig greiningum og eftirfylgni, hugmyndin er að heimilislæknar fái síðan bara eftir að hafa gefið tilvísun, fái síðan leiðbeiningar hvernig meðferð skildi kallast, hvernig henni á að vera háttað og líka mitt bara með virkniaðlögun og allt slíkt Þannig, en ég veit að þau eru nú samt að fylgja eftir svona kannski erfiðust tilfellunum sem að bara þurfa virkilega á því að halda. En það er langur biðlisti, ég ætti að segja mér. Það er bara, svona, þannig að þessi klínik, hún er ný, en það vantar kannski fjármagn inn í það til þess að, eða hvað vantar sérfræðiþekkingu eða? Nei, já, það vantar aðalega fjármagn. Hún opnaði í ágúst í fyrra og ef ég man rétt þá erum við búin að greina yfir 400 tilfelli og já, einmitt og ég myndi segja minnstakosti þessu 150 manns á bið en hvað var spurningin? Heila þokan aftur, eins og séð. Hvort það væri ekki langur biðlisti. Já, og þau væri, og sérfræðiþekking. Nei, ég myndi nú segja, ég var svo heppin að fá að fara og hitta þau á Akureyrar-klínikinni fyrir nokkrum vikum. Við fórum nokkur úr stjórninni og ásamt erlendum gestum sem þeirra Ólaf Sákstad, hann hélt meðal hans fyrirlestur ME í Díkots, man ekki byrjum mánaðarins og við fórum sérst til þeirra og fengum að sitja með öllum læknum, starfsfólki, hjúkrunarfræðingum, félagsfræðingum og þau voru alltaf að kynna fyrir okkur hvert þeirra hlutverk væri á Akureyrar-klínikinni. Og ég sá það nú mjög fljótt að þau eru mörg, eru bara í 5 eða mestalega kannski 20% starfi og það sem langar að gera, það er svona fyrir 120% starf, þannig að það væri raunverulega bara hægt að bæta það með fjármagni þá, fyrsta viljin og sérfræðiþekkingin til staðar. Já, ég held að það stendur ekki á þeim bara, að þau vilja vinna meira fyrir ME þannig að. Og þetta þótt að sé kannski ekki beinleinis neinn þekkt kannski lækning að þá teljið þið vera mikilvægt að fólk fái greininguna og þess vegna langar við líka ræða við þig sem aðstatandi þið voru að benda mér á svolítið fallegan texta inn á heimasíðunni, hann örstuttur ef ég lesa hann gleymjireyjar eru táknrænar fyrir ástvini sem fólk saknar
og því hafa þær orðið alþjóðleg einkennisblóm MS-sjúkdómsins. Þær standa fyrir hverja þá mannveru sem vinir og vandamenn sakna. Það fólk sem atvinnulífið fer á misvið og þá sem sakna eigin sjálfs og sjálfsmyndar sem veikindin hafa svipt af sjónarsviðinu. Gleymmireyjar minna okkur jafnframt á að MS-sjúkir og aðstandendur þeirra njóta alls ekki þeirrar heilbrigðisþjónustu og stuðning sem brýn þörf á. Kraftmiklar tákmyndir á borðu Gleymmireyjar tala til okkar og margar hverja þrífast í óblíðu umhverfi. Þetta þín reynsla sem aðstandandi að það sé svona, það sé einhvern veginn vöntun á skilningi á þessum sjúkdómi? Já, algjörlega. Alltaf bara hvað tekur langan tíma að fá þessa greiningu. Alltaf segir að það er svolítið lítil meðvitund í samfélaginu þetta. Og maður er bara svolítið, við erum bara svolítið týnd fjölskyldan í þessi ár. En þessi söknur í þessum litla texta hérna, sem ég veit ekki hver skrifaði þennan texta eiginlega? Hún er í stjórninni og heitir Freyja Imsland. Já, Freyja Imsland. Og sko, hún talar þennan söknuð, aðstandendur eiginlega sakni þá ástvinar sinna. Fannst þér þessi söknuður vera meira áberandi raunverulega áður en mamma þín var greind eða Nei, kannski eftir? Ég myndi fyrir ekki að segja eftir, svona þegar maður fær þessa staðfestingu að þetta sé kannski þetta mun ekki bara allt í einu breytast aftur tilbaka, maður áttar sér svona aðeins á því því að mamma í dag er klárlega ekki sama mamma og hún var áður, þegar hún var á fullu á vinnumarkaði og það var bara lífið var svolítið öðruvísi þetta hefur klárlega breytt miklu. Og þitt líf var bara þannig að þú eiginlega, það breyttist ansi bara hratt eða hvað, að þú mistir einhvern veginn kraftir bara? Já, eða kannski ekki hratt myndi ég segja, en bara jafnt og þétt alveg. Sko ég greinist 4 árum eftir að ég veikist, greinist 2019 og ég held að maður kannski tók ekki beint eftir á þegar manni fer svona hægt versnandi þá aðlagast maður einhvern veginn og það verður allt einu bara eðlilegt að ég sem drekki kaffi að ég drekki 2-falda espresso til að geta keyrt heim úr vinnunni til dæmis. Þetta var alveg orðið svolítið bara klikkað en já. En er ekki erfitt að greina á milli vegna þess að þessi einkenni svona orkuleysi, þreyta og útskýrðir verkir viðkvæmni fyrir umhverfisáritum, er þetta ekki eitthvað sem getur raunverulega átt við sko ýmislegt annað kannski eða allavega margt af því? Jú, þetta á alveg við helling en fullt af öðrum veikindum en munurinn er það er þessi PM-köst þannig að og það líka bara að það versni allt við hreyfingu sem að því ég ætla nú ekki að alhæfa neitt en í flestum veikindum svona þá eins og vefjagigt og burnout og það allt sko þá er mælt með hreyfingu og mælt með því að maður sé að gera eitthvað en það á bara ekki við, það er ekki hægt. Þú veist, það er mjög gott að sitja henni á þér í þögn í stúdíónu, ekkert mál en leið og maður er komin í einhvern eis og þís og þá bara hrapa maður mjög hratt og bara allt í einu á það maður bara fá að hvíla sig sko. En svo getur hann að vera líka álag að sitja í viðtali í stúdíu þannig að það er annars konar álag má segja, kannski sem að fyrir inn í þetta bókhald líka. Já, klárlega, ég fæ svona ég fann að þekkja mig nokkuð vel að ég mynd trúlega að finna fyrir þessu svona fyrir hátíða 50 daginn. Já, en í millitíðinni sko, af því að það líður kannski þessi tími og mismunandi hjá fólki hvaða tími líður og svoleiðis er það ekki dálítið flókið um þetta að henda reiður á þessu orsakasamhengi, er það ekki fólk lengi vel að halda þessi eitthvað annað ef þú gerir eitthvað í dag og svo finnur þú fyrir áhrifunum eftir 3 daga lítur þá fólk ekki með öxl og horfir til sko klukkustundarinnar á undan að það hafi borðað eitthvað eða dagsins áður eða eitthvað svo leiðis og er lengi að leita þá að orsaka samhengið eða eitthvað. Ég bara nákvæmlega svo varst að segja
maður bara tengir ekki við þetta. Á meðan þú ert ekki komið greiningu og þekkir þetta ekki, sjúkdóminn, þú bara tengir engan veginn við það að í dag líður mér illa því ég fór í afmæli á laugardag eða föstudag eða eitthvað svoleiðis, sko. Þannig að, já, ég veit ekki hvað að segja meira það. Þetta er náttúrulega bara mjög erfitt að reyna að skipuleggja sig. En hvað var það svona til þess að þú, sko, hvert þurftur að vera komin í líðan eða ástandi svona til þess að þú virkilega hugsaði með þér og yrðir að fá einhverja greiningu? Varstu lengi vel að hugsa að það væri bara eitthvað að þér eða þú þyrftir bara einhvern veginn að skipuleggja þig betur eða gera eitthvað að borða betur, hreyfa þig meira? Það er margir sem hugsa það að þeir þurfa að hreyfa sig meira. Manstu eftir þessu tímabili svona sem aðstandandi? Já, algjörlega. Mamma alltaf bjóð hana úti í Luxemborg og við fjölskyldan heim á Íslandi. Þannig að það var svona svolítið, maður var ekki kannski alltaf, en ég man alveg eftir klárlega þegar að fór að koma svona hvati til að finna greiningu, sko, mamma var með alveg góðan vinnuveitanda úti og þetta gerðist svo hægt og rólega því að hún fekk var farin að eiga smá erfitt og þá var komin þessi valmöguleiki, þú veist, að vinna kannski heima, þú veist, að fór svona fækka dögum þar sem hún vann bara hægt og rólega. Þannig að maður tók einhvern veginn ekki alveg jafnvel eftir eins og hún var að tala sko, hvað þetta gerðist, hvernig þetta gerðist. En hvatinn til þess að finna greiningu var náttúrulega sá að þá væri að það kemur greining, þá kemur möguleiki lækningu. Það er náttúrulega svolítið svona, mamma er rosa svona verkefna með og það bara ok, við verðum núna bara að finna lækni sem að geta greint þetta, þannig að setja að laga þetta. En því að margir náttúrulega hljóta að vera settir kannski bara þunglyndislyf eða kvíðalyf eða eitthvað svoleiðis lítur að vera og þá, en þau náttúrulega bæta ekki mikið því að þau geta ekki farið inn í þetta orsakasamhengi. Sko, ég var akkurat sett á það á þunglyndislyf og kvíðalyf en ég held svo sem þegar maður er komin orðin svona veikur að þá held ég að sé bara gott að fá eitthvað aðstoð með þetta svo maður falli allavega, þetta er kannski meira fyrirbyggjandi. Þannig að út af fyrir sig allt í lagi að fá kvíða, ertu að meina það, einhverja hjálp, andlega hjálp? Já, af því það hefur svolítið verið svona meðal MS-sjúklinga og það er alltaf verið í dag en það hefur alltaf verið þannig að vera algjört tabú að tala þunglyndi, þú veist, af því það er búið að setja svo marga í þessa skúffu, sko. Og svo náttúrulega kemur í ljós að það var bara ekki þannig en meðferðin þá eftir því og gerði kannski ýmislegt erfiðara en ég gleym alltaf spurningunni. Ég er bara veltaði fyrir mér einmitt sko hvort að sé ekki þannig ofta að menn fáið það sé eina lausnin en eins og þú segir að fá kannski andlega hjálp sko en eins og þú segir þá náttúrulega er ekki eitt sem útilokar annað þannig að það er kannski ágætt að fá andlega hjálp en það breytir því ekki að hitt er þá ef að hitt er ógreint að þá heldur hitt sko áfram er það ekki þetta er raunverulega oft áhrif vírussýkinga, er það ekki mestuleiti svoleiðis eða hvað? Jú, að meiri hluti en það er auðvitað bara fólk lendir í bara miklu áfalli andlegu eða líkamlegu barnsburður og eða missa maka eða eitthvað slíkt sko, að þá getur bara það er eins og líkaminn fái bara svo mikið sjokk að það fer bara allt og kerfið virkar ekki lengur þess að virka. En mjög oft eru þetta vírussýkingar og eins og þetta er svona mjög svipaður hópur sem er að kljást við langvarandi afleiðingar COVID eða hvað að þeir fá líka þessar er það líka þetta afleiðingarnar koma nokkur síðar eða hvað? Já, sko þetta er mjög líkt það ekki 100% en mjög líkt og það, þú veist, ég hef heyrt talað að sjá alltaf kannski svona helminga þeirra sem eru með long COVID greinist síðar með ME. Þannig að, en ég myndi allavega telja svona með svona það sem eins og bara hlustaði Akureyrarklínikina þá virðast þau eða sem gefa sér vonum að fólk geti jafnað sér síðar eða þú veist með ME eða þú veist ekki búin að jafna eftir eða þú veist þú ert ennþá með einkenni eftir 6 mánuði þá ertu með ME en
í þessu long COVID þá verðist vera að sé bara vonlega bundna við að þau geti jafnað sig 2-3 árum jafnvel seinna, sko. Já, þannig að long COVID, það svona smá bata von þar, sko. Já, það alveg von fyrir einhverja, sko, þannig að, Þannig að ME þá, ef þú færir þessa greiningu ME, þá ekki von á því að þetta beinlínis að það sé einhver lækning í sjónmáli, sko, á þessu ástandi. Ekkert svona verið að gera rannsóknir í heiminum, svona engin von til þess að það verði einhver, þá kom til mín hérna faraldfræðingur var að tala um að ætti að fara að finna upp bóluefni gegn Epstein-Barr-veirunni sem að orsakar nú stundum þetta. Já, þá hefði ég kannski slappið, hver veit. Já, því ég fekk enginningasóttina. Já. En það ekki, þið vitið ekki svona, meðul eða líf? Sko, það stundum verið að gefa hérna flogaveikislif til þess að draga úr sérstaklega verkjum. Þannig að skilst þetta deyfi svolítið töðarnar, hann ná ekki að senda skilabæðin, sumi vilja meina skilabæðin sé einfalda röng hjá ME-sjúklingum. Það sé bara einhver, þetta alltaf taugasjúkdómur, En í mörgum sjúkdómum, taugarhörnunarsjúkdómum, þá raunverulega skemmast taugarnar svona, það ekki, ME þannig eða það bara öðruvísi svona? Það öðruvísi. Já. Ég hef allavega ekki teirt talað eitthvað, þú veist, þetta allt rannsakað, en ég myndi segja ef að það bæði heyri eins og hjá þeim á Akureyrarklínikinni og ég finna bara sjálfur mér að maður bara vangaður að sé að finna ástæðina og þá lækningu. Þannig að ég held bara fast í það, ég held að frumurnar, ef þær geta farið aftur skoppa í sitt gamla form, þá þetta bara í góður lægi, sko. Já, og kannski einhvers konar endurhæfing, ekki einmitt bara aðaláherslan á lífi eða þannig heldur á svona bara. Já, og það þyrfti líka að vera, ég meina það bara þessi úrræði sem við höfum í dag eins og í Hveragerði og Reykjavík og að það alltaf mikið áreiti. Þannig að það þyrfti bara að vera sér einhver meðferðarstaður fyrir long COVID og MS-sjúklinga. Í algjöru kyrrð bara. Já, og bara gera allt miklu hægar og minna af öllu skilur þannig að við pössum kannski ekki alveg inn í svona þessa hópatíma og svoleiði, sko. En þetta ekki einmitt eins og sem aðstandandi var þá ekki bara eins og allt í einu að mamma þín hefði elst bara allt á mörg ári eða svona, þú veist, þetta hljómar einmitt þetta svona að þurfa að gera hægt og lítið og verða svona viðkvæmur fyrir öllu og það ekki svolítið svona mikið bara líka við ekki persónubreitingar svona, já. Jú, líka alveg einhver leiti persónubreitinga því að þetta náttúrulega bara andlega þetta mikið högg, eðlilega þegar að getan og þoli breytist svona mikið þá getur það líka haft áhrif á andlegu hliðina. Þannig að þetta var mikil breyting, sko. Og kannski aðstæðan að spyrja þig að því, en varst þú alltaf svona skilningsrík eða alltaf kom ekki fyrir aðstandendur og hugsa svona bara að ég getur ekki hrist þetta bara af þér, þetta ekki eitthvað svona bara eins og menn hafi eitthvað val? Já, allt í þetta sé eitthvað svona andlegt meira, sko. Nei, það kom aldrei upp í huga minn, sko. Nei. En kannski einhverja annara í fjölskyldunni sem voru aðeins svona fjær. En við vorum í þessu, þú veist, ég og systir mín og foreldrar mömmu vorum í þessu svona krísuteymi því að þetta var bara hann í lokin áður en að við rauninni bara flytjum hana heim. Þú veist, þegar maður var bara úti að því að hún gat ekki verið ein lengur, þú veist, í þessum innsta hring þá ekkert annað hægt en að, þú veist, það eitthvað eitthvað mikið. Því að þú mistir hæfileikann til að ganga ekki óstudd svona á einhverju tímapunkti. Jú, og það rauninni ennþá þannig. Þannig að ég, sko, síðast kom ég nú hérna í hjólastól og ég nota hann alltaf þegar ég fyrir út, en síðast vissi ég ekki hvernig þetta líti allt út hér innan og núna ég get alveg lappa hér rétt inn í stúdíó, þannig að, en já, ég aftur bara að gleyma spil. En hver þarf vakningin, ef það alþjóðlegu vakningadagur í dag, vakningin þarf að vera bara meðal okkar allra, það ekki svona sem að
sérstaklega til þess ef þetta eitthvað, ef að leiðin inn í þetta ME sko frá til dæmis sýkingum eins og COVID, þurfa þá menn ekki að vera vakninga svona fylgjast með því dálítið að þeir séu ekki allt í einu komnir í eitthvað skringilegt ástand og kannski átti sig fyrr þannig að eins og þið segið það mjög svona, það ekki mjög niðurbrjótandi að vera í þessari óvissu? Jú, og það bara það væri óskastaðan að allir vissi bara, það veit allir hvað MS er og það var ekkert svoleiðis áður og þetta kannski svona svipað eins og var með MS að það kemur að því að það sé hægt að mæla eða sjá eitthvað skilur en ég get svo Já, það kemur að því að kannski, greiningar viðmiðin verði skýrari, sko. Það náttúrulega, maður sá þarna myndinni og heyrir reynslusögur eins og eru reynslusögur inn á nýju síðun ykkar mefélag.is þá þetta fólk líður eins og það sé bara með stöðuga flensu, einhvern veginn eins og það bara fái flensu og svo bara losnaði aldrei við hana. Já, það er náttúrulega rétt og fólk bara einangrað oft heimi á sér og sem náttúrulega mjög slæmt og sko það náttúrulega líka kannski bara ástæðan fyrir því að við erum í þessari vitundarvakningu einmitt svo allir viti hvað þetta svo að því fólk sér þetta kannski ekki endilega heldur hjá sjálfu sér sko þannig að þínir aðstendendur geta bara að fara að taka eftir ykkur og þá bara heyrðu gæti þetta kannski verið ME en svo þarf náttúrulega bara það þarf að bara læknar þurfa líka að fara að taka meira til sín heimilislæknar sérstaklega að taka vel á móti fólki og ef ekki bara byrja að trúa þeim skilur það getur nú alltaf skada svona til að byrja með sjá hvort þetta get ekki bara allt verið satt á rétt sem þið segja þeim líði svona svaka leitla Og gekkst þú í gegnum það persónulega að svona fara á milli lækna og einhvern veginn finna að þú hefðir ekki mikið svona trúverðuleika eða þannig? Já, annarkvort svona ýmist að mér var ekki trúað eða að þú veist hvað verðst ekki þessu væli skilur þetta jafna sig. Ég með eitt hjá mér sem búin að vera svona í 7 ár veist, og fannst það bara allt í lagi. Mér finnst það bara ekkert allt í lagi. Nei. Já, þannig að ekki beinlíni svona skilningur á því að þetta sé lífshamlandi. Nei, sko ég tel mér nú hafa verið mjög heppna í öllu þessu ferli en ég hitti örugglega sko hátt í 30 lækna. Þannig að það líka bara að vinna. En en það þurfti bara raunin að útiloka allt og endanum tók taugasérfræðingur við mér og lagði mig inn í 3 daga. Og þá kom loksins niðurstaðan sko að þetta væri, það bara kæmi ekki annað til greina en þetta sko. Þannig að það er náttúrulega já, sko með rannsóknir, ég veit langar rannsóknir á Akureyrarklínikinni og það vantar bara fjármagn, aftur, alltaf fjármagni sko. Og með því og bara það þarf að kynna sjúkdóminn betur. Kannski opinbera mætti bara fara líki það að kynna sjúkdóminn betur þannig að við fáum bara meiri skilning og bara aðstoð, jáfnvel félagsþjónustuna og svoleiðis sko. Fólk að lenda í því að sjúkratryggingar að hafna long COVID og ME sjúklingum bara einföld hjálpatæki, þú veist. Það er bara styrtustóli eða eitthvað. Og það vantar bara fræðslu hana. Þetta er bara spurning það, að upplýsa alla betur þetta. En hvað með sko erlendir gestir sem þið hefur verið að fá í ME-félaginu? Er þetta svona almennt út heim, sem vöntun á einhvern veginn meðvitund alvarleika ME eða það sé raunverulegur sjúkdómur? Já, sko það eru núna verið að Evrópu samtök ME sem að ME-félag aðilað að fara í herferð núna með 2 myndbönd og það er einmitt verið að herja á sem sagt bara þetta sem ég er búin að segja rannsóknir og fræðslu og allt það sko og það sem að mér brá svolítið og kom mér rosalega óvart að það eru nokkur lönd þarna í samtökunum sem þora ekki að koma fram í myndbandinu. Þannig þetta var svona hvert land átt að segja 2-3 setningar og og það voru
3 lönd að minnst okkur held ég sem að sögðu bara nei, við getum þetta ekki af því ef þið þekkja okkur þá verður bara tekin og verður sett loka inn á geðdeild og mann bregður svolítið að heyra þetta þú veist, maður alltaf þú veist, það er meira og meira og meira og svo voru þetta sérfræðingarnir sem þorði ekki að koma fram eða nei, sjúklingarnir já. Af því að þetta ennþá að því einu sinni hét þetta líka síþreita og þetta hefur gengið kannski undir nokkrum nöfnum og það var alltaf talað svona þetta, já þetta nú svona ruslflokkur og einmitt svona litið niður til þessar flokks það ekki? Jú, þessum fólk kannski aðgrindi líka ekki að því það annars vegar talað síþreitu og svo talað króniska síþreitu og í rauninni hefði réttnefni verið átt að vera þá og var örugglega notað mikið sko en að kalla þetta króniska síþreitu. En þeir sem að, í þeim löndum þar sem að ekki skilningur á því, þá er það bara greinilega sett saman sem merki milli einhvers konar hysteríu eða bara ímyndunarveiki eða einhvers konar geðrænna truflana eða hvað? Já, mér bara heyrist það. Þau virðast vera bara á núllpunkti með þetta sko. Þannig að ég held að það sé bara gott að séu svona Evrópusamtök og við höfum það bara hátt fyrir þau. Ég talaði fyrir eitt land, þannig að þú veist, og reyna bara að það þarf einhvern veginn að vekja þetta fólk og líka bara vekja kannski til umhugsunar að þetta er svo verðmætt, þú veist, að missa allt þetta fólk út af vinnumarkaði, þú veist, þetta, og hef bara líka heima meira hluta sólarhringsins og... Má nokkuð nefna hvaða löndin eru, eða? Ég ætla ekki að gera það. Nei, ok. En má ég þá spyrja herjar þetta á börn líka? Hafa börn verið greind? Já, þetta herjar á börn og bara reglulega haft samband við okkur af foreldri til þess að fá upplýsingar. Mér finnst það alltaf svo sorglegt, það er nógu sorglegt þegar ykkur hefur samband, segist það nýgreindur og svo bara það kemur ykkur pappin eða mamman og tala son sinn, þú veist að það er bara hræðilegt sko. Já, ég man í myndinni mitt þarna þessari örmökunan út á jaðri þá var móðir sem sagði að margir hefði haldið held ég að sonur hennar væri bara alltaf heima í tölvuleik eða eitthvað svoleiðis, það hefði ekki mætt svona skilningi á... Nei, við erum í svona herferð núna sem að við erum með millumerkið MER og sjúklingar og aðstandendur eru búin að taka þátt í því og það meðal annars er þar einn sem að er á framhaldsskólaaldri sem að einmitt heldur á spjaldi og segir er að ég get ekki stundað framhaldsskólann. Þannig að, já, þau eru vissulega erfitt með þetta og ég veit eitt barn sem að henni batnareyndar eða hún er miklu betri en hún gat ekki gengið í skóla í næstu ár sko. Þannig að það er bara ekkert óalgengt, þau ráða bara ekkert við að vera í marga klukktíma í skólanum á þess að þau gætu það ef það væri eitthvað hvíldaraðstaða fyrir þau og sömulegis bara á vinnumarkaði fyrir fullorðna þá ef það væri einhver aðstaða til þess að hvíla sig bara svolítið beri sveigjanlega vinnutími að þá væri kannski hægt að afreika meira. Þannig að það eru sko, fólki getur náttúrulega batnað eitthvað þar að segja skánað eða svoleiðis og það þau tilenga sér virkniaðlögun. Já, virkniaðlögun. Já. Og svo er það líka eins og segið það þarf að vera úrræði og eru þetta bara svona frekar einföld úrræði? Sko, virkniaðlögun er alls ekki einföld. Nei. Þannig að, en já, við letum með þýða bók virkniaðlögun og þetta er ekki bók sem þú lest bara alla í einu þegar þú kannski lest fyrstu 2 kaplana og vinnur svo í því að tilenga ákveðna virkniaðlögun og svo þegar þú telur við vorum að ná tökum á því þá heldur áfram og bætir við og ég meina það frá greiningu komið 6 ár og mér finnst eiginlega fyrst bara núna þessu ári sem ég er að ná einhverjum tökum á þessu, er það ekki saman á því? Já. Og þetta er þá virkni aðlögun fyrir þann sem er með þetta en aðlögunin þarf að eiga sér stað líka sko innan fjölskyldunar og vinahópsins eða hvað. Þú hjálpað það þér að lesa þessa bók virkni aðlögunina eða sem sagt er til einhvers konar efni fyrir þig sem aðstandanda? Ekki sem ég hef lesið.
Ég er bara svo dugleg að tala. Já, það er eiginlega, maður fær þetta bara frá mömmu, sko. Svo maður alltaf bara vanur því að ef mamma er búin að vera að gera eitthvað, þá veit ég það að hún er ekkert að fara að vera við fyrir en eftir 3 daga í fyrsta lagi. Það er eitthvað svona sem ég held að við fjölskyldan erum búin að læra frá því hvernig hún talar þetta og hérna. En getur þú svona ráðlagt aðstandendum eitthvað svona þinni reynslu? Það er ekki bara hlífa mér. Eins og þið gerir, ég held að þau syngja allra síðast í mig ef það vantar barnapössun. Já. Og ég veit í greininni sagði ég að maður gæti alltaf haldið á þeim, þú veist, en maður gera það bara samt, sitjandi samt, en maður þarf líka stundum að bara stoppa hana af. Það er líka eitt sem aðstandandi. Maður þarf stundum bara og lærir inn á það. Hún alltaf vill gera allt og það, já, hún er náttúrulega mjög dugleg í að segja bara nei og læra á sjálfa sig, en svo koma freistingar og þá þurfum ég og systur mín svolítið að bara segja nei. Núna þarfst þú að aðeins að róa þig og bara svona slaka á. freistingar eins og að bjóða sér fram í formann MF-félagsins. Já, akkurat. Gott dæmi. En sko, ef hún er farin að freistast heldur mikið og takast á ýmislegt sem að kannski þið vitið af gamalli reynslu að muni reynast henni erfitt, verið þá ekki líka bara láta hann að fá minnan á þessa bók? Það er að segja, er þetta ekki líka álag fyrir fjölskyldur að þurfa alltaf eins og að ef að manneskjan sjálf er í afneitun eða byrjar að fara að vera í hálfgerðri afneitun sitt ástand, að aðstandendur þurfa að vera svona alltaf að minna á eða þannig? Já. Ég sagði nú þegar ég var hann fyrir norðan að og einn læknir sagði við mig bara þið megi ekki vera að gera svona mikið, eiga sjúklingar ekki verið í stjórn, þið eigi ekki að vera að gera svona mikið og yfir höfu bara ekki neitt og svo bara sagði við mig bara svona, þú veist, persónulega bara að vera aðeins að hægja á þér og ég sagði við hann bara, þetta er bara eins og fíkn. Maður er búin að vera bara, komast varla út úr rúmi eða út og meðal fólks og svo lifir mann alltaf aðeins betur og þá getur maður bara ekki hægt. Það er svo erfitt að því maður veit ekki hvenær smellur þetta aftur í gamla fari bara og maður ekki nota tækifæri en ég trúlega að gera þetta að vera sko en þetta gefur mér heilmikið. Jú, líka náttúrulega þú ert að vinna, það er náttúrulega alveg ómögulegt að sé sko að það geti enginn verið í vitundavakningunni sem að allir séu of veikir til þess að veikja málsa og það er aldrei freistandi að fara fram úr sér þar kannski. Já, og þetta verðum við líka að taka eitthvað þátt í þessu. Ég meina það eru allir veikir sem eru í stjórninu núna sko en ég meina eins og bara slagorði er ekki frá ÖBI réttindasamtökum, hann er ekkert okkur án okkar. Já. Er eitthvað svona sameiginlegt einkenni sem ykkur finnist núna þegar eins og þú ert formaður þessar og margir leita til ykkar að því að listin yfir greiningar er langur og kannski læknakerfið ekkert alveg með úrræðin eða svoleiðis, þá kannski margir sem leita beint til ykkar. Já, það fannst ég mitt að það kom símtal daginn, mér fannst mjög áhugavert að viðkomandi hafi farið til heimilislæknis og oftar en einu sinni, margsinnis og einhvern veginn virðist heimilislæknin hafa allt einu, hvort hann hafi allt einu séð eitthvað ME eða kveikt á perunni með það sko, en hann sem sagt bendir viðkomandi á að hafa samvættu ME-félagi til að leiðbeina sér og aðstafa sér. Og þar sýndi sér svo greinilega að þetta, þú veist, sumi viti ekki eins og Akureyrarklínikinni til. Nei. Þú veist, þannig að sumi dettur ekki eins og huga að sé að vísa þessu á einhverja fagmenn. En við auðvitað gerum það þá bara í framhaldi og ég skrifaði reynda bara svona eiginlega gott bréf fyrir hann heimilislækni svo hann geti sótt fyrir viðkomandi félagsþjónustu og svoleiðis. Þannig að við reynum bara að hjálpa til, fræða hægt og rólega. Hvað finnst ykkur þá svona líðanina? Er einhver svona sameiginleg einkenni þeirra sem að er eins og líka svona andlega einkenni eða ástandi, skilur, að því að það kemur einhver og talar meinmannaleika og skilningsleysi og svoleiðis. Er eitthvað svona sem að finnst ykkur virkilega yfir línuna? Það er vonleysi. Og það er náttúrulega, ef það er ekki verið að gera neitt, þá fyllast við allir af vonleysi, þá er engin von á lækningu. Þannig að ég held að það sjá okkur mörg og auðvitað þessi einangurinn og einmannleiki. Það getur verið, það er bara misjafnt, mér líður mér vel bara svona ein með sjálfur mér sko.
en bara fólk svo ólíkt, þannig að sumir sem vanir því að vera á fullu félagslífi og vera svo allt inni kippt út úr þessu og það getur, þetta rosalegt áfall að fá hennar sjúkdóm og þessa greiningu. En líka þetta skilningsleysi eins og segir ef það þannig að þetta ekki einhvern veginn viðurkennt eins og ef þú nefnir krabbamein eða nefnir MS eða ég veit ekki hvaða sjúkdóma þá kannski þekkir fólk það betur og ber meiri svona, hvað má segja, virðing, það ekki kannski virðing en svona tekur mark á því en þannig kannski vonleysi kannski stafar líka af því það ekki að þessu svona vandræðagangi að fólk veit ekki eins og hvort það eigi að nefna það sé með þennan sjúkdóm eða hvað? Ég held að fólk sé nú orðið óhrættara bara að nefna þetta en Ef þú spyrir mig hverja spurningi þá man ég það nú ekki hendur eitt enginn heilaþoka Ég datt bara út held ég einu sinni síðast ég var hér, þetta nú svolítið skuggulegt núna ég kannski að gera mikið Nei, ég nú kannski heldur ekki eins ég veit það ekki, þetta bara svona þetta svolítið svona mann langar svolítið til þess að nota tækifæri og miðla til hlustenda og áhorfenda einhverju svona ég veit ekki, bara einhverju sem getur kveikt ljós þú veist, kveikt þetta ljós að menn séu með þetta en ekki eitthvað annað sko, þú veist líka í líðaninni bara og en það eru til mjög góð greiningar tól eða þú veist leiðbeiningar og var reyndar einn splunkunýr að koma út á ensku sem að mér finnst mjög freistandi að því að mér finnst að fá því að mér finnst að hluta því en já, ég meina heilbrigðis þú veist, starfsmenn í heilbrigðiskerfinu og læknar og þurfa bara að vera einhvern veginn móttækilegri fyrir því að bara að skoða meira En þetta greinist með sjúkrasögu, þetta þú veist, í samræðunni og sagan enginn, þetta ekki hægt að bara taka blóðpröfu eða mæla á einhvern nátt. Nei, og það sko, mér skilst þessi viðtöl hjá þeim á klínikin eru alveg, jafnvel, 1,5 klukkustund, sko. Þannig eins og segir, þetta sagan líka, þú veist, það ekki allir sem vita hvað það byrjaði. Þú veist, þannig að, og þetta getur fólk líka að fengi einhvern vírus bara og veit ekki af því, þannig að Já, en svo ertu komið greininguna og ferð út í daginn með þessa greiningu en ert ekki með mikið kannski af beinlínis úrræðum að því nefnir vonleysið sko, það ekki beinlínis svona nema þetta, þú verður bara að læra þessa virkni aðlögun og vera í sífelldri endurhæfingu einhvern hátt. Já, og svo kemur alltaf eitthvað nýtt upp líka sko, það eru mjög margir að taka LTN og hvað það með lyfi? Það lágskamta low dosage naloxone lágskamta, ég veit, já hvað heitir örugglega bara naloxone á íslensku og hvers konar lyf er það? Sko ég held þetta sé eitthvað tengt því sem að fólki gefið sem að hvað sem er ég ætla að þýður ensku overdose ofskamtar, nei já, til þess að kippa þeim inn aftur. Þetta er lágskamta lyf, sko. En svo, það hefur verið að hjálpa mörgum, bæði með heilaþoku og orku eða annarkvort. En svo eins og þegar Óla var á fyrirlesnum daginn, þá sagði hann, já, og nú, sko, ég har eitt nýtt sem ég er búin að heyra sem virðist vera að virka og það er að taka B1. Þú veist, þannig þetta er bara svo mikið tilraunastarfsemi og eitthvað sem hjálpar mér hjálpar ekki næsta, sko, þannig að En ef að þú dóttir konu sem hefur verið greind með ME, hefur fengið nú allt í einu ME eða barnið þitt eða sem svo, bara þú, hvað hefur þú þá lært? Hvað myndir þú að gera svona til þess að eins og falla ekki ofan í svona þetta vonleysi sem að þið sjáu eða dálítið því miður einkennandi og þessi uppgjöf og örmögnun eins og lýst í með þessari mynd? Ég held að sé svolítið óumflýjanlegur fylgifiskur sko, af þessum sjúkdómi en fyrst og fremst sem mér er svo sorglegt að hugsa að hvað eru líklegast margir að núti sem að halda að þeir séu í kulnun eða eitthvað af þessu sem að svolítið algengt í dag og fáið sér ráð, þú veist, að fara í göngutúru eða að fara að gera eitthvað og á fullu og
versna bara. Það svo sorglega tilhugsun. Þess vegna líka finnst mér svo mikilvægt að vera að koma þessu út, þannig að fólk kannski fatti frekar eða einhver geti bent á. Þannig að þau geti hætt fyrir að reyna þessar leiðir af því að þetta virkar ekki. En myndirðu kveikja á því, heldurðu, ef við færa að líða þessu? Ég myndi vona það. En það alltaf erfitt að horfast augu við líka, sko, en já. Þannig ef þú einmitt ætlaðir að fara í líkamsrækt þá þyrftur að gera mjög lítið í einu, hægt og allt svoleiðis, þannig að það að taka svona íslenska dugnaðan á það og spretta á spori, það einmitt myndi bara gera ástandið verra. Já. Ég mæli ekki með að neitt sem heldur að hann sé með ME eða long COVID fari líkamsrækt. Nei. Bara algjörlega fá greiningu og fylgja svo því sem hann álagt. Það hefur bara svo ótrúlega neikvæð áhrif á andlegu hliðina. Þú veist að þú ert að reyna að bæta eitthvað með því að fara að hreyfa þig og vona að þetta bara lægist, en þú í rauninni bara versnar eða þér bara refsað fyrir það af því að þú bara dettur í kast. Og það alltaf bara hræðilegt fyrir andlegu hliðina líka. Já. Gerir bara allt vera. Og það líka vonleysið bara einmitt, að þú ert að gera þitt besta og það er ekki að virka. Þetta að gera eitthvað vitlaust. En með því að fá góða greiningu þá er hægt að vera líka í einhverju samfélagi eða sem þetta fá góð ráð líklega frá öðrum. Já, við vorum nú að með nýja undirsíðu sérst á nýju vefsíðinu sem heitir Jafningjastuðningur. Þannig að við hefum eftir að kynna hana sérstaklega, en hérna gerir það hér og nú allavega. Já. Og það sem er einmitt upptalinn svona langur listi af hópum og síðum á samfélagsmiðlum og hérna þannig að og einmitt, ég meina það eru náttúrulega, er ekki eins og Rauði krossin, þau eru núna að auglýsa eftir fólki sem að, ég man ekki hvað þetta heitir, en hérna er að fólk að þjálfa og það fer þá kannski heimsóknir til fólks eða hringir og svoleiðis, þannig að bara allt svona hjálpar. Og við bendum þá bara á þessa nýju fínu síðu ykkar sem er bara stöðugt verið að bæta, mefélag.is og var verið að bara opna í dag því þið eigið afmæli í dag 12. maí. Já, ekki afmæli, en hérna... Nú, það er ekki afmæli í dag. Það var ekki stofnað, félagið var ekki stofnað 12. maí. Nei, þetta er alþjóðlegur ME-dag. Já, ég held að það væri saman, sko. Nei, ok. Það er ekki, nei. Ég sagði það svona til hamingju, en hérna... En til hamingju við vera komin hingað og kæra þakkir fyrir að koma hingað í tilefni á alþjóðlegum vitundavakningadegi ME, sjúkdóminn formaður ME félags Íslands, Helga Edvardsdóttir. Og dóttir hennar Stefania Veiga Sigurjónsdóttir Flugfreyja og aðstandandi. Kæra þakki fyrir að koma og segja mér og hlustendum og áhorfendum frá ME og þeir eru vonað þeir sem eru að hlusta og hafa ekki átt að segja á þessu svona furðulega og kannski oft skringilega dulda orsakasamhengi milli aðgerða og líðanar að þeir leiti sér upplýsingar og ná einhverjum bata. Ég þakka Laufey Líndal fyrir að sitja með okkur og varpa samræðunni yfir til ykkar og bið ykkur að fara ekki langt, við höldum áfram hérna við Rauðaborðið, ég heiti Oddný Eir. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Þá ætlum við að ljúka þættinum á, við getum kannski sagt, mjúku máli, umræðu tilfinningar. Þeir eru kannski eins og ég hvað það varðar að stundum þegar maður hefur ekki neitt að gera þá skrolla maður yfir efni sem maður finnur á Facebook og ég á ansi marga vini þannig að oft fæ ég að sjá hvað ólíkur vinahópur minn er að hugsa og bralla og það var hérna helgina þá var ég eitthvað að skoða á Facebook og sá þá að kona sem er af erlendubergi brotin en hefur búið hér lengi á Íslandi. Hún var að skrifa heimþrá
og við að lesa skrifunar þá var mér hugsað til þess þegar ég bjó sjálfur í útlöndum og þegar ég var með heimþrá og ég fór að hugsa hvað oft erfitt fyrir Íslending að búa ekki á Íslandi. Við höfum margar sögur af því að fólk kannski efnalega og öryggislega höfum val að búa einhvers staðar út í heimi í einhverjum dæmis hagkerfi sem ekki svona skopparabolta hagkerfi eins og hér. Við getum verið stödd í einhverju landi þar sem ekki verðtrygging og ekki þessir brjálæðislegu vextir og ekki ónýtur fasteignamarkaður en það eitthvað við tilfinninguna að vera héðan sem að leiði til þess að flest okkar skilum okkur aftur heim og hvernig ætla það sé að vera með heimþrá en vera ekki endilega í aðstöðu til þess að skila sér aftur heim. Til að ræða þetta komin hingað kona sem að heitir Jasmína, getur þú hjálpað mér með eftirnafnið þitt? Vajzović. Vertu velkomin. Takk fyrir. Þú hefur áður komið til mín og við höfum rætt pólitík og svona, þú varst virki á Viðreisn. Já. Og það bara mjög gaman alltaf að hitta þig og gaman að lesa þig vegna þess að þú ert greinilega með mikinn áhuga á þjóðmálum og stundum leyfir okkur stundum opnar hjartað þitt fyrir okkur eins og þú gerðir með þessari færslu heimþrána sem að ég veitnaði til í inngangi og mér varst falleg og umhugsunarverð og fekk mig til þess að hugsa sjálfa mig og þá alltaf einhver galdur sem gerist. Þú sagðir síðustu daga hef ég hugsað mikið og spurt mig hvers þarfnast ég núna. Þessa spurningu lærði ég að spyrja sjálfa mig hjá sálfræðingi mínum og ráðgjafa í Stígamótum, ekki bara einu sinni heldur reglulega því þannig hlúi maður að sér. Þetta fannst mér mjög fallegt orðalag. Og svo segir og nú þegar áföll dynja aftur yfir okkur og nei, ég ætla ekki að ræða þau. Þá kemur svarið við spurningunni fyrir eitthvað skýrt. Þú heldur að þú þurfir að fara heim. Já. Hvað þú ætlar ekki að ræða hvað þú átt við en segðu mér aðeins meira svona hvað að brjótast í þér og hvað að vera ekki innfæddur Íslendingur á Íslandi. Já, ég skrifa þetta eins og ég segi, þegar maður ég ekki rosalega dugleg í raun og veru fyrir ári síðan vissi ég ekkert hvað þýddi í raun og veru að hlúa sér. Þannig ég þurfti svolítið fara inn á við að því ég manneskja náttúrulega sem bara búið að ganga í gegnum ýmislegt og alltaf gera þetta bara á hörkunni og Þú lenti sem barn í stríðinu í Bosníu. Akkurat. Og ég þannig ég hugsaði bara ekkert endilega hvað þarf ég að gera til að hlúa að mér. Og ég hélt að hlúa að sér, í raun og veru vissi ekki hvað það þýddi almennilega að hlúa að sér. Það að fara heim og setja sængin yfir sig og leggja sig eða hvað þýðir í raun og veru að hlúa að sér og ég þurfti virkilega að læra það og það tók mig mjög langan tíma og til þess að útskýra fyrir mér þá var notuð spurningi hvað þarfnast ég núna. Já. Og þá skildi ég þetta betur, hvað þarfnast ég núna og á laugardagskvöldi því ég fór að þetta svona hugleiðingar hjá mér einmitt því ég að fara að sofa og kannski hugsa eitthvað og get ekki sofna almennilega. Og þarna datt mér að spyrja mig þessar spurningar hvað þarfnast ég og sérstaklega þegar koma einhvern svona áföll og þegar koma einhvern svona erfiði tímar þá fer maður að hugsa allan núna, hvað heldur að mér myndi líða betur við, hvað þarfnast ég núna og þá komið við þetta. Það væri best að ég væri í mínu heimalandi og með mömmu og drekka kaffi á svölum, hlusta fuglana syngja, heyra í kirkjubjöllum eins og ég lýsti þessu og eitthvað svona, það bara þessi tilfinning fyrir æskuárun. þar sem manni líður vel, ekki endilega, þú veist, eins og hlutirnir kannski eru í dag eða eitthvað svoleiðis, heldur maður sækir í þessa tilfinningu þegar
þú veist, þegar maður var áhyggjulaus og þegar maður gat labbað og heyrt þetta og ekki hugsa neitt eða fara bara núna eins og ég sagði bara líka fara til mömmu og láta hana bara gefa þeim mat sem mér finnst gott að borða eða að þurfa bara að spjalla við hann og heyra bara hennar rödd og bara svona, þú veist, bara þessar hluti sem eru svo mörgum svo sjálfsagðir. Þú veist, margir náttúrulega Íslandi sem betur fyrir eiga foreldra, ekki allir en rosalega margir og getur bara leita í sitt stuðningsnett. Fjölskylda mín náttúrulega öll út allan heim. Þannig það líka það að það hefur rofnað þessi samskipti. Þannig maður vill einhvern veginn fara tilbaka og fá þetta allt saman. Og þá hugsa maður bara lykt, þú veist, úti eða lykt af maltnum hennar mömmu eða konuna sem í búðinni sem segir alltaf hæ og maður hefur alltaf alist upp að því fólk vill líka það svona öðruvísi menning og svo þessi samskipti líka sem ég finnst stundum geta verið flókin og þau eru mjög flókin fyrir allan að ég búið að greina mjög vel hjá mér þau eru flókin vegna þess að menningaheimar eru öðruvísi og sérstaklega í samskiptum við í Bosníu-Hercegovinu eigum mjög hreinskipt samskipti þú veist, ég get alveg sagt við þig herðu í dag þú ekki búið að standa þig vel í vinnunni og það þetta og ég gef þér viku til að laga þetta og svo eftir viku ef þetta lagast ekki eða mánuð hvað sem þá verðum við að taka næst skref. Á Íslandi þetta ekki svona beint samtal. Þú þarf til að giska og vera rosalega fær að lesa milli línana. Þetta er mjög góð punktur. Vegna þess að þér verður aldrei sagt þú stendur ekki vel. Ekki nú orðið, en þetta var öðruvísi í fortíð minni. Já. En þarna er komin ný stefna. Akkurat og það meira svona pakka inn þú veist hlutunum og svona að meðan eru svona hreins samskipti og þú veist og það ef fólk ósagt þá kemur það til þín og segir bara þú ert bara búið að ganga of langt núna og þetta gengur ekki hafa þetta svona. Á Íslandi þetta veistu hvað þú hefur fólkið. Á Íslandi þetta allt svona einhvern veginn og þetta getur verið líka rosalega flókið að lesa í þessi samskipti og stundum verður maður bara svo þreyttur orkulítil. Akkurat, það kostar orku. Akkurat, og það það sem ég að segja, þú veist, það einmitt þetta og ég á laugardagskvöldi einmitt hugsaði þetta þegar þú ert svona orkulítil og búin að eiga erfiða tíma og þú þarf kraft og svona þú veist, hvernig getur spara orku og þá hugsa maður, ef ég væri úti núna, þú veist, þá gæti ég alveg sagt bara, veistu þetta bara gengur ekkert svona, þú veist, bara afgreiða þetta bara á 2 mínútum í staðinu fyrir mörgum tölvupóstum eða mörgum samtölum og svona, en samt miðar þér ekkert áfram, skilurðu, eða eitthvað, en nú ég að taka bara eitthvað svona dæmi til lofti, sko, en það allt þetta sem ég svona stundum hugsa bara, nú ég með heimþrá að því ég vil hafa þessa hluti hér, en þeir eru ekki hér og hjá mér ekkert valkostur að snúa heim aðalega vegna þess óstórleiki rosalega mikið við erum það frið út í Bosníu, það gaman að fara í frí en óstórleiki snýst bara þú getur kannski lifa hægara lífi en atvinnum og möguleikarinn eru litlir ég bý á svæði þar sem hvað maður segir þar sem Bosníu serbar eiga, þar sem heitir serbneska lýðveldi, það litli möguleika fyrir mig sem Bosníu múslimi ennþá kannski finna vinnu að því þetta allt í svona, hvað maður segir útluta kvóta fjölda prósentur og allt þetta þú veist þannig það ekki svo annað óstöðuleiki, pólitísku óstöðuleiki það alltaf einhver togstreita á milli þessa þjóða það að segja vegna þess að pólitísk strúktúr hvernig uppbyggingin á kerfinu hann mjög flókin og
og þetta allt bundi í kvóta, svona mörg prósent með að gera þetta eða að því þú ert bosníu-múslim eða bosníak og bosníu-serbi og bosníu-króati, þú veist, þá ertu þú veist, samkvæmt þeim fjölda sem býr á hverju svæði, áttu rétt á þess, þetta mjög flókið. Þannig ég hugsa með mér, þetta ekkit kannski valkostur og svo náttúrulega fjárhagslega stöðleiki ekki, já, ég gæti örugglega haft mjög gott sko, það að segja ef ég væri að vinna á Íslandi og fá tekjurnar héðan út, það hefði verið örugglega mjög gott að búa þarna. Miklu hærri tekjur hér en miklu dýrar að lifa hér? Já, akkurat, og miklu ódýrar að lifa þar úti og tala ekkert fólk sem á íbúð eins og við eigum foreldrarnir og mínir eru svo gjaldmildir að þau hugsa fyrir börnunum sínum, ég veit ekki af hverju, en það bara þessi stefna og ég býr svo vel við að við eigum íbúð þar sem foreldrar minni keyptu. Þannig þau eru íbúð niðri og við erum íbúð uppi og þetta í sömu blokk og ég ólst upp og allt þetta, þannig þetta já, og svo stundum með mig til að tala þú veist, svona viðhorfið, þú veist, foreldrarnir okkar eða menningin úti, foreldrarnir oft svo fornfúsir fyrir börnin sín. Finnst það að vera síður hér? Hér eru svona, fólk hér kannski ekkert endilega að hugsa, já, því ég alltaf degja, þá þú veist, ég ætla að tryggja sonu mín á hús, að dóttir mín á hús og barnabörn, þú veist, úti eins og mamma að hugsa þetta, að hún skilur eftir bæði íbúð fyrir mig og svo íbúð fyrir bróður minn. Og ef hún hefði átt 3 börn í viðbót, þá hefði hún hugsað alveg eins. Kannski meiri einstaklingshyggja hér en meiri fjölskylduhyggja í því landi. Það alveg klárlega, það meira, já, mjög mikið að fólk mjög mikið saman, fjölskyldur mjög mikið samheldnar. Já, það eitthvað sem okkur skortir svolítið hér. Já, og þú veist, ég oft hissa sko, til dæmis þessi hlýja sko, að hugsa foreldrana, það svona byrði oft tala það að það þarf að sinna öldrum foreldrum að verða eins og byrði en úti þetta svo sjálfsagt. Þetta svo innbyggt inn í okkur að hjálpa öðrum og vera einhvern veginn og margir ennþá búa saman, tengdaforeldrarnir, börnin og barnabörnin í sama húsi og borða sama kvöldmat, þannig það öll fjölskylda, ömmur og afar og sínir og dætur og þú veist, þannig þetta ennþá óbáslega mikið sterkt í okkar þjóðerni. Þannig þegar ég að hugsa heimþrá, þá stundum mér finnst margt, eins og ég sagði einmitt við vinnufélaga minni í hádeginu, ég samsama mig betur við Íslendinga upp á mörg gildi sem ég kann að meta á allt þetta. Sem dæmi? En til dæmis til dæmis þjónustu á Íslandi. Segjum það hjúkrunarfræðingar eða þegar þú hringir einhverstað. Það alltaf reynd að finna út úr, það hægt að vera sveigjanlegur, það alltaf með brosi, hæ, góðan daginn, hvað séu gott. Út í Bosníu ekkert endilega þannig. Nei. Þú lendir oft í að fá svona leiðileg svör og það mun enginn bjóða sig til að leysa úr þessu. Þetta rosalega fastrammað. Þú veist, það mjög líklegra að ég fá í íslensku stjórnsýsluna frekar að sveigja, sem bara mjög skrítið, heldur að einhverju mannesku sem vinnur í pósthúsi út í Bosníu. Skilur að því hér þjónustulund ábáslega mikið, það talað að Íslendingar séu sig hrókafullir, ég er algjörlega ósammála því vegna þess að úti rosa mikið stéttaskipting eftir menntun og ég alveg forréttindamanneskja að klára og vera talin svona hvað maður segir hvernig maður orða þetta. Þú veist, fólk horfir upp til mín og ber einhvern veginn og beðin virðingu fyrir því sem ég bæði búið að gera og því sem ég búið að mennta mig. Þetta þýðir að ég sé herri en hinnir sem ég algjörlega ósammála. Það miklu meira jafningagrundvöllur á Íslandi að það sé tala við alla út frá jafningagrundvölli. Ég ber til dæmis mjög mikla virðingu fyrir því hvað að tala góða íslensku. Já, takk fyrir.
og ég vandi mig rosa mikið og ég fæ mikið hrós fyrir það og að því líka þessi fjölbreytni eða hvað maður segir, orðanotkun mín orðin eins og ég fikk síðustu viku vá, þú notar svo fjölbreytta orðaforða þú veist, man ekki hvað orð ég notaði en skapandi persónuleiki og þú ert alltaf að leita líka ég er að leita, ég vill læra og ég tela svona lærdómur að maður hættir aldrei að læra þú veist, og það þarf líka að vera svolítið víðsýnt en svona opin til þess að meðtaka eins og til dæmis fyrir innflytjendur að þú veist, það áskorun að koma í nýtt samfélag og það áskorun að læra tungumálið og svona vera hluti af samfélaginu. Og maður verður aldrei alveg hluti af því samfélagi sem maður heimsækir og þótt þú sért áratugi þá ferð ekki alveg 100% inn í kjarnan. Að því þú ert með þessi gildi sem ég er með og allt aðra sín og þú einmitt sækir þessa heimþrá og þú óskar að stundum hlutinni væru hér svona líka. Og þess vegna kannski verður ekkert alveg að þegar hlutinni verða ekki, þetta bara viðhorfið mitt. En það ekkert endilega sagt að viðhorfið Íslendinga, þú veist, sé einhvern veginn, jú, það alveg þannig til fólk á Íslandi eins og annars staðar að kannski ekkert samþykja innflytjendur eða eitthvað, þú veist, eru hrædd við þau eða hvað sem veldur því að þau kannski ekkert umgangast og leyfa þeim ekkert einhvern veginn vera hluti samfélaginu. En flesti held ég sé opnari fyrir því að leyfa þeim að vera hluti samfélaginu en það þýðir ekki líka, þú veist eins og ég oft sagt og skrifa þetta ekkert einstefna þú veist, ég þarf að vera tilbúin einmitt, læra nýgildi samþykja það að við erum hér á jafningjagrundvelli, samþykja það að hér lýðræði mjög mikið lýðræði, samþykja það að konur vinna ekki heima eða ekki alveg algengt í dag að það sé rosa mikið vinnumarkaði og samþykja alls konar svona hvað maður segir, gildi að hér haldin jól og ég veit ekki hvað ég get bent orgla slatta af einhverjum svona gildum að sem, þú veist, hér skorti aga til dæmis, ég mikið fyrir aga. Já, þá hlýtur að vera erfitt að búa hér. Já, það getur stundum verið mjög flókið, en það þýðir það ekki að ég get ekki lært inn á þetta og veit þessu tillitssemi. Ég þarf ekki þvinga mínum aga inn á þig. Þú veist, að því þetta einmitt snýst það og ekki frekar en Íslendingar þurfa að þvinga eitthvað upp á mig, eins og ég hef alveg sögur að ég skreytti ekki fyrir jólin að því ég ekki búið aðlaga mig nóg mikið fyrir á Íslandi eða eitthvað svoleiðis ég fengið mitt þetta var svona sönnsaga og það var ekki kritík á það. Já, en það var ekki það var bara hreinlega því maðurinn minn nennti ekki skreyta og ég var svo lengi að koma þessu upp og eitthvað svona. Var ekki maðurinn fæddur uppalinn hér á Íslandi? Jú, núverandi, þetta var fyrirverandi maður og eitthvað svona, en þá var fólk búin að álykta eitthvað og en eins og ég sagði, þú veist, aðlögun snýst ekki bara það að ég verð, þú veist, hluti af samfélagi. Þú þarf líka að hleypa mér inn í samfélag. Já. Þannig við bæði berum ábyrgð á því. Alveg rétt. Svo annað sko að bara þótt maður verði 98% góður í erlendu tungumáli, þessi 2% sem vantar upp á, að maður geti tjáð sig jafn vel allt sem maður vill segja öðrum á manns eigin móðurmáli. Mér eru alltaf fundist það mjög frústrerandi þegar ég bý lengi í útlöndum að ég get aldrei miðlað nema 98% max af því hver ég og það sem ég langar til að segja heiminum það verður aldrei nema í bestafalli 98 kannski er ég bara þannig 70-80 ég vil bara trúa þessi 98 af því að maður vonast til þess að maður sé betri í erlendu tungumálum heldur en maður en þú tengir við þetta líka. Jú, ég tengi við þetta en ég tengi þetta líka, þú veist, að því fólkinu þegar ég að tjá mig þú veist, eins og ég segi, þetta gengur alltaf í báða áttir. Þú veist, menningarnæmni fyrir hvernig innflytjendur tala. Þannig þú getur skynjað, skilurðu.
ég skynjaði miklu fyrr hvað Íslendingar myndu með hlutunum áður en ég fór að skilja í raun og veru tungumáli sjálf. Já, þú sást á með látbragðina. Já, einmitt. Og það er það sem ég finnst oft skortir og frústrandi kannski því ég að segja eitthvað og fólk sérstaklega eldra fólk sem ekki vant að umgangast innflytjendur. Þeim skortir þetta næmni fyrir tungumálinu og þá stundum við til að fólk misskilur. Og það getur verið einmitt frústrandi fyrir mig að ég get ekki komið þessu til skila almennilega en líka hinn aðili skulle ekki átta sig á því að þú ert að tala um innflytjenda sem mjög líklega ekki 100% á íslensku en það fer að lagast vegna þess að íslenskbörn að vera nákvæmlega eins þú veist í framtíðinni að því að setja barninu 13 ára barninu mínu hvað hann ekki góður í íslensku þrátt fyrir að hann talar þú veist við tölum bara íslensku á heimilinu og íslenska bara móðurmáli hans fyrsta og þú veist og hann á auðveldur að skilja ensku heldur íslensku orðin. Þannig að við höfum kannski öll eftir að saminast og verða á jafnaðargrunni í Broken Icelandic. Já, ég held, þetta tækifæri líka, en ég hugsa þetta svona bara, þó ég sé rosa mikið íslensku talandi, þú veist, og tala fyrir íslenskunni og tela allir innflytjendur, þú veist, eigalega íslensku og að því þetta svo mikið tækifæri fyrir þau, það að segja koma í veg fyrir að þeir misnotaðir af vinnuveitendum eða lenda í einhverjum hremmingum að því þau skilja ekki tungumálið. Þannig tungumáli í raun og veru valdeflandi fyrir þau. Þannig ég tala mjög mikið fyrir því en ég sé það stundum þegar ég að útskýra að segja og ég lendi enda þó ég tali svona góða íslensku þá lendi ég ennþá dænda og fólk misskilur mig og næ ekki alveg það sem ég að segja og Það ennþá þannig með okkur Íslendinga að við rífumstu það innbyrðis, við sem erum fætt hérna, það eins og merking hlutana skipti ekki alltaf öllu máli. Heldur hvort við getum hangað hvert annað á rangri beygingu, einhverju málfræði, einhverju svoleiðis. Við erum endalaust að eldastu titlingaskít, eitthvað sem skiptir engu máli. En þegar ég hlusta á þig, þá er alveg sama hver málfræðin er. Ég er að hlusta á merkingu orðaðina. Akkurat. Og við eigum að gera þetta þannig. Auðvitað eigum við að gera það, sérstaklega þegar við erum að tala við fólk sem kemur frá öðrum löndum. Akkurat. Og það einmitt þessi, kannski svona pyrringur líka, kannski svona í innflytjendum, einmitt þetta, alltaf sett út á svona smámna. Það skiptir engu máli. Nákvæmlega. Kannski það bara til þess að svona lækka því í sess. Ég hef alveg fengið það að ég tala 90% íslensku og og 98? Já, einmitt. 90% íslensku. Ég ennþá velti fyrir mig hvað þetta þýddi en vantarlega þýddi það að þú veist, einmitt að gefa mig til kynna að ég sé aðeins lærri heldur viðkomandi. En þetta hefur aldrei truflað mig. Þetta náttúrulega Jú, þú veist, þetta er fólk sem kannski hafa ekkert mikla þekkingu og kannski sumir sem vilja bara ekki skilja. Þeirra vald kannski bundið bara við tungumálið þeirra. Já, og þau kannski vilja halda í það sem þau eru góð í. Og það ekkert mín réttur heldur að gera kannski lítur úr því heldur. Nei. Ég frekar fyrir að reyna að skilja hlutina. En hugsaðu hvað er mikilvægt að við eigum samtal, við sem erum fædd á djöfleginu hérna og gestir eins og þú sem ert náttúrulega löngu orðin íslensku ríkisborgari og ert hluti af okkar samfélagi, að þegar ég var að telja upp það sem væri vont við að búa á Íslandi og ég eins og svo margir aðrir oft búin að velta því fyrir mér að flytja til útlanda vegna þess að ég þoli ekki efnahagsstefnu Íslendinga, ég þoli ekki þessa vexti, ég þoli ekki húsnæðismarkaðinn út frá þörfum barnana minna og svona, ég þoli ekki verðtryggingu, ég skil ekki hvernig við getum verið eina þjóðin ásamt einhverjum Hebreum í Ísrael held ég sem eru með price index, verðtryggingu og það er svo margt í hagkerfinu sem ég algjörlega fyrirlít og ég fer að hugsa, hverju fer maður ekki bara til útlanda, en svo kemur þú og þú ert til að tala um mig og þú ert að segja mér hvað Ísland er samt á mörgum sviðum svo miklu
betri staður að búa á í alls konar öryggislegu og efnahagslegu tilliti heldur en til dæmis í Bosníu. Þú rættir atvinnumálin. Við gleymum því oft, hér hafa eiginlega allir tækifæri á atvinnu. Það ekki 20% atvinnuleysi hér. Nei. Þú veist, og ég held bara að við myndum fara yfir að við værum, allt Ísland væri með 20% atvinnuleysi. Já. Þú veist, og það líka óstöðuleiki sem veldur því og fullt af ungu fólki frá Bosníu að fara úr Bosníu vegna þess að þau hafa ekki framtíða fyrir sér. Já, og ég skil núna mitt eigið samfélag aðeins betur og sé það í öðru ljósi við að hlusta þig tala um það. Þannig eigum við að endurspegla. Þannig eigum við já. Það akkurat málið og þetta sko ég hef oft sagt málfrelsi á Íslandi til dæmis. Sérstaklega því ég ber saman, við vorum náttúrulega kommunistaríki einu sinni, gömul Júgóslavía og það ennþá svona ákveðni leifar af því. Já. Þú veist, hér getur þú tjáði það sem þér dettur í hug og ég skrifa rosalega mikið. Það ekki sjálfgefið til dæmis, þú veist, í mínu heimalandi. Þú gæti alveg fengið einhvern til að banka heima hjá þér og segja bara... Það beinast þannig? Já, þetta bara... Á þá vegum ríkisins? Já, bæði og svo getur sagt eða hagaðir einhvern veginn ósæmilega þar sem öðrum aðla finnist. Þú gerir það, þannig... Þú veist, þetta ennþá svolítið svona, já, hér getur þú farið til læknis, það rosalega mikið kvarta undan heilbrigðiskerfinu, en hér ferð þú til læknis og þú býður þín í röð eða kaupir þjónustu af einkaaðilum, þú borgar fyrir hana eða hún niðurgreidd af ríkinu. Í mínu heimalandi, ef þú ætlar að fá góðan læknir, þá þarftu borga undir borðið. Já. Vegna þess að þá ferð þú bara að bilist og kemst aldrei að. Það rosa mikið spilling. Það spillingin innbyggð í þjónustu. Já, ef þú ætla að klára eða fá inngöngu í háskóla og jafnvel að fá háskólapróf, þú getur alveg borga fyrir það og keypt þér bara háskólapróf. Það hreinlega það. Það hreinlega þannig. Og það þannig í mörgum löndum þarna í kring? Í Ballenska? Já, það rosa mikið spilling í mjög mörgum löndum og það mikið tala þetta bæði í sjónvarpi, útvarpi og þú veist og þetta bara að reyna að uppræta þetta að einhverjum með einhverjum móti en þetta ennþá til staðar. Skilurðu hér til dæmis þú sækir vegabréf, þú færað bara daginn eftir, þarna sækir vegabréf, býður einhver mánuð, en þú getur borgað einhverjum til að flýta fyrir. Og kannski færið ekki vegabréfið á grundvelli pólitískra skoðana gæti alveg verið, ég gæti alveg trúið. Ef þú búin að vera róttæk og... Já, alveg klárlega. Og alls konar svona, þannig við búum í mjög örgu landi þú veist hér og ég kann að meta það rosalega ég kannski forréttinda pési og ég segi það ekki bara við erum það meira og meina við sem búum hérna nákvæmlega og það þú veist, við erum að tala um fátækt, við erum að tala um hitt og þetta sko ég get ekki, ég horfi stundum hvað maður segir, svona heimildarþætti sem eru mínu heimalandi. Þú veist, við erum að tala um fólk býr í húsum sem eru byggt úr moldi, ennþá. Það sem engin rafmagn og ekkert vatn. Og þetta ekkert 1 eller 2, þetta einhver prósent. Þetta finnur þú hvergi á Íslandi. Nei. Og þarna erum við að tala að mikið fólki að svelta bókstaflega, að deyja hungri. Á Íslandi deyr fólk ekki hungri. Nei, fólk deyr ekki hungri. Já, þú veist, og þannig, þú veist, ef ég á að bera þetta saman, þú veist, þarna erum við að ræða, þú veist, mjög ólík samfélög. Og jú, við getum bætt ýmislegt á Íslandi. Þú veist, sjálfsagt bara að gera betur, mitt motto alltaf að vera betri manneskja í dag heldur í gær, en við getum alltaf gert betur líka í stjórnsýslunni og allt þetta, en lífsskilyrði hér eru miklu betri. Ég þarf aldrei að óttast að það sé ekki sýnt umhyggja og börnunum mínum í grunnskóla, alveg saman hvað uppruna þau eru eða hvaðan þau koma. Ég veit
kennari mun reyna allt sitt besta til að veita þá þjónustu sem þarf. Ég veit það að í mínu heimalandi ekki þannig. Nei, og kannski skiptir þessi þáttur í starfi kennaran sem þú ert að tala kannski skiptir hann þegar allt kemur saman, jafnvel meira máli heldur en það hvernig okkur gengur í starffræði í PISA-prófunum. Já, og þú veist, allt þetta... Þóttu viljum auðvitað hafa hvort tveggja. Já, þú veist, en ég get líka, þú veist, ég get svarað, þú veist, hvað eðlilegt við það að kennarar, þú veist, eins og þú veist, ég veit alveg hérna í mörgum tilvíkum úti, bæði hérna viðhorfi til hérna, þú veist, það ennþá viðhorf til dæmis til barnanna sem eiga í erfiðleikum með að læra, það hort niður á þau, bæði á kerfinu og svo öðrum einstaklingum, þar að segja foreldrum og börnunum. Er það í Ísland núna? Nei, ég að tala um Bosníu. Já, tala um Bosníu. Þú veist, hér, það engin að pæla, það fer engin að spyrja börni mín og hefa aldrei spurt, náður prófinu? Þetta það sem fyrsta sem krakkarnir spyrja í grunnskólanum úti og svo foreldrarnir og svona koll á kolli. Þannig ef þú nær ekki prófunum þá þarftu að endurtaka bekkin, að heilan bekk. Skilurðu? Ég meina, hvað heldur þú sé gera gott fyrir börn að endurtaka alltaf allt? Nei, ég veit ekki. Það alls konar svona og ýmislegt annað, þú veist, það sem ég get talið upp hérna, sem ég tel fyrir utan náttúrulega fjárhagslega öryggi, þú veist, og hérna hvað allt miklu betra og heilbrigðara hér heldur úti og hérna... En samt fær maður heimþrá af því að það eitthvað í menningu mann sem að, eins og þú nefndir áðan, það lyktin, það maturinn, það eldamennskan, það minningarnar. Akkurat, sem svona kalla á mann. Það hljómurinn í kirkjuklukkunni. Já, þetta bara þessi huglægt, þú veist, þegar þú fer að hugsa og þegar þið líður svona, þegar þú ert svona, hvað maður segir, viðkvæmur, þú veist, þá kemur þetta að þú heldur að hlutirnir hérna, geta gengið kannski betur þarna, en svo bara vaknar til raunveruleikas og þú veist, og þú skoðar þetta skynsemi og svona, þá veistu að þetta ekki svarið, en það breytir því ekki að þessi tilfinning að hellast yfir manni og sumum finnst óþægilegt að ræða þetta, sumum finnst óþægilegt að skrifa þetta Þeir þurfa hvorki að lesa statusina þín og ný horfa á það, ný hlusta á okkur hér. En þetta bara eitthvað sem við öll höfum bara inn í okkur og mér finnst bara svo mikilvægt að ræða bara alls konar og henda fram alls konar svona hugleggingum og það ekkert rétt og rangt í þessu. Þetta bara tilfinningar sem við upplifum. Og mér finnst það mjög valdeflandi bæði fyrir þig sem innflytjanda og fyrir mig sem fæddist hérna að þú skulir taka þér pláss til að skrifa pistil á íslensku þínar tilfinningar og þínar upplifanir. Það valdeflandi. Takk fyrir. Fyrir báða hópana. Ég sammála. Það ekki? Jú, ég sammála. Það kannski pointið með þessu að hluta til. Ég fengið hérna, ég fæ þetta mjög oft, þeir sem leysa pistlana mína og eru bara hérna... Þú segir, hér ég. Akkurat. Og ég lærði þetta mjög fljótt á Íslandi að taka mig pláss og ég svona extrovert og hef gaman að spjalla við fólk og svona og hérna, og óhrædd hérna þöggs ég minni sjálfsmyndinni sem kemur frá Bosníu óhrædd við að tjá mína skoðanir og tjá mig alls konar mál. En ertu ekki líka stundum hrædd en þú gerir það samt? Nei, ég aldrei hrædd. Ertu aldrei hrædd? Ég aldrei hrædd. Mér stundum sett mörk út á starfinu sem ég kannski starfa við og eitthvað svona. Ég get ekki hrædd sumt. En mér finnst það ekkert sem á ekki heima í umræðinni vegna þess ef ég ekki hlusta hvað þú ert að segja, ef ég heyri ekki, ef ég les ekki, þá veit ég það ekki. Þannig ef við erum ekki ræða allt þetta eins og við erum ekki, þú veist, ef við værum ekki ræða þetta hér og nú, þá veit fólki ekki að
það sé til tilfinning sem heitir heimþrá, þú veist, að því það hefur aldrei pælt í því og hafa alltaf kannski búið á Íslandi. Þess vegna svo mikilvægt og það eins og ég oft sagt, það ekkert til neitt og rangt í þessu heimi eða umræðunni eða það sem við getum ekki rætt vegna þess þannig fræðumst við, þannig vikum við sjóndeildarhringinn, viðsýni okkar kemur út frá samræðum með því að hlusta og svona, en það þarf að vera virkhlustun. Það þýðir ekkert bara hlusta og gleyma þessu eða veita ekki athygli. Þú þarft að hlusta og skilja. Ég þarf ekkert vera sammála til dæmis fólki sem á móti innflytjendum og ég hef lent í þessum samræði ansi oft. En ég ákvað að breyta fyrir mörgum árum síðan að hérna í staðinn fyrir að hrópa upp og segja að þau sé bara fávitar og veit ekki neitt, frekar að fara að skilja og taka af hverju, og ég spyr, ef þú veist ekki þá áttu að spyrja, af hverju, hvaðan kemur þú veist, hvað eru þín, þú veist, bakgrunnur, þú veist, uppeldi eða eitthvað, að því það yfirleitt felast svörin í því, þá get ég tekið tillit til þín vegna þess ég skil betur hvaðan þína skoðanir koma en ég þarf ekki að vera sammálaðið. Þú veist, og það sem skorti mjög oft finnst mér í samtölum í dag almennt, þá ég ekki að tala bara Íslandi heldur bara almennt út á allan heim en ég fann eitt, ég var svo lengi hérna fyrsta skipti í fyrrasumar talandi svona heimþrá, þá fór ég hérna 8 vikur í svona bútum, fyrst 3 og svo 4 og svo 1 og hérna út í Bosníu yfir sumarið og hérna og þegar ég kom tilbaka þá fattaði ég eitt einmitt, það sem ég að tala sem ég stundum sakna á Íslandi, það þessi heimþrá. Fólk ekki með þessu upprópani, þú ert fáviti af því þú ert ekki sammála mér. Hér á Íslandi meira svona, ef þú ert ekki sammála mér, þá ertu fáviti. Þú veist, við erum að tala vókfólkið, það hérna, þú veist, svona ofnotu orð, en þú veist, það rosalega mikið einhvern veginn reyna samfærið að vera í sömu skoðunar. Ég fann svo sterkt, ég kom tilbaka hvað fólk úti frjálst við einmitt þessa hyggju. Þú veist, að þau þurfa ekki að vera sammála, þau geta gargað og vera ósammála, en samt drukki kaffi saman, samt vera vinir, samt gert eitthvað saman. Hér helst vinaslit, það fjölskylduslit, út af einhverju stjórnmálaskoðun. Þú kýst Sjálfstæðisflokki, þú kýst Framsókn, þú ert í, ég veit ekki, Sósíalistaflokknum og eitthvað, þú veist, og það allir einhvern veginn, þjóðin fer í tvennt. Allt brjálað út á engu oft. Já, oft, já, einmitt, þú veist, en svo koma alvarleg mál, þú veist, það sem við eigum að fordæma, það sem sko gildir sem Ísland vill ekki standa fyrir. Já. Nei, þá kemur einmitt, nei, það ætlum við ekki að ræða þetta, það svo viðkvæmt eða, já, ég þóri ekki að tjá mig þetta, við erum samt, þú veist, þú ég tjá mig eitthvað hluti, það ekki þar með sagt að ég hata þig eða ég þarf að berja þig eða hvað sem en stundum einmitt tekið svona sterkt til sín en það alls ekki meiningin bak við þetta. En það svo fyndið þú skulir akkurat nefna þetta vegna þess að fyrr í dag tók ég annað viðtal við Þorvald Logason sem skrifaði bók spillingu og þar voru við einmitt að tala þessi einskisverðu menningarstríð sem Íslendingar eru sérfræðingar í að heyja og skiptir engu máli hver vinnur það stríð vegna þess að stríði sjálft skiptir engu máli á sama tíma og allt þetta mikilvæga sem við þyrftum að vera að huga að það bara í höndum örfára kalla sem að spila á sína eigin þjóð eins og fábjánar. Sammála og þetta fann ég mikið frelsi í því þegar ég kom tilbaka þegar ég var svo lengi í burtu einhvern veginn eftir sumarið að hvað þetta óbáslega áberandi á Íslandi sem ég tók svona og alveg nelt, þetta það. Þú veist, ég fann alltaf fyrir þessu en svo ég hugsaði með mér, já, kannski þetta bara allsstaðar svona, en svo fann ég svo sterkt fyrir þessu, þetta eitthvað sem bara ég veit ekki hvort maður kalla þetta sér íslenskt, ég ekkert viss það örugglega fleiri þjóðir sem kannski fara þessi. Þetta örugglega eitthvað svona træpskilur, við erum náttúrulega bara nokkra fjölskyldur. Akkurat. Það ekkert langt síðan hér voru 2 fjölskyldur sem réðu öll á Íslandi, bara 2 ættir sem réðu öll á Íslandi. Já. Og við erum öll meira og minna skild hver undan öðrum og þú veist, þetta stór furðulegt samsafna af fólki Íslendingar. Og með því ekki að segja að þetta sé vont samsafna fólki, alls ekki, en bara frábært samsafna fólki.
en mjög sérstakt samsafn af fólki Já. og við erum með alls konar sérviskur og dularfull á ansi mörgum sviðum miðað við mjög margar aðra þjóðir. Og það getur verið mjög flókið að lesa í það. Já, einmitt. Og fyrir mig, þú veist, var mjög flókið að lesa í þessi óskrifu mál. Já, einmitt. Þú veist, þannig þú veist, þú þarft að vanda þig, þú veist, ég var mann einu bara, þú veist, hérna dæmi þegar mér var sagt, já, annað kvöld, við sjáumst bara annað kvöld og ég fór heim og hugsa með annað kvöld. Já. Hvað þýðir það? Þýðir það á morgun? Já. Annað kvöld eða einhver annað kvöld í vikunni eða annað kvöld og ég var alveg bara guð minn góður að ég þurfti spyrja þú veist, til að vera viss að verða ekkert miskilningur vegna þess og bara það, þú veist það sama með þegar þú segir ekki orðin en Íslendingar, eins og ég segi augráðin, hvernig þú talar þau skilja hvort annað að menn ég stundum lappa á fundum í vinnunni og þurfti að spyrja samstarfsmennina hvað meint hann með þessu? Sagði hann já eða nei? Þýðir þetta já eða nei? Þú veist, að því ég ekkert stundum, þú veist. Einmitt, skilaboðin sem við sendum hvort öðru innfæddir Íslendingar eru minnst í hinnu talaða orði. Já, en ég úti í Bosníu einfallega bara sagt nei, þú ert ekkert fá launahækku núna og máli bara dautt, alveg sama hvað þú tala og fær alltaf nei, en hér alveg bara, skoðum þetta sjáum til tölum saman eftir mánu, tölum aftur eftir 3 mánuði, sko hérna þú veist, þegar við erum farið vita, þú fæ aldrei svar, já við gerum þetta svona, nei, við gerum þetta ekki svona þú veist, ég elska svörin já og nei og ég hef verið stundum hrósu fyrir það, einmitt, að það mjög skýrt þú veist alltaf hvað þú hefur mig vegna þess að ég bara svona og þetta til dæmis reynist mér mjög oft mjög erfitt þrátt fyrir 30 ár þrátt fyrir ég reyperandi íslensku ég skil hana 150%, ég hef gengið í skóla hér þú veist, ég hef gert svo margt samt þessi smávægi hlutir þú veist, þegar þú ert svona orkulítil þú veist, þá þetta bara, ég nenni þessu ekki eina ferðin skilur, þá kemur þetta þannig maður vill hafa svona smúð já, nei, bara áfram þú veist, og svo líka eitt, þú veist, það sem ég finnst þægilegt í mínu svona heimaumhverfi og myndi vilja yfirfæra þetta í Íslendinga það, þú veist, þegar þú ert í vinnu og yfirmerar að tala hitt og þetta á Íslandi og ég segi það, ég vil aldrei sitja 20 manna fund það er bara 5 menn og þú veist, það bara helst bara hámark vegna þess, það hafa allir skoðun og þurfa allir tjá síðan skoðun og þetta verður svo óskilvirt og þetta fer út í marga fundir út í Bosníu þetta mjög skilvirt nei, við gerum þetta ekki svona það er bara lagt upp, hérna verkfélir og ég ætlast til þess að því allir fylgi þessu þarna ertu með skýr markmið, skýra sín allt mjög þannig það fer engin út með því að hugsa, hvað mynda með þessu þannig, þú veist, að vera í svona skýru umhverfi þar sem hvað ætlast af þér ég elska þetta þetta hefði ég vilja yfirfæra oft í Íslands sérstaklega vinnuumhverfi framlegð og vinnustundir minni hér heldur en í mörgum samanburðurlöndum út af skorti á skipulagi og skorti að aga og við erum að eyða tímanum með röngum hætti í vinnunni sko marga, þú veist það sem tekið ég veit ekki hvað marga fundi hef ég setið sama atriði þú veist og ég segi bara ég set mörg bara þú veist að því ég kann það þú veist og ég set mörg og ég er náttúrulega í vinnu í dag og ég meina, þú veist, ef ég ræða 3-4 fundi sama atriði, þú veist, þá ég kem bara mjög fljótt, sko, eftir fundum með 3, þá er ég bara, ok, nei, nú þurfum við að setja mörg línu og ég ræði þetta ekki meira og ég vísa bara í, þú veist, við erum búin að ræða þetta, þú veist, ég ætla ekki að taka þessu umræði aftur. En þetta skortir, þú veist, ég veit ekki í þessi 30 ár hvað ég seti marga fundi sem eru mjög óskilvirkir. Ég trúi því vel. En þú ert bardagamanneskja og þú vilt sko berjast fyrir bara betri veröld og þú ert óhrædd, eins og þú segir, við að láta þér heyra, þú ert aldrei hrædd. Aldrei. Þess við búum í öruggu landi. Einmitt, og það er mikill fengur í því að heyra þig tala og heyra hvað þú hefur að hugsa. Og ég hélt kannski upp af því að við erum meira svona í einhverjum mýkri tilfinningum
en við höfum verið, en þetta búið að vera fyrir mig mjög lærdómsríkt spjall að heyra sko með samanburði þá fær maður alltaf einhverja svona nýjar hugmyndir sína eigin stöðu og landsin sem maður býr í og heiminn og allt það og sko, ef það eitthvað sem ég hef lært á okkar spjalli núna þá það að við þurfum að vera duglegri að hittast, ekki endilega ég og þú, heldur fólk sem kemur úr ólíkum áttum og spjalla saman og sameiginlega leiðum við okkur að bestu niðurstöðu með ólíkan menningar bakgrunn sem vopn. Ég algjörlega sammála því og tek undir það og takk fyrir að bjóða mér og nenn alltaf að spjalla við mig ýmislegt því mitt eftir ýmislegt í hug. Ég rosalega hundarík og eins og þú segi. Þetta ekki bara þriðaskipti sem að kemur til mér? Já, allavega, mér finnst eins og ég sagði áðan við ykkur, mér finnst ég fast og gestu mér kemur reglulega og ég mjög þakklátt fyrir það vegna þess að það ekki og ef einhver svona, hvað maður segir, lyfta svona mest, hvað maður segir, innflytjendur fólk að erlendum uppruna og svona ólíkum skoðunum og þá það þið í samstöðinni, sko. Ég hlusta og og Takk fyrir að auka okkar heim. Já, takk fyrir að vera bara svona frábær og ég ekkert alltaf sammála öllu en mér finnst, ég held að líka þessi mín góði eiginleiki einmitt að hlusta og heyra og og svona taka tillit að þetta sé ekkert einstefna, heldur stefni báða átti þar sem við gefum og þykjum og skiptumst á. Þannig lærum við að hvort öðru og ég veit það bara fyrir vist þeir sem umgangast mig almennt, þau eru bara mjög fegin að fá þetta tækifæri til einmitt að svona, hvað maður segir, læra ólíka menningaheima og vera menninganæmari og þetta vil ég fyrir Íslendinga, þau vera menninganæmari. Mjög gott, ég held áfram að æfa mig. Hvað maður beigir þetta menninganæmari? Já, þú segir næmari. Ég stundum hljómar þetta svona... Næmari, næmastur. Já, ok, já, það er alveg rétt, en stundum hljómar þetta svona skringilega. Já, það getur gert það. Já. Heyrðu, en kæra þakkir, Jasmína. Takk sömuleiðis. Og þakka ykkur kæru hlustendur og áhorfendur fyrir að eiga stundir að baki með okkur í kvöld hér við Rauða borðið. Við eins og stundum áður minnum á að ef þú ert hrifinn af efni samstöðvarinnar og langar að auka líkurnar á að við höldum áfram að búa til efni fyrir þig og þína, þá getur þú haft töluvert það að segja hvort draumur þinn verður að veruleika eða ekki. Ef þú ert aflögufær sem nemur 2.750 krónum aðeins á mánuði, þá yrðu við þakklátt ef þú myndir fara inn á vef slóðokkarsamstöðin.is, myndir skrolla þar niður, finna hnapp sem stendur áskrift og gætir orðið einn af eigendum samstöðurinnar með því að við gerast félagi í alþýðufélaginu sem á samstöðina. Þá má einnig segja að það sé fæddur hjá þér örlítill réttur til þess að hafa skoðun á ritstjórnarstefnu samstöðurinnar. Þannig að þú getur líka valdelt sjálfa þig með því að gerast áskrifandi að samstöðinni eða styrktar aðili samstöðurinnar. En við erum mjög þakklátt fyrir þær góðu viðtökur sem okkar efni fær og ef þú getur hugsað að dreifa því, miðla því á Facebook, samfélagsmiðlum eða hvernig það eða bara tala okkur við annað fólk. Við erum að reyna að svona stækka dreifinett okkar, þá erum við mjög þakklátt. En þættinum lokið á þessu kyrra og fallega mánudagskvöldi. Verið sæl. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.